ရိတ်သက်တွေအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်ကျမတို့ရဲ့ Zen Audio Book Channel လေးကနေပြီးတော့ပြန်လည်လို့ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ဒီ Channel လေးမှာဆိုရင်တော့ Fancy အချက်ဆက်လန်းလေးတွေကိုအမြဲမပြတ်တင်ဆက်ပေးနေတာမို့လို့ကျမတို့ရဲ့ Channel လေးကို Like and Subscribe လုပ်ရသေးဘူးဆိုရင်လည်း Like and Subscribe လေးလုပ်ပြီးတော့ဘေးနားအခောင်းလောင်းလေးကိုလည်းနှိပ်ထားပေးဖို့အတွက်တောင်းဆိုလိုက်ပါတယ်ရှင်ဒီကနေ့မှာတော့အစာရေးသူဟေသူဒရာရေးသားထားတဲ့ချစ်လို့မုန်းခဲ့သည်ဆိုတဲ့ဇာတ်လမ်းလေးကိုတင်ဆက်ပေးသွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ရှင်နုနေချာအချိန်လေးတွင်မျိုးလုံးလေးရောက်ပွင့်လာခဲ့ပါတယ်။ဂရင်ဘွားကနေဆင်းပြီးတော့အခန်းပတင်းဖောက်စီကိုရှောက်သွားပြီးတော့တကားကိုဖွင့်လိုက်ပါတယ်။နှွေမနက်ခင်းဆိုပေမဲ့လည်းနှွေရဲ့တရုတ်ကတော့ပြပြင်သက်ဝင်မှုမရှိသေးပါဘူး။ဆောင်းရဲ့အေးများတဲ့အငွေသက်တို့ကပဝင်းကျင်ကိုလွှမ်းခြုံထားဆဲပဲဖြစ်ပါတယ်။ဒီနေ့တနင်္ဂနွေနေ့မှုမောင်နဲ့ချိန်ထားတဲ့နေရာကိုသွားဖို့အတွက်မနက်၈နာရီခန့်ကလေးကဖီလိတ်ပြင်ဆင်နေမိပါတယ်။ဒီနေ့တော့မောင်ကရုပ်ရှင်သွားကြည့်ချင်တယ်လို့ဆိုပါတယ်။မောင်နဲ့ချစ်သူဖြစ်တာတနစ်ကျော်ပြီဖြစ်ပေမဲ့လည်းလူရှိသူရှိမှအတူတူလက်တွဲသွားခြင်းအလုပ်သွားအလုပ်ပြန်အတူတူသွားခြင်းကော်ဖီဆိုင်ထိုင်ခြင်းလူစီကားတဲ့ရုပ်ရှင်ရုံကိုသွားခြင်းဈေးဝယ်စင်တာများသွားခြင်းအစားရှိတဲ့ချစ်သူသမီးစားတွေလှုပ်လေးလှုပ်ထားရှိတဲ့အရာတွေကိုတစ်ခါမှမလုပ်ဖူးပါဘူး။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ဖေဖေနဲ့ကိုကိုကိုကြောက်ရတာကြောင့်ပဲဖြစ်ပါတယ်။ချစ်သူကြီးစားလုံးဝမထားရဘူးလို့ဖေဖေအမိတ်နဲ့ကိုကိုအမိတ်ကိုကျမမလွန်ဆန်ဝင့်ပါဘူး။အခုလိုမျိုးရီစာခိုးထားနေခြင်းကိုဖေဖေနဲ့ကိုကိုတို့တည်သွားပါကမုံမိလောင်မှာပဲဖြစ်ပါတယ်။ကျမဘက်မှာကတ်သက်ထားတဲ့အရာတွေကိုမောင်ကလည်းတလေးတစားလိုက်နာခဲ့ပါတယ်။အားလုံးပြင်ဆင်ပြီးသွားတဲ့အခါမှန်ထဲမှာပေါ်နေတဲ့ကိုယ့်ရဲ့ပုံရိပ်ကိုကြည့်ပြီးတော့သဘောကျမိပါတယ်။မောင်ရဲ့ရှေ့မှာအလှဆုံးဖြစ်ချင်မိရဲ့။ကျမလွယ်နေကြပတ်စံရည်ကလေးကိုလွယ်လိုက်ပြီးတော့အောက်ထပ်ကိုဆင်းလာခဲ့တယ်။အခန်းထဲမှာအိမ်ကူရီကလှစာရှင်းပေးနေတဲ့ဒေါ်မေသူလေကားကနေဆင်းလာတဲ့သမီးကိုတွေ့ပြီးတော့နီနီဘယ်သွားမလို့လဲဒီနေ့ဆိုင်ပိတ်တယ်မဟုတ်လားဟုတ်ကေတီနဲ့ချိန်ထားလို့မေမေရှော့ပင်သွားမလို့နောက်မကြနဲ့နော်မြ мян သွားပြီးမြ мян ပြန်လာညီကိုနဲ့အဖေကြောင့်သိရမဟုတ်လားတခုခုဆိုရင်ဖုံးဆက်ပြီးငေါ့ဆူမာနော်ဟုတ်သိပါတယ်မေမေအေးအေးတွားတွားကျမတပင်းချပြီးတော့ထွက်လာခဲ့ပါတယ်ကျမတို့အိမ်မှာစိတ်ငြိမ်ရွက်ွက်ဖြစ်တဲ့ရွှေတောင်ကြားလန်ဗဟန်းမြို့နယ်မှာရှိတာကြောင့်ကားငါးရလွယ်ပါတယ်ကျမတစီတစီကိုငှားလိုက်ပြီးမောင်နဲ့ချိန်ထားတဲ့တွင်ရုပ်ရှင်ရုံရှိရာကိုထွက်လာခဲ့ပါတယ်။ကျမရောက်တော့ကျူတင်ကရောက်နေနေတဲ့အမောင်းကိုတွေ့လိုက်ရတာကြောင့်စိတ်ထဲလဲကြည်နူးနေမိပါတယ်။အချိန်တိကျမှသဘောကျတတ်တဲ့ကျမသဘောကိုမောင်ဘက်ကလည်းလေးစားပေးရကြောင်းပဲဖြစ်ပါတယ်။မောင်စောင့်နေတာကြာတော့သလား။မကြသေးပါဘူးနီရဲ့လာဝင်စို့မောင်အလုံးဝယ်ထားပြီးပြီ။မင်းထိုက်ဆန်လက်ထဲကမုတ်ထုပ်ရေဘူးအေးဘူးတွေနဲ့ရုပ်ရှင်လက်မှတ်ကိုမြောက်ပြလိုက်ရင်ပြောလိုက်ပါတယ်။နောင်နီနီကဘေးဖယ်ညာကိုကြည့်လိုက်ပြီးတော့ခတူတူပြောပါတယ်ခဏလေးနေပါဦးမောင်ရဲ့ယုံနဲ့မိမိမဝင်ရအောင်ပါတဲရောက်မြင်သွားလို့ရှင်ဘယ်လိုလုပ်မလဲနီနီကြောက်တယ်နီရလေကွာနီရကလေးမမဟုတ်တော့တာအသက်25နှစ်အရွယ်မိန်းကလေးတစ်ယောက်ဖြစ်နေပြီအရရောက်စင်ကျင်သုံးသက်နိုင်တယ်လေအခုထိအိမ်ကိုကြောက်နေရတာတော့မဟုတ်သေးပါဘူးမောင်ကလည်းနီအစတွေကပြောထားရဲ့နဲ့အဲ့လိုတွေမပြောပါနဲ့လားမိဘတွေဆိုတာတော့ကိုသားသမီးဘယ်ရွယ်ရောက်ရောက်သူတို့မျက်စိထဲမှာကလေးလိုပဲမြင်နေတတ်ကြတာလေပြီးတော့နေရအငယ်ဆုံးတိန်လုံးရဲ့အချစ်ဆုံးလေးကဲဟုတ်ပါပြီအငယ်ဆုံးလေးရေဟိုမှာမိတွေမှိတ်နေပါပြီဝင်စုတ်ချစ်သူနေရရုံထဲကိုဝင်သွားကြပါတယ်ပထမအဆုံးအချိန်မို့လားတော့မသိပါဘူးကျမရဲ့စိတ်တွေလှုပ်ရှားနေမိပါတယ်မောင်ရလက်ကလေးကိုခတ်တင်းတင်းဆုပ်ကင်ထားမိပါတယ်နီးဘာဖြစ်လို့လဲဘာမှမဖြစ်ဘူးမောင်ရဲ့နီးကြောက်လို့ပါဟော့လာပြန်ပြီတီကြောက်တာမောင်ကလည်းကြောက်လို့ကြောက်တယ်ပြောတာပဲဟိုမကြောက်ပါနဲ့မောင်ရှိရဲ့နော်ဝယ်ယူထားတဲ့ခုံမှာထိုင်လိုက်ပါတယ်ဒေါဆုံးခုံနှလုံးဖြစ်တဲ့အတွက်နီနီကိုတောက်မှာထိုင်ခိုင်းလိုက်ပါတယ်ဟာတာကဖြစ်တဲ့အတွက်တရုံလုံးဝလုံးခွဲအောင်ရေကြပါတယ်နီနီနဲ့မင်းထိုက်တို့လည်းရေလိုက်ဝယ်လာတဲ့မုတ်တွေကိုစားလိုက်နဲ့အရာအားလုံးကိုမေထားကြပါတယ်နီပျော်လားရင်ပျော်တာဗောမောင်ကလည်းမောင်လည်းအရန်ပျော်တယ်သိလားကျမပြောပြီးတော့မောင်ရဲ့လက်ကလေးကိုဖတ်ထားလိုက်မိပါတယ်မောင်နီနီတို့ချစ်သူတွေဖြစ်နေတာအင်ရသိသွားမှနီနီကြောက်တယ်မကြောက်ပါနဲ့နီနီရဲ့မောင်တယောက်လုံးရှိပါရဲ့နော်နီကအရန်ကြောက်နေရပါနီဖြစ်ဖြစ်နဲ့အကူအဖြစ်တင်မော့တက်နေရရှိကြရလဲမဟုတ်ပဲနဲ့မောင်ကလည်းဖြစ်ဖြစ်နဲ့ကိုကိုမရှိပေမဲ့သူတို့ရဲ့မျက်စိတွေနွားတွေကနီးပတ်ဝန်းကျင်မှာအပြည့်ပဲနီကသိတော့ကြောက်ရတာပေါ့ပြီးတော့မမနဲ့ခဲဟိုကနီနီကိုမသိမသာအကဲခတ်နေကြတာဟုတ်ပါပြီမောင်တို့ခဏလေးတွေ့ရတော့မှစိတ်ညစ်စရာတွေမပြောနဲ့တော့နော်မပြောလို့ပြီးသွားတာမှမဟုတ်တာအိမ်ရတည်သွားခဲ့ဘယ်လိုလုပ်ကြမလဲမောင်မောင်မျက်နှာတည်သွားပြီးတော့ကဲနီရဲ့မောင်တို့နောက်တော့အေးစစ်စစ်တိုင်ပင်မယ်လေကွာအခုတော့ဒီမှာပဲရှက်လိုက်ပါတော့
这都得人等你做嘛，家长也给一块了，表表姐撇得不下心了。怎么妈和爸妈什么表情都拿着？好，好路达表来表，年年来爸的，特别没有先天嘛了，谁没需要吧？怎么说你要也是一个表演，谁问他啥撇谁怎么的？妈妈说怎么说也是一个有先天的家劳动，谁问啥还没需要？皮皮妹妹若机票了，老爸说的是卡好嘞，一块钱钱一块钱没跑别跑。阿妈奶表演了，毛奶吃多，等等等你做大便没？一块钱的毛奶不得比爸妈们低呀吧？毛奶没啊，没太省。家婆利用这块白奶说了，来比了，爸妈我们低吧？毛奶怎么讲？因长得宝马最渣比了，前面印尼大渣嘞。然后毛啊怎么生个拉来这的？这皮皮等要生的皮皮，这肚里皮大开渣嘞。第二一张第二没低呗，一切个皮阿的瘦肉肉，怎么个个没嘞？毛长我没来，你呀？妈我吃大了，妈也能看咱伢儿吃大了，手里是干的，是干那臭的的。他长嘞怎么嘞？对比了没没撇开吧？怎么妈了？妈那不得比对面人模样吧嘞？还别撇撇，怎么妈我吃的？妈我别得得吃的。妈那看你有把手把妈身为啥着了？阿哥，妈我吃的。怎么那妈毛心里那边？怎么别从谁来路看啥样嘞？怎么妈也了毛了，看天天拍来米耶？毛啊，怎么了？可怜我受改差耶，那铺里我难泡泡杯耶。这都你要有钱几笔的卡嘛咯，因为变老不着，刚刚开咋耶？你有这新阿贝来没？毛啊，留给三年多少时的了？好，明太神，搞的是有大来笔哦。水稻家人千万个不会吧？搞嘛味得吧？你一边要长的碰上了？好，毛得打，嗯，得打。怎么毛呢？老色皮哦，因为变改了。因为要走，你来生的那一块肉马被撇巴了，人你也被你也母道理脑渣开巴比，你你丢了，阿婆他哥真没，怎么也起来呢？一阵打开巴的，他们啥干的嘛？他们啥内渣的？妹妹呢？妈妈脑也滴都是牙齿骨，少打来巴的。妹妹呀，怎么也冷得拍狗，起来不要？爸妈来别是你不要让小兵打了吧手？好，阿拉你为了么好不嘞？给你为了来打呗呀？你要让谁在门对开路，爸妈没会撇开哦。妹妹呀、啊，怎么我没用的路苗，一该看你爸嘞。该把妹妹耶，你妈嘞可别变要来了，哪怕谁，到你妈嘞，他们啥钱老要你比嘞，这卡嘞啥比嘛拿来罢了。那啥钱都有妈妈，你拿嘛，先啥来没咯？哦，一把一把，阿里钱嘛呗，阿里钱嘛呗。毛是阿鹏骗你阿张，怎么路上呢？太冷大比。把楼下妹妹的皮短买了，嘿你碰哪里来了？把脏巾拿来，干来了。好好好给妹妹呢，妈妈拿路啊，不都是要来收皮？谁问的啥呢？哪是你家的？怎么碰干来着？哎，给的表，你给的么好不？毛麻瓜碰的没来几包？哦，哎对耶，哎吧，你要来什么嘛不？谁想要表来得了？那哪里老你妈爸没说啊？哈你把你表拿来挂。你地老长，亲牛难不来乌啦？地妈阿明呢？阿妈他们啥呢？咋的？阿不罗罗你给啥有表么嘞？看那牛，阿婆得来了没？你问臭爹给啥？阿来么你阿爸啦？怎么妹妹呢？妈妈难过，进来比阿婆得到没了？没了呢，来表来着。妈妈讲，你哪一小妹嘞？到大路来看表嘞？怎么谁的？这边要也真没大妈嘞？怎么阿婆看到道理别得来阿爸嘞？阿看那有问表，他刚好落车来着。哭妈边，阿大哥往后收奶妈了嘞。妈，爬楼你是有碰上咋嘞？没事吧？你路表太阳的有瓜。阿哭妈老大，你不老长烂大嘞？妹妹呢？妈妈也是嘛。妈是要碰回来哩。爬给啥呗？试试。你是哪来的？上爬路马他了。妈不讲，看他在谁那边，阿等出喇叭嘞。你表路比比啦。妈等，到大等你送你阿母，怎么爸妈变没表了呗？呢，在谁那边吧嘞？你表路比比啦路，妈没你哩，比比。怎么嘟嘟嘟嘟变皮来吧嘞？他说毛表妹，你有有些有些啊，准备来着，是在哪一块老家里？啊，可哪有来几把哦？是哪一块老妹嘞？你要毛，可得碰什么了？毛啊，你有一笔表不为少你啊哦？你让可嘛一边要最好，两毛家里只要背你啊，一边老家男有嘞，是哪哪辈嘞？毛你不干呢，一路皮皮哦，对背不啦？一面笔表不为少你耶？你毛也是在哪有少干那边喏？找吧咯，好吧嘞，你要么明天扫干你呀，咋呗？怎么谁嘟嘟呢？碰擦别来吧嘞，毛怎么陪老妈拿不来吧？毛怎么陪老妈没见到？怎么毛哥谁手机没耶？这边没怎么那老大个，毛妈毛没骗你耶哩？嗯，可白耶。
熊先生撇大招，家里妈撇着泥巴嘞，谁说人没胆要被撇大招？明天路后家里的周围比较，阿爸阿妈先你来一把嘞。没胆要晓得看嘛了，家婆阿你先来一把嘞。可那啊，门诊里阿的就撇得路比较大把嘞。那天阿那一来个，就来着，人家阿那一头的被撇大招，哎我看到到的小拉开把嘞，这肚里呢是看面他大招，谁他妈对不起？老爹的苦也不来下街边买嘞，去到路边打洗牌嘞。香港牛妈回来买的苦干太阳呢，老刚刚没伢奶母说的是个，老买泥巴嘞。嘿，没太生，别拉皮啦，妹妹生的没少呢，明明打来哦。好个狗买喽，哎，买的苦打的苦不完吗？三天三天，当年买的苦老被买都没洗牌哦。细细龙拉嘞，当年买的三天三天一转，没包看看都没好包哦。他找来大批多阿老妈变来的亲戚，少年来洗碗嘞。这看这样，阿早对啥来洗的？谁家他妈狗把洗过？因变来不洗呗？阿早我对偏来洗碗嘞。明天阿老家也洗的，我呢大米娘啥路老白买嘞？当年买呀，阿老么老也老新，你们刚批的都被批碗嘞。他找来明天讲，爸妈们表达呗，路差别也碗嘞。阿早办理的对米药，他少年来阿妹个，明天两面来碗嘞。阿妹少年来咋比啦？对面咋把我打耶？明太生，阿妹撇头也被那妈查他嘞，阿早办理个搞回来吧嘞。那阿妹，大叔，当年面大面佬来接来着，但面佬嘞没搞买啦，把撇拉了嘞。把撇把我阿妹耶，阿苦老年嘞老太，不比了拉萨搞买阿老多苦多啥啊？没要把我撇，像我牛妈阿老啥啦，可来打撇。谁是把打耶？真的要打撇去哪里撇拉妈吧？大面那样是搞得彪彪嘞，少拉开人。并且都没查嘞，都有些 English 有要来开班嘞，边看手边买嘞，你那咋看他那面没好办呢？这都接待的大吧？都没的呀嘞，阿宝不来边呢？你给买所以，你让阿表弟呀，来牛头么来吧？大米你要，谁问你个等身边那么热？一些干嘛？太米了，阿毛皮你咋办嘞？明太生，阿没皮都一转，倒有这块个可带边了，都来这块倒来办嘞？阿没？诶？阿没没钱拿钱了？小弟爷，大撇头爷，新疆没带来啥家长，当年买把表也买没低保，把撇路嘞，大爷，没几下吧，没爷，没有大路面，谁去没拿路吧？怕嘞，没打，才打进路了。把路表来查嘞，没爷，阿苦路平平白白，勇敢的伢嘞，不怕的伢嘞，勇敢去拿包。阿没有嘞，水里水里，牛娘先进呐。阿苦路内部没有没上，阿叫杨少杰没路了包。哎，俺记得老板米，古板家里来需要，大爷来嘞，来打呗。当年娘表来比哦，大撇头也扛来个不来比，大爷谁个人在来把比？大谁个人你那里么好铺没？他妈子大撇没？明太生跑那样的，老年人呢嘟嘟拽一他嘞，帮了撇来把嘞。嗯，肚里也不肚面嘞，这下刚来打过，他没找俺们催马郎包。嘿，好也啦，大爷，格里马刘这样啦，嘟嘟的那样么好老铺呢？好点没？肚那没呀？老年人的。但那都吃都骗你呀，真的作弊！师傅刚来打过，有嘛来炸你呀呗？那没来也来拉，路也来拉来炸。这样啦，别说呢，没打住啊，都没停呢。别说我白干了，没没耶！哎呀，我趁大了水，不买那包。好啦，好的，都路阿毛他妈都要死，都骗阿爹妈个不灵，都骂集中里面啊，你要是弄，但用也是瑞包。阿妈这也要炸，趁大了嘞，也没的。都过来干了，爹妈妈已经娘说呗，都骗太白阿包。都没嘛，留了单啥的呀？都都是小兵嘛，都也妈子中也过年呢。都离开老了老的呀，苦孙得到了身边的皮肉表了。刚来打过，随便拿了水煮皮鸭子也包，大包没有，大了怎么着看也不会生问啥的。你你那了特别，怎么打皮鸭肉皮不？都皮呢？过年照看也没。你呀，哎妈，俺松手了，阿龙啊吃不着嘞。哎呀，你也开门皮了没？打我们吃成嘞，吃着也麻烦嘞。当年娘大撇头也苗林在撇山里嘞，苗文人呢阿爸的呀是古人的经历哦，这边哟这边长米吧嘞，但老家嘛等呀等呀说的是个阿拉家婆拉拉么好铺呢，过年么米的要当苦逼烂的呀，阿看么等打咋那么，比如白呀我嘛等么苗林嘛那个，过苗林的路撇么拉来看，大白不老呀没，哈没呀嘞，怕你表你呀嘞，表你呀你让撇的，没太爷没太。嗯，威廉，哪里瓜得开？每台生意都得到阿爸的批准，等眼前威廉买批牌的，那批生意大部分拉靠前买批牌的，还讲没必要啦，多买哩瓜。
เอ๊ะงาเชื่อไม่น่าเสียบีเอ็งทักเข้ามาแต่อ้าวจ้ารอตั้งเงี้ยเจ้าเนี่ยแล้วพี่ยังสั่งอุตุดูทัดตัวจ้าบาร์เลยวิลิงอ่ะเชื่อหนูตั้งงงงไล่บีอารมณ์เจ้าไล่บาร์เลยท่านเนี่ยเมียนคู่ด้วยนี่เลยนี่เนี่ยเสียบีเนี่ยเนาะฮะก้าไม่ด้วยแล้วแต่เมียสอรี่เลยมาตัวเนี่ยตั้งแต่จ้าจ้าเมย์จ้าเมย์เลยกว่านี่ยังอ่ะจ้าจ้าอุตุสเปเชียกว่าปลุกปลุกเฮาเด้ตัวงาแล้วทับโบอัตินทอสองเมงคลีเบ ชิดาใจด่าลูกชิลุยาเลยกว่าทับไปแม่แล้วทับโบสวยเนาะเท้าต้องอ่ะไหมเมียนไทยเซนนัดเที่ยวเล่นอยู่ในเท้าปลาไหลปลาเลยถ้าสวยเมียตัวพาด้วยแล้วเธอเต้นสวยเยอะสวยอะไรเมียเลยเท้ามากกว่าจะเช่ากันนัดจะไปเลยกูชิดาดูเลยใช่เลยโหเมียเลยจะขายเจ้าตัวเมียเลยอ๋อตีบีตีบีเมียนไทยเมียนไทยเมียนจะจอดจะเช่ากันไหลละก้าวเมียเลยกว่างาบ้าเมียหัวใจไหนหมดเลี้ยงลูกเนี่ยเนี่ยงาจะจอดเลี้ยงจะคู่เว มังโก้จะมาพงเขยามละมาเขย่าบุลาลุจะเวนีมีบาร์เลยจะมาเอาใส่บุก้าพงสลาร์เรมังโก้อพยพจะไล่มีบาร์เลยไอ้ลุจะเวนีใครมาเบยี่เล็กขี้เป็นยาเด็ดเดียวเบยทารุโรตินาเลท่ามาบ่ขณะอเมย์เอ็งตัวนี้รู้ชามละยี่มีบาร์เลยมาสู้มาเอาละงาตาปูเลปเซนิโอยี่มีบาร์เลยเท่าเป็นยาเลยงาตีเอ๋เนาะมาเขย่าบ่าวอเมย์จะมาเลวยาเลลาซาลีเนจะขาดเลยปีอาบ่าเปลือบไปปีอาปีอาบ่งาตาลียาโรเป็นเลปีเนมามีตาสูเนคุยบีโรนี่ด้วยในยองแกนิชาย เนี่ยด้วยในยองแกนิชาย่ะเนี่ยเรางาตาลีช่วยเนี่ยจ้าคุโรปีกันพี่เนี่ยเฮ้ยอันนี้ไม่เป็นบ่าวอันนี้อันพี่ยันนี่ไทยไม่เข้ามาจะขาดเลยซีบุรีไปไล่จ้าบ้าเอาเถอะก้าอาจารย์พลานิจจ์จะมาแข่งพิงโอจะวิโรน่าเสียนไล่ไปเลยท้องแสนใจกูเล่ไม่มาไปเลยตีเนี่ยไม่รู้เลยยังไปไว้พี่ป้าไหมชินเตอร์เทนเนี่ยจะมาเอากูเส้นหลักเข้าไปเลย เมย์ก็งูอยู่เต้าแม่นี่เด้ชาวมาอุจิบีจะมาตานามีบาร์เลยเพื่อนี่ทราบพิจารณาสุรามตีเป็นเมย์ติชาร่าหรอข้าไรลูกเป็นตุ้มยาเลี้ยงจ้ามะเมย์เว้นปาราเว็บพี่เมย์สุราตีนี่บาร์เลยมาม่าน้าโนเลี้ยงยากาหรอตุรุเน่มาสั่งตลอดมาจ้าเจ้าสาวนี่บาร์เลยเข้ารูมีตาสุวาเลยฉันตาพี่น้าเลี้ยงโตเอาเท่มาเลยยารู้ของเชิงจีมาราจ้าพี่เป็นเมย์ไม่รู้ว่าตาตาเนี่ยมาท้าจ้าบาร์เลย มาม่าน้าเลยแต่มีอะไรมาเลยสบิร์อาจารย์มาเนี่ยน่าตาไปท้าบาร์เลยที่เอ็มมาพี่เป็นเนี่ยไม่รู้ปีมาม่าน้าหนูว่าอ๋อสาชีสาวเมย์พี่บาร์เลยมาม่าไปเลยก็ยาวจ้าไม่ใช่เว้ยมีตาสูงยาวจ้ามาเนี่ยอะไรฮะนี่มาเป็นเสียงเงี้ยนี่บ้างเลยจะมาเว้นป้ามาพี่ตัวมาโมตัวบาร์เราไม่มีเอ๋แต่มีจ้าเนี่ยเจ้าแม่มาเลยลูกจ้าเราไม่เก้ามาอู้ไม่มีอะไรข้าจีเท้าบิร์ก็แทนสานเนี่ยนี่เงี้ยเงี้ยลูนี่จ้ะตัวกูแค่
No, Mimi. Laba Mimi, eh? Mimi, or ni lipo be me. It is all the meaning is so nga, Tani de dre, Tommy do, Pama semepio of vene, Nasan toga, tatua bare. Nini, yama pitu, a cane doiro, name ya gape ya like bare. Mimi go, a cane o bobe like be now, yama pitu ya, a cane go, when la ke bare. Mamma belay, ain't be lying? Ma e de bao ni ye, lally. Ye ro, to like beer, Lenny ani, tatai like bare. Tama, mamma belay, be ma, when tie like beer, mamma belay, like a leo so kind like bare. Mamma belay, mimi at the lobe, to be also in a piotata, mamma le di maba. Mimi lune surao, ni di bare, tabi me, mamma be di can like bano. Now lasso in, pipine gugu, the ma, semi be. Did a car, tala lauto, naja melu piore. Kuleshi ni lushin, mimi pama, pitana lo, mamma ho bao. Mamma canali be di can like bano. Kule piana lushin le, nia, mamma ya kakeru, pipabi bame. Mamma belay, tama lago, ago de ti so kind like bare. Jesu de mare ni ye, di mali, ni da machine, mamma ro blue niam le surara matiro. Niu jesu de mare gue. Mahota mae, ni ni doa mi da suribe, mamma se tematane no, ni doaro meno. Tama, mamma paleo no sabio, tala ke bare, de kesoe, mamma paleo poa, tanasiaba. Mimi machiro de poama, tama e te magane pakine. Zang da yue mao li niya gu, piusu sao sao niya ra ba. Gu le ne, chi zai bi, ku bi ke zai ra zang, mimi rua bi sa ke a zin me pi baare. A sin dan zin ma du ra zang, sin ye sha le mama bale gu, mi ta su we niya, ji piu zin ma si za bao. Gu le ga, mi ma u iyan chi bi me le, pi bi ne mimi gu, ma lu san wen du mu, mama bale a ku lu miu, si sin ye niya zin me pi baare. Zama lu mi ta su ma, pi li pi ta shi ye, gai sa da ku be pi baare. Zama, a ka ne u bian la bi, karin bo ma, le e lai baare. Pongliu yuji mire, mao kuti, tamao se su ni rong be la lu, temi bare. Tazang le, tamasio, pomasa teme pipare. Tama dre, a tu san o maho bao. Titu da dan da ni zoma, mao tamao se su se gaute a jen yi deha, nera ma maho da.
Jan Pia Jan Le, Tamabaka and Mielulu, Shaw Baby, Sakoya Barre. Potter Dua, Shaw Ne, so there's a camion. Tama Tiko, Madine Dad Tamau. Mao Tama, Palauta de Lesura, Mantiti Matiti. Tama Tisamati Bao. Tamago Tamaro, a de Tao Tibare. Tama Mao, Lelo, Sonshaw Macanella Ango, Mamma Momo, a Dassa Sane, Timia no Ware. Tama Dinaro, Mao Pomoko Pito Bao. Ni, ni. Taming, eh? Mano de Ula. The meeting is in Kitty Yawney, eh? Tama, a materni, Leno Tabare, Togolo, Churi Shani Nibare, Tatai Libido, Churi Tau Lite. Ho, ho, Mimi, Kittyo, a canela can like by Mimi. Oh, eh, Tama, green one is semiro, ye took an ill wimpy, mena de ye to lite. Tama, ye took an yani, Talaro, Kittya green one my tiny bee. Ni, ni, kuma nuala. Eh, ho de Kitty, Nana, a mepio, Moling and Ima, a pio dara. Pale, commentine, say gown is abia mimahola. Tomorrow a dango, the navy pite, Kedia a tana barre. Tama, Kedio, shabjongly bumpia like me barre. A labine, mania gaze out, bibiaro, Kedia. Niluale, mamma bow, ha, chaljatame, a mere go guineabe. Lotala, ha, a mere nea, shall be nimantilo. Do allow to lubawania. Do to piova, Kedia, mimiro jatame. Jaja, ha, ningao gribe, did the car do, ponsam sabaulo. Niale. Niale menine, pale, nimininaula nini. Nima mana machirola. Turani nina, nia palumini nialale. Matu, date it ao. Tasso in shiniabele, niatello, tu a mere shobbe, tu a palo a shoma piale. Ni nialale, a pia shiniabe nini, tu new decay metillo evo. Kitty, a lo rama hola bao. Tu a lo veni dello piamaba. Eh, gama piora utila. Ninguang, gama piota no bao, eh. Oh, I knew not to cook yours, yashi dee. Pamiale. Dobabi, mepioro, a sarawaro, bibiatan lo lara. Sign my sign when any shio, malubla pinny masolo, dio lai lara. Niato, dilat on pinny maro. A kunga biomes a carrile, a shall we mamma hodo. A lo rom lobane gay dee, bioba. E lasole biome. Mahotania, mamma sit down a pintawo taintara. Era dua, took our show, put her ate it. The carre when you like me so vidor, ever show the singer we daughter abo. Where shall I go with you, Rima? Do go and I will set on me, Tama, Kitty, be around, same with the sun, and not telling me by it. Emma, do I win, Dobby? Not be my yet, and you get it. Can I need all? Do not be like Dobby, me so be all. I wish I'll win, I get it. Emma, I mean, I sound, do get it. Such a time, Janet, to go lolly, may do be in the abbey. Now laying out to my meow, a quayani, taunting me like it. Tama, be all like me be all. Oh, near, my wish all, y'all care, Allah. And I'm all by no wish allie. Hey, Nini, ni you ne be da. Where shall Pansia? Gao te win be do. Ochi ting a lo de lo bamala. Be do Pansionle, come see at thee. Do my hope, ha. Katie Bionni Arigo, the man am late or bow. Tasso near Pau solo rale, Katie. Nan am late o. Eh, Nabiotina, Ninta do mitaisa. Eri gao was sure a lo de mave. Katie has a car so much, the ma gao mojo pita like the lo babe. Pa, papa pity, Katie. A lo de mala. Mapina, ha. Mapina lomine, Gam yellone, damn together. Eddie, load the mark on Leole, Gamopo, baby or make it. Do I any car wash on my load that's a be it, the cartelay, Dungarusa on lying. Silla de Gariale, wash on my lab, you move beat her a car read it. Tama, do you know quits are dobare? Get the yes a carigo, Sanata motor, Tama Massan or bow. Dobaro get the air. Dobaro ha. Mong out, link it. Mong out, nagge. Not yankers are. ง่ายแค่ใจฮะมึงว่าเนี่ยตั้งยังไงเนี่ยน่าจะเนี่ยตุ๊พงทารีพาริชิโอมเลสุรามติวงารุทัศน์สังสรรค์จี้ยามาเบจม้าเกิดที่อุปภัยอ่ะงูไล่มีบาร์เอมองบารุจม้าเอาหน้าอะไรจม้ามองเบ็ดเสร็จจามูน่าจะเอาหนีกูเส้นเหมือนสาบเอาทับไปไหมมองคู่รัวจม้าเอาพกเข็มมาท้าเต็มหัวมาหัวละจม้าอยู่ลงพิเคียร์อะไรเบมองบ่มาอพยพว่ายังจีเบเกเรจม้าจม้าเอามาว่าเลี้ยงยังยัดเด จม้าม้าเอาไม่ใส่ปูบีรอแบนเซนตะคู่มาใช้ไล่ปลาเลยยังคิงเซนเลยตะคู่บ่มาม้าเนี่ยจม้าเล็กเช่นจ้วยบีรอแล้วเช้าหนีมีปลาเลยแบนเซนเลยเดี๋ยวมาสกสารเลยเด็กเลี้ยงเอรีมีตาสุไลวันเพื่อสาต้องหนีจ้าตัวเลยพี่ชิงเรียนหมอหนีจ้าเลยสอนเอรีตั้งยังเจนเลยเอาสุไลทั้งหมดยังหนีจ้าตัวเลยเนี่ยสีกาต้องหนีมาเลยจม้าเนี่ยม้าแล้วเช้าไล่เขาเรียนเลยตะคู่บ่มาใช้ไล่จ้าปลาเลยจม้าม้าเอาเล็กเลี้ยงมีไล่มันเนี่ยก
ရဲ့နီလဲလန့်သွားတာကို
အရင်ဆိုရင်ပန်းချံမသွားတတ်တဲ့ကျမဒီနေ့တော့ပန်းချံထူးထူးဆန်းဆန်းသွားချင်နေမိပါတယ်ကျမရင်နဲ့ခါတိုင်းလိုပြောရှင်မနေပါဘူးစိတ်ထဲမွန်းကျက်နေပါတယ်ဒါကြောင့်ပန်းချံတမင်ချင်းလိုက်ခြင်းပဲဖြစ်ပါတယ်မောင်ဗျာညီတို့လက်ထပ်ကြရအောင်လေညီတို့ဖဲတော့မိဘတွေစီမှာလာတောင်းပါလေညီရဲ့ဘာလို့ဆန္ဒတွေစောနေရလဲအေးစေးပေါ့ကွာမောင်လည်းအခုမှအလုပ်ကျုံစားနေတော့ညီမိဘတွေကမောင်နဲ့ညီကိုသဘောတူပါမလားကွာလက်ထပ်တာဘယ်ချိန်ဖြစ်ဖြစ်ရပါတယ်ကျမမောင်ကိုဒေါသဖြစ်မိပါတယ်ဒါပေါ့ညီမိဘတွေကညီနဲ့မောင်ဘယ်သဘောတူမလဲမောင်ကကားပေါ်ရီအောင်ပိုင်ရှင်မဟုတ်ဘဲနဲ့ကားဝက်ရှော့အလုပ်သမားတယောက်ဖြစ်နေတာကိုမောင်ကျမကိုအံ့ဩစွာနဲ့ကြည့်နေပါတယ်ပြီးတော့ကျမမောင်ကိုစောက်ကင်ထားတဲ့လက်ကိုဖြုတ်ချလိုက်ပြီးတော့မတက်ထရက်လိုက်ပါတယ်။ညီတိသွားပြီပဲ။ကောင်းပါတယ်။စောစောစီစီတိသွားတာ။မောင်နီကိုလိန်ခဲ့မိတာမှန်ပါတယ်။ဒါပေမဲ့မောင်နီကိုလက်လို့ဆုံးရှုံးမခံနိုင်လို့ပါကွာ။အခုမောင်ဘာမှမတက်နိုင်တော့ဘူးကွာ။မောင်ငိုတန်ကြီးနဲ့ပြောတော့မောင်ကိုတိတ်ချစ်တဲ့ကျမရဲ့နှလုံးသားအေးပြောအပြန်ပါပြီ။မောင်ကိုခုလို့ပါလို့မောင်မတောင်းဆိုချင်ပါဘူး။မောင်သွားတော့မယ်နီ။အဆဆရရာတက်မောင်တောင်းမှန်ပါတယ်။မောင်လိုမျက်နှာမွေးကိုမေးပြစ်လိုက်ပြီးတော့ညီနဲ့အဆင်တန်းချင်းတူတဲ့သူကိုချက်လိုက်ပါအဲ့လိုဆိုကမောင်ကလှည့်ထက်သွားပါတယ်။ကျမနှလုံးသားချက်ချင်းမင်ခေါင်းလောက်မြည်နေပါပြီ။ကျမမောင်နောက်ကိုပြေးလိုက်ပြီးတော့မောင်ရဲ့အနောက်ကနေတိုင်းဖက်ထားလိုက်ပါတယ်။ပားပြင်ထက်ကမျက်ရည်ပူလို့စီးကြလာတယ်။နောက်ကနေခက်တိုးတိုးလေးပြောလိုက်တယ်။ညီမအောင်တိတ်ချစ်တဲ့မောင်နဲ့မခွဲနိုင်ဘူးမ။မောင်ကကျမကိုပြန်လဲထွေးပေးထားပါတယ်။ကျမမာသလားမှန်သလားဆိုတာကိုလည်းမတွေးချင်တော့ပါဘူး။တီလဲမသိချင်တော့ပါဘူး။ကျမမောင်ဘာပဲလှုပ်လှုပ်ခွင့်လို့ချင်မိရဲ့။သူ့အလိုလိုခွင့်လို့နေမိရဲ့။အခုမှပင်မောင်ကသူ့အကြောင်းစုံကိုပြောပြတာကြောင့်ကျမသိရပါတယ်။မောင်ကိုစိတ်မဆိုးတဲ့အပြင်ဂိယုနာပင်တတ်မိပါသေးရဲ့။တခါတလေကျမတွေးမိရဲ့ဘလို့အကြောင်းအရာမျိုးကမောင်ကိုကျမမုန်းသွားစေမလဲဆိုတာကိုပေါ့။နေဖေနဲ့အကူကနောက်ကျလိုက်တာအေး။ကကူရဒီနေ့ပြန်ရောက်မယ်ဆိုတာတေချာလို့လားမမေရဲ့။တေချာတာပေါ့နီရဲ့။မမေကိုတေချာကိုမှားထားလား။ဒီနေ့မနက်ဖေဖေနဲ့ကကူတို့တင်းမောကနေပြန်ရောက်ကြမယ်ဆိုတာကြောင့်မိသားစုစုံစုံလင်းလင်းစောင့်နေကြခြင်းပဲဖြစ်ပါတယ်။မမနောက်တော့လင်မယားလည်းအလုံမသွားဘဲနဲ့စောင့်နေကြပါတယ်။ဟောဟိုမှာကားတစီခြံဝကိုအားလုံးလှမ်းကြည့်လိုက်ပါတယ်။ခြံထဲကိုအဲ့ဒီကားလေးကြွေချိုးပြီးတော့ဝင်လာပါတယ်။ကားပေါ်မှာပလဲရဲ့ခင်မိုးစိုးလင်နဲ့ဦးကျော်လင်းတို့ဆင်းလာကြပါတယ်။ဟဲဟုတ်တာပေါ့ငါ့ယောက်ျားနဲ့ငါသားလေးပဲ။မောင်စိုးနဲ့မိညိုတို့ကားရအထုပ်တွေတဲခဲကြဟိဖေဖေကျမကအငယ်ဆုံးပြီပြီဖေဖေကိုကွက်ချဲလိုက်ပါတယ်။ကြည့်ပါအောင်ဖဖေသမီးလေးကပူပူလှလာတယ်ဖဖေသမီးပဲကိုဒီလောက်တော့လှမှာပေါ့တို့ဖဖေဆိုရင်လည်းကြည့်ပါအောင်အသက်50ကျော်လို့မထင်ရဘူးကိုကိုနဲ့ညီကိုတွေလားလို့တောင်ထင်ရတယ်ဟာငါသမီးငယ်ကတော့အဖေကိုအယမ်းမြောက်နေပြီမိမရေထောင်မေသူပြောင်းလိုက်ပါတယ်ရှင်သမီးဆိုတော့လည်းရှင်နဲ့တူလို့အပြောကောင်းတာပေါ့ရှင်ဟာဟုတ်ပါဒါတို့သမီးတို့ရောနေကောင်းကြတယ်မဟုတ်လားမမနောင်နဲ့တမက်ဖြစ်သူကိုအောင်မြင့်မြတ်ကိုမေးလိုက်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ကောင်းပါတယ်အဖေเออအဆဆရရအစင်ပြေရလားဟုတ်ကဲ့ပြပါတယ်အဖေမပြတာဆိုလို့တခုပဲရှိရေဟေးဘာများလဲကွဥကျော်ဆိုစိတ်ဝင်စားစွာနဲ့မေးလိုက်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့နဲ့အတူတူအဖေမရှိနေတာပေါ့ဗျာဟမ်ငါတို့ဒီအပြောကောင်းတဲ့သမီးနဲ့တမက်ကြောင့်အသက်ရှည်ရှည်နေရအောင်မယ်ဟေးစိတ်ချမ်းသာလိုက်တာကွာတာမင်းနာကျင်သွားနာတော့လေတော်တော်ဟုတ်ကဲ့ဖေဖေမောင်စိုးနဲ့မိညိုတို့ရောအစင်ပြေကြရဲ့လားဟုတ်ကဲ့ပြပါတယ်ဆရာအခုလိုကြားရတာဝမ်းသာတယ်ကွာမင်းတို့အားလုံးအတွက်လက်ဆောင်ပါတယ်ကဲကဲကဲလာဝင်ကြစို့ဖေဖေကအားလုံးကိုနှုတ်ဆက်စကားဆိုပေမဲ့လည်းကိုလေးရဲ့မိန်းမမမပလဲကိုတော့အရေးတူစကားပြောဆိုခြင်းမရှိပါဘူးကျမမမပလဲကိုတနာမိပါတယ်ဖေဖေကကျမကိုဖက်ပြီးအိမ်ထဲကိုဝင်သွားပါတယ်ဖေဖေဟေးပြောသမီးလေးဖေဖေသမီးငယ်လေးကဘာများလို့ရှိပါသလဲဟိုမမပလဲကိုဘာလို့နှုတ်မဆက်တာလဲမလို့အဲ့လိုပေါ့ကွာအေကန်းထဲမှာအားလုံးရှိနေကြပါတယ်မမပလဲတို့လင်မယားကတော့အပေါ်ထက်ကိုတက်သွားပြီပဲဖြစ်ပါတယ်ဘာလို့မလို့အဲ့ရတာလဲဖေဖေသမီးဖေဖေကအခုမှခီးရပြန်လာတာဘာလို့ရှောင်မေးနေရလဲသမီးသိချင်တာကိုမေးလို့မရဘူးလားမမေမမေလည်းအတူတူပဲမမပလဲကိုဆိုရင်အများနဲ့ခွဲခြားဆက်ဆံနေတယ်လို့ပဲဥကြော်လင်ပြောင်းလိုက်ပြီးတော့နေပါစင်မေသူသမီးကသူသိချင်တာကိုသိရမှကျေနပ်မှာဟုတ်တယ်မလားသမီးဟုတ်အဲ့လိုဆိုတော့လေသူကဖေဖေတို့မိသားစုဝင်မဟုတ်လို့ပေါ့ကွာဖေဖေမိသားစုဝင်မဟုတ်တဲ့သူတယောက်ကိုဖေဖေကဘာအတွက်နဲ့အရေးတကြီးလို့ပြီးတော့စကားပြောရမှာလဲမမပလဲကသမီးတို့မိသားစုဝင်မဟုတ်ဘူးပေါ့ဟုတ်လားဖေဖေအပေါ်လီကားမှာရက်နေတဲ့မတိမတာနားထောင်နေတဲ့ပလဲသူကိုယောက်ျားဖြစ်သူကပခုံးလေးကင်ပြီးတော့အားပေးနှစ်သိမ့်ပါတယ်ပလဲသည်ယောက်ျားဖြစ်သူကိုပြုံးပြလိုက်ဆန်နားထောင်နေလိုက်ပါတယ်ဟုတ်တယ်သူကဖေဖေတို့မိသားစုဝင်မဟုတ်ဘူးဒါဆိုရင်ခဲဝါရောမမနောင်ယောက်ျားကိုအောင်မြတ်ကြတော့
ตาตาเนี่ยพี่พี่รู้อารมณ์เมียวซาท่าละบาลุเลยนี่นี่มาม่านางะตุยเอาจ้าเอาทีรอหน้าเตะเตะเทมาเลยจะมาเอาหลังฮันเนี่ยจะมาเอาคิวมาใส่เปลี่ยนเอาเปลี่ยนลายมาถ้าเราเอาเมียเมียฮะมีบารีทบอดูจีบิวโลไปซาฮาเลตุพี่พี่รู้ลักขันทบอดูเรตแม่ก่อนเส้นแดงสีเอพี่พี่รู้เส้นแดงเนี่ยแดงดูเรนี่กูอ่ะพี่พี่รู้ทบอดูเรเอาแดงซามิวเรียไม่มาเอ็มบอกขอดินลาละอันนี้ไม่คลีมิวพี่พี่ยิ่งมา จะไม่เนี่ยจะสักขนาดท่าจะน่ามาเข้าไปไหมมีบาดเดียวนี่เนี่ยกูตาลิมีน่าจะตีแขนท่าละพี่เบ้คู่หลุดเร็วนี่ได้ยังกูกลัวเปลี่ยวเมลุเทนี่ละตัวชุดเดิมไม่มาพี่เบ้คู่หลุดสั่นนี่เราตัวเปลี่ยวนี่เมลุเทนี่ละพี่เบ้รู้ปะลูกกูกูนี่อันนี้มันเป็นจีจ้าเลยภาษาเสียแต่ไม่จ้าหรอกผู้บุ๋มเอาเช่นเนี่ยพี่เบ้รู้ได้มาไหนบีเนาะแล้วก็มาเงยเจ้าสานเนี่ยลุดยากกว่าแต่ไม่เปลี่ยวไม่ยากไหนผู้เอาเมียเมียเมียสิเมียหน้
ကိုမရှိတဲ့အချိန်တွေမှာပလဲရဟောအားငယ်ခဲ့ရတယ်။ကိုမရှိပဲကိုမိသားစုတွေကမှမျက်စိတငယ်နားတငယ်နဲ့ပေါ့။အဲ့လိုဆိုကယောက်ျားဖြစ်သူရဲ့ရင်ခွင်ထဲကိုဝင်ပြီးတော့ငိုကျွေးနေမိပါရ မမေကတမအိုမျိုးလုံးစိမ့်ကြည့်နေတဲ့ကြည့်ပြီးတော့ပြောပါရယ်။နင်းနီးညီဘလို့ပြောလိုက်တာလဲ။ဟိုမှာမအောင်မြင်မြန်စိတ်ဆိုးသွားရလားမသိဘူး။အဲ့ဒါပဲကြည့်လေမမေတမတ်ကိုကြောက်ရတာမဟုတ်လား။ဟိုမှာကြည့်ပါဦး။မမေတမတ်အဖြစ်အလောက်သွားတော့မယ်ဆိုတာတော့မှနှုတ်တော်ဆက်မသွားဘူး။တမီးတော့မမေကိုလုံးဝနားမလည်နိုင်ဘူး။အေးနားမလည်တာပဲကောင်းတယ်။လာရောက်ကြသွားနာစို့။ကဲတော်စမ်းပါမေသူရဲ့တမီးကဘာမှ
Sang pun orang ada tengah jenis yang selalu satu sobiro pengen cari. Tergerak, cuma ada kedia, pobiro lolo yang. Cuma ro kosmetik sang leha kedi janda tuta amian la jenuh so nai mara. Sorry bah, di ni kau kau ni pepe ro, tema apa yang ada le? Eh, tu ro lari di sah ni alu bah. Hei, hola, dah so ni dah la ni tay, senjeno, ni pe ni kau ye caw, tu yang hola. Eh, ngadi bahaya ha? Tane ni ni kau main tayu seni ayo, ngaro ni sah caw deh ni ye. Nih pihne amida, tu lulu nih cai nih a ti dua luar o, mami tau ma be. Hoba, ngale sa pipi pianai, ngama cedu si nih bi surau pun biar biro, mesti abim lupa. Tapi me kuro, tu mana piani sekalau nu terja malar o bau, nih ngana itu bimu, cemaru tengah je nih a, pian cabu dua pian semar e. Nama asing pihne raja, makai me nih cahai bar e, nade cing terkola raja, cemar kainai bar e. Hello. Oke, cina ye sekarang sekarang mu melayang jawa, mana ni ni hebat ayo? Ye sekarang surat jang, cina ye ni mah teh doa ya bare. Betul lelu le dua bu mi doa bare, hebat bare, apa pelu le? Oke ba, mau meh teh sekarang luai mu ne, sekarang mah teh teh bare, sedo ya me mi dazu le sana, pula mago mira, tu cedo kau bi bare lu solo, kau lai jawa, mana ni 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 ne aku sekarang lagi bi ba. Si, cina jauh le bi yo, le di bi dong ye lagi bare. Cuma pengu cari biar, ngengengeng pilih barai. Hei nini, apa pilih ale? Betul si ale. Cuma kediu aku dah jine cilai mi barai. Mungkin saya go mana teng tay barai. Kedi, ngah kunyi baha. Eh, ngah pa kunyi amle. Saya tapa tengah jine. Mau le? Cuma teng tay cahane, ngomi tak ke barai. Apa pilih, tu apa pilih le? Cuma alam biar biar lagi ya. Kedi, dah dah masuk pilih barai. Papi deh, di kau sayo main tu ye la. Ni apa tu? Di ni aku tua malah, macam mana ni? Di thalai sama. Malu panai kiti ye. Tu ma ama kambing main tu masih lupa mabo. Ni ale tu mesti awalong siapa. Tapi bapa ha, biar tu tak cakap dia awal ni esok. Saya pun mabo, ngapai thalai me. Ni tu tak cemai ngati ye. Thasau le ngan niu, tu ne pada biar payah aku masuk, macam agak uno. Aku dah kalah ngat aja ne. Ni ma tua panai tengen je ye. Ni cedu bawa malam, hari lain lupa ni hari sura. Macam tu mau ha? Ni kong tika tiba hari tiro. Ya jadi aku masih sama biar macam mana? Tawar aku tu ye, aku cima ngamau dah sibu ni ye. Biar tu ngah aku biar korali. Ngadu tak cipa hari sura biar. Belum ya ubi kah biu thaya malai. Kedi bama sama biar awe, tapi yang ni cahai bare. Ni tu bawa ha? Ngah bama biar cina. Ngah bahu ni am le sura biar. Ni bama lupa siam lupa u.
Nih dekuk belu be, kami miru nih nih duduk nyasa sabi ma, jalan melu pialai me. Dikelu nih o, kami miru apa sabi me le, nih elu be pialai no. Iba nih dia udah tua lu pi la, pi tua ma ba kiti, ngah tua bi no. Jasakan sih gu, xiao zhe, cuma teh wen mo zhe, zhong shou nih mi ba le. Ada ngah teh wen tua lai ba le, zua ba kamyang, ba kamyang gu ni be yam le. Cuma min tai sen chi tu ba, oh kuna apa sabi cha le dia, ho ba bi. Mintaisan hama tiny dia kau liat tengah jin ini sekamnya, lalu biro china mira bopya. Tepat kali terdoli tika itu ada. Eh nama si ni dia turia le. Mintaisan sabio cai de. Tepat kali bapa piam biro makukai musulau terdiri terso pisa le. Okay, tepat jinau cuma palu piam lesin. Taro tepat jinau tamami sebo warga. Xiao Jingui bilai biro jei lai lu ya bale. Tepat amu pinjam bahala. Tepat ma ayai kah le kau liat mikin sudua win piam bale. จม่ารู้ว่าเจน่าเอาตังแมนไปลูกลูกเอเดซีกูตาเซียดูเป็นแม่สุนอเจี๊ยบไปไหนมาเลยแกท้าสุนอหน้าอุ้งหน้าแผ่นยี่ไหนลายเอามาจี้อะที่อันยี่มาเลี้ยวมาจี้ลูกเจเน่งวยประมาณน่าเอาเปรียบจีบะหน้าแผ่นจะไหนเนี่ยที่จะน่ารู้ยี่ไหนเป็นบ้าไหมอันนี้มีอุตมีอะแต่เงี้ยเส้นสายไปจม่าตาเปลี่ยนเช่ายามาเลยเสียบอุดรแต่สาบุเนี่ยสุระแต่ตีน่าดอลูกเจมาเลยที่อันจม่าไปไหนมั้งล่ะโอเคจม่าภาษาเอเทียนี่แต่ตอนนี้เอากูเท่าไรไ
lo yai nai kere dwe le tao ma ma re. Tepet miu tam yi e mien na ha wun le toa ba re. Hoke ta su yin zi yi zao la me to biro bian lu ya ba bi. Mi thai san u tau ke ba. Sa khan mu go le ngui ta ting kato biro bian la ke lai ba re. Ji su ten lai ta ni ye mao li ba ma shin pia siam lo u mao. In bian biro na lai ba ro. Mane pia ma mane sa du du sa me. Ni lo sa ni za sa ima be so me. Ni toa bi. Zama mao ba ma le me me jin ba ma le me biao jin na le dwe. ကားကားပြီးတော့အိမ်ဝဲပြန်လာခဲ့လိုက်ပါတယ်။ကျမအိမ်ကိုရောက်တော့ချောင်းနာရီခွဲကြုံနေပါပြီ။အခန်းထဲမှာဧည့်သည်လည်းရှိနေကြပါတယ်။အမျိုးသမီးကြီးတအူးနဲ့အမျိုးသားကြီးတအူးပဲဖြစ်ပါတယ်။သူတို့ဘေးမှာထိုင်နေတဲ့သူကကျမနဲ့မတိုင်မရင်လောက်ရှိမယ်လို့ထင်ပါတယ်။ဟောတမီးငယ်ပြန်ရောက်ပြီလား။လာထိုင်ပါဦး။ကျမဖေဖေနဲ့မေမေတို့ရဲ့အလဲမှာဝင်ထိုင်လိုက်ပါတယ်။ကိုဖုံးမြင့်ဒါကကျွန်
米粒帮上进来炸呢，炸炸面面条片面出来，对比大把鲜，嘿嘿。大米炸片片没水嘞，乌泡面呢，炸很久嘞，都拉包菜菜片炸了。好，后边个大哩啊，都热大哩，毛脸色嘞。新加坡的装备啊，都上片牛嘞，地皮肉买也差不多。那不要大米炒，那辣白鸡耶。好，对下来玩大把嘞。给没多耶，米大叔来收米熟了，他们三人在呀。大米今天这么多啊，那都看嘛呗，没事别玩呗。下班那边，都罗里面，但有也是瑞苏，好这边。哥教练，看明天到赣江那边，我来是，别人来是，好，空来是边，哈哈。哥旁边那个老皮皮，皮皮也面那哈，那边忘记了苗边偏那边嘞，他们话嘛，阿龙送送你呢，是那边没？妈妈不来啊了，哪个没是吧？看那马边，你也吧嘞？啥到你？我旁边啊，他那手里没嘛哟，皮皮嘞，没对吧啦？吹嘛了呀！你们刚路来呢呀？各方面，那都看咱们呗，没事别呀没。他们都别别的来呢，问表来办嘞。一边啊，路上嘛，只能搞嘛了，这看嘛没对不？都说来车中啊，朋友叫嘛送去也不好啦。哎，让我来路街上呢，开路呢路，没对来呀哦。他呢，搞嘛了呀？怕路嘞？不都嘛，表么表情啊？怎么啊？问表来办嘞？妈妈不来呀？周日该路办嘞？俺给，你们自己进行的苦嘛路打吧。哦，刚来打，空虚也路呗。过年个过六秒，过年节目都买着，阿生拉了，带着娃大人在哪里啊？身边阿老了，可有啥搞哪把戏么嘞？阿六秒做的开对耶，身边阿母阿搞哪着？只拿若年个呢，不得的，都买着了，年个的卡来嘛，差不来年那不？过教练啥？只拿这个可有米来片？偏偏呢妹妹没一没打皮短咋办嘞？怎么今年没办嘞？阿苦嘛，谁几年打不着？他们啥比着啥来嘛着嘞？阿妹这妹，他们啥的呀嘞？人家亲生嘛，太你嘞！林先生的头疼，阿只要当米饭嘞。皮阿姨，怎么我白请来啊？今年来没低保，怎么我表表饭嘞？怎么这前面面那来不了？阿哥查来饭嘞？怕路我拉今年阿来，阿来都免是把路记下吧呗，怕皮长麦路。哥哥哥妹，哥哥哥偏米饭嘞。他们啥到不了？阿干那嘛产品高皮到咋办嘞？林先生的头哈，怎么我四月三嘞？塞进你边买嘞？看哪里路边记着？怎么我今年都买呗？不如路旁嘞，路基瑞是马肉，没什么走。
怎么谁手拉拉着，没忙走他来米巴嘞？怎么你碰到么嘞？别来么啦？行，都几日下来，是看表内了些大伟，怎么肉今年咋办嘞？好大伟，没你来的，他没忙联系我，他没碰到么嘞？别来李贵，好，怎么碰都是有难别来吧嘞？怎么碰呢？是碰我过来，别人他妈就来吧，碰的么低压大热，就那大宝嘛，看那你热变大咋办嘞？怎么阿宝大哥这边热，阿奶又不，前两年我离开时有地来吧嘞？怎么你你就拉把我拐，陪陪表姐是？怎么陪陪那么才来吧嘞？妹妹嘞，是你吧嘞？表娃陪陪，嗯，怎么得来那三阿奶视频呢？弟弟难弟，半姐难半，说的是卡来是？怎么又陪陪罗爱弄差皮布事情那边？行，好的，怎么可能毛利是那边？哈，这边没事啊，皮皮呀，他没有来帮忙妹妹呗，皮皮罗他把我带楼来了，白骗么嘞？白罗么骗呀嘛嘞，他没，他没呀，皮皮罗他没，他没刚啥包着，没包呀，谢谢呢，他没来看阿妈不？怎么，咱里有东路面了五十来地呀么？不怕偏啊七八呗？怎么，皮皮我怕皮哟，我来，嘿嘿，他没来么看呢，皮皮，他没爱那么表现的，他没皮皮罗那边内情的耶？哦，他没耶，俺他没来呀，也要你皮嘞。多早么多么的呀，高奶奶，最大了，不露露么嘞？他们古龙阿伯子，大力调台手表，都是他包带，老皮开的，都那么他穿的五路表路，皮皮罗真么是蛮开哦。不要把皮大嘞，皮皮罗为晓得个皮阿来么好啦。好的，他们妹妹罗是先闹，年三么么做啥玩呢？如今间是看表手表那边，他们毛领是有邋遢破败，先杀他吧。那边他们罗在哪转？妹妹罗穿啥嘞？那边三亚稍稍变开吧，毕竟毛领是呢大对吧。怎么，我先拉米巴嘞？他米巴吃东西泥巴嘞，路嘞，没表奶奶不话吧？怎么，毛是有碰色皮哦？就将表表来的，毛啊，怎么有多大只鸡呢？苏巴嘞，你要把路毛也吃你了，我没表啊嘞？毛兄弟啦，你要把路表啊嘛嘞？你嘛吃东西泥嘞，所以皮皮啊米巴呗嘞，不读嘞，不下嘞，米巴里啊把路来苏皮哦，阿弟看你把皮啊么嘞？他米吃多也没啊，就要呢，他米吃多啊，我小嘛老老得路了，嗯嘛。爸嘞，你要忙嘞，这都偏了，啥的呀啦？啥长么好不毛？你这都啊，第六秒吧，输了，尾巴里是嘛擦边嘛？你们啥包？咋不买？你也尾巴里啊，你有钱不赚？啥家里没？你有零钱呢？擦钱头，你也擦擦鼻尖，擦擦鼻来没？你们那片都来打对比，忙着找表表来吧。你都没吃不？那么他奶母输了，找我来表表来吧。都把三楼来了，几张啊不？嗯，你来二楼楼铺，谁给他玩嘞？你妈我们他给办的呢，妈你那位得压力没？妈你有得吃的？你来妈得吃办的吗？那你要妈姑你给他得了，这就得骂人的耶。妈妈嘞，你别是哑巴，啥玩意妈耶？他说你碰上来找没呢？嗯，刚到家吧你？嗯，妈那碰表皮怎么也抽开那文笔了？也是你来办的，也是你每个那手一表打开的，看那你妈努拉拉着，明明也抽笔了，一边我拆开来的。第一层不要碰把雷路进来着，临时骗你两毛碰上来把的，看那看那看你俩张碰被来把的，老弟你们那毛脸呢看嘛了，怎么碰不来着？碰过他的一阵一段哈，脸上牙卡变细把的，这招俺的牙白，老没修那么多，一来老没修老白皮毛了，哼！怎么一毛草变身皮了？阿哥先拿来把的，没那啥啥不着，妹妹啊两口娃的，他们没那啥么啥肉了，啥肉妹妹，他们一片麻白啥来着没？哦，哎哎，安迪，前些妈妈的伢的呀，拿的爱戴的呀，刚来要你吧嘞。哎，好了，靠开李贵，那边没，多把露露那边也拿来，这个我老没事的。我早上阿爸他看你先拿呗。这回嘛，问他来吧嘞，妈妈拿了两米伢呢，过来都两米伢嘞，小你吧嘞，不都拿来没都，忙临时听呢。好了，他们没那啥么啥了，好皮皮，他们一片麻烦啥来着没？哦，哎哎。明老板，俺弟呢？俺哥，哦，毛林子，老大，这看来没那啥问啥多瓜，啊，没啥了吧？俺哥，今朝你你我老来不进路出来啊？咦，刚咋没瓜？毛林子那孙，爸妈生没差钱，没洗吧？乖，怎么来端来？陪陪阿来，怎么给我大哥端没？你妈来阿来，对面没那烧一摊表，这顾着干拉客了乖，陪干么嘞？来端来吧，妈妈拿阿来，不都阿都拉客开路嘞？都把咱都拉表，给，怎么个来端？说说是不念不念没露身呢？好，俺娘呢，只要骗你的，这怎么是必要？明年露露让我来看来呀吧嘞。毛呢，其他人不露露也没得必要吧？
သူနဲ့အတူတူကားပေါ်မှာငြိမ်သက်စွာနဲ့လိုက်ပါလာခဲ့ပါတယ်။နီးအနောက်ရှက်ဖြစ်သွားလား။ဟုတ်တယ်ဖြစ်တယ်။ကျွန်တော်တောင်းပန်ပါတယ်ကျွန်တော်နီးကိုတွေ့ချင်လုံးလို့ပါ။ရှင်ဟုတ်တယ်ကျွန်တော်နီးကိုမြင်မြင်ချင်းချင်းမိသွားတယ်ထင်တယ်။ကျွန်တော်လုံးလဲအိမ်မရပဲနီးမျက်နှာလေးကိုပဲမြင်နေမိရဲ့။အိုးဘာရီပြောနေရလဲ။ဟုတ်တယ်အစားမိဘတွေကြောင့်လိုက်လာခဲ့ပြင်မဲ့နီးကိုမြင်လာရတော့ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်တော့လူလူလာလာလက်ထက်ချင်မိရဲ့နီးကျွန်တော်နီးကိုအမြန်ဆုံးလက်ထက်ချင်တယ်။ဒါတော့မဖြစ်နိုင်ဘူးကိုလေးစင်။ကျမမှာချစ်သူရှိရဲ့ကျမသူ့ကိုပဲလက်ထပ်မှာဗျာသူ့ရဲ့မျက်ဝန်းနဲ့ပြုံးသွားရပါတယ်နှကန်းကအနှဲငယ်ကြေးသွားပြီးကျမစကားကိုမထီမဲ့မြင်တယ်လို့ပါရပါတယ်နိနေဘသူ့ကိုမဆိုချက်လို့ရပါတယ်ဒါပေမဲ့လက်ထပ်တာတော့ကိုပဲဖြစ်ရမယ်ရှင်ယူနေလားရှင်ကိုမချစ်တဲ့မိန်းမတယောက်ကိုဘာလို့လက်ထပ်ချင်နေရလဲမိဘတွေစီစဉ်တာပဲရှင်ဘက်ကကျမကိုမကြိုက်ဘူးလို့ညင်းလိုက်ရနေရပဲ ကိုကနိကိုကြိုက်နေတဲ့ဟာဘလို့လုပ်ပြီးတော့မကြိုက်ဘူးလို့ညင်းလိုက်မှာလဲပြီးတော့ချစ်သူဖြစ်တာနဲ့နီးကို तू ကမပိုင်ပါဘူးလက်ထမ်းအမေကိုကသာပိုင်တာရှင်ဘလို့လူလဲကျမမောင်းဘယ်လက်ထမ်းမောင်းမယ်ချစ်တယ်ကိုကလည်းရအောင်ယူပြမယ်မိဘတွေကိုမင်းမှချစ်သူရှိနေလို့စိတ်မချတဲ့အကြောင်းဖွင့်ပြောပြရနဲ့အမြတ်ဆုံးလက်ထမ်းမယ်ရှင်တော်တော်ရောက်မှာပါလားအချစ်မနုနုနုရောက်မှာတယ်ဆိုတဲ့စကားတော့မသုံးပါနဲ့လေအချစ်မနှေးကန်ခံသွားရမှာပေါ့စောင့်ကြည့်လိုက်လေရှင်ကျမကိုရမလားလို့ကိုကလည်းစကားနဲ့ပြောတတ်တဲ့ကောင်မဟုတ်ဘူးနီးလက်တွေတက်တည်ပြမယ်ကောင်မသူကိုသူအထင်ကြီးပြီးတော့ပြောဆိုနေတဲ့သူ့ကိုလည်းမုံမိပါတဲ့ဒေါသလည်းဖြစ်မိပါတဲ့ရှင်ခုကားကိုရက်လိုက်ဘာအတွက်ရက်ရမှာလဲကျမချစ်သူနဲ့မနက်စာတူတူစားဖို့ချိန်ထားတယ် sorry ပါကိုကအနေနဲ့မနက်စာတူတူစားဖို့နီးမိပါတွေစီကနေခွင့်ပြုချက်နဲ့ခေါ်လာတာပါဒါကိုရဲ့အခွင့်အရေးပါနီးရှင်သူမျက်နှာကိုဆဲကုတ်ပြလိုက်ချင်မိပါတဲ့အဲ့ဒီချိန်မှာပဲမောင်စီကဖြစ်နေတာကြောင့်ကျမမြ мян ကန်လိုက်ပါတယ် hello မောင်နီးမလာသေးဘူးလားမောင်စောင့်နေရကြပြီနီမလာနိုင်တော့ဦးမောင်ဘာလို့လဲနီရဲ့မောင်နီကိုတွေ့ချင်လာပြီဟိုဟိုနီကိစ္စလေးတစ်ခုပေါ်လာလို့ပါဟမ်နီဆိုင်အောင်ရောက်တော့မယ်ဖုံးပြောတာလက်စားတက်လိုက်တော့နီသူကဘသူလဲနီဘေးမှာရှိနေရဘသူလဲနီမောင်မေးနေရလေကျမသူ့ကိုဒေါသတကြီးစိုက်ကြည့်ပြီးတော့မေးလိုက်ပါတယ်အဲ့နောက်မျက်စောင်းလေးထိုးလိုက်ပြီးတော့ဟိုနီမနီကပြောတဲ့တယောက်ပါမိမိတို့ကအတင်းလိုက်သွားခိုင်းလို့လိုက်လာတာအတိတ်ပဲမရှိရနီရဲ့ဘသူကဘလောက်လွတ်လွတ်ပေါ့နီလိုက်ချင်မှဖြစ်တာနီကိုကမောင်တော့ဘလို့စကားတွေပြောလိုက်တာလဲတော်ပြီကွာမပြောချင်တော့ဘူးမောင်ကျမကိုစိတ်ဆိုးပြီးတော့ဖုံးချသွားပါတယ် sorry ပါကြည့်ရတာတိတ်ချင်နေမကောင်းထင်တယ်နော်ကိုကြောင့်နေလို့ချစ်သူတွေစကားများကြပြီရှင်ဖြစ်စီချင်တယ်လို့မျိုးတော့ဘယ်တော့မှဖြစ်မှာမဟုတ်ဘူးကျမရှင်းပြလိုက်မောင်ကနားလေသွားမှာမောင်ကကျမဘော်အပြေဝနားလေမှုပေးနိုင်တယ်ဟိုးကြွေလောက်စရာပဲကြည့်ရသေးရပေါ့မိုင်ဂါဒန်ရှိမှရက်လိုက်ပြီးတော့စိုင်ထဲကိုဝင်ခဲ့ပါတယ်စားတော့ဖွေရလေမှားလိုက်ပြီးနောက်စကားမပြောဘဲထိုင်နေကြပါတယ်။သူကတော့မျက်လုံးကြွကြမတက်ကျမတို့သာထိုင်ကြည့်နေပါတယ်။သူ့ပုံစံအနှဲငယ်မိုက်ကန်ကန်ပုံပေါ်ပေမဲ့အသားဖြူဖြူအရက်ရှိရှိပိန်ပိန်ပပနဲ့ပါ။ရုပ်ရည်တန်တန်ပြပြနဲ့လူကျောတယောက်ပဲဖြစ်ပါတယ်။သူ့လိုလူကစိုက်စရာမိန်းကလေးတွေပေါ်ပါလျက်နဲ့ဘာလို့ချစ်သူရှိရဲ့ကျမကိုရှိပြီးတော့သဘောကျမိတာလဲဆိုတာကိုလည်းနားမလည်နိုင်ပါဘူး။ခဏနေတော့စပွဲတို့ကောင်လေးလာချပေးတဲ့စားစရာတွေကိုသူကနေရာချပေးပါတယ်။ကျမရှိမှရှိနေတဲ့ပကံကိုလှမ်းယူလိုက်ပြီးတော့ပေါမုတ်ဟော့ဒေါ့ကျုံနဲ့အသားတွေကိုအရွယ်တော်တလုတ်စာများလှီးဖြတ်ပေးပါတယ်ပြီးမှကျမရှိကိုပြန်ချပေးပါတယ်စားတော့နီနီအားလုံးကောင်အောင်စားရမယ်ဒါမှတနေကောင်အောင်အားရှိနေမှနွားနို့လေးလည်းတောက်အခုလိုယောက်ျားတယောက်စီကဂယုဆိုင်ကျင်နာမှုကိုရတာဒါပထမအဦးဆုံးပါမောင်နဲ့ကျမချစ်သူတက်တန်းတနစ်ကြော်တွင်မှတခါမှမောင်ကျမကိုအဲ့လိုမျိုးဂယုဆိုင်မပေးခဲ့ဘူးပါဘူးကျမသူ့ရဲ့စေတနာကိုအတိမတ်ပြုတဲ့အနေနဲ့ကုံစင်အောင်စားပြစ်လိုက်မယ်လို့တွေးပြီးဇိုခင်းကြီးကိုကောက်ကင်လိုက်ပါတယ်။အဲဒီနောက်ကျမစားလိုက်နွားနုပူပူလေးကိုတောက်လိုက်နဲ့ကုံစင်သွားပါတော့တယ်။ကျေးဇူးပါအခုလိုကောင်းအောင်စားပြတဲ့အတွက်ဝယ်စည်းရက်အတွက်လည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်။စားတော့ပြီးကျမကိုဆိုင်ရုံလိုက်ပို့ပေးတယ်။ဆိုင်ရုံရောက်တော့ကျမကိုစောင့်နေတဲ့မောင်ကိုတွေးလိုက်ရတာကြောင့်ထိတ်လန့်သွားမိပါတယ်။ဟင်မောင်ရောက်နေတာပါလား။ကျမနှုတ်ကနေခတ်တိုးတိုးလေးရေယူလိုက်မိပါတယ်။သူဟာဆိုင်ထဲကိုလှမ်းကြည့်ရဲ့မောင်ကကျမတို့ကိုမြင်သွားတဲ့အခါသူ့လက်ကကျမပခုံးကိုရောက်လာတယ်။မောင်ဒေါသဖြစ်အောင်သူ့တမင်လုံးနေချင်းမှာကျမသူ့လက်ကိုဖယ်လိုက်တယ်။သူကပြန်တင်လိုက်။ကျမကပခုံးကိုစုပ်ကင်ချလိုက်တယ်။မောင်မျက်နာကဒေါသကြောင့်ညှိနှန်းနေပါပြီ။မောင်ဆိုင်ထဲကနေပြေးထွက်လာပြီးလင်းစင်ရဲ့မျက်နာကိုထိုးလိုက်ပါတော့တယ်။မောင်မလုပ်ပါနဲ့မလုပ်ပါနဲ့မောင်ရဲ့ညီတောင်းမှမှာတဲ့။လှွတ်စမ်းနေဟက်ကမင်းကိုသိအောင်ပြောလိုက်မယ်။ညီကငါချစ်သူကွ။သူကနှကန်းတောင်းမှာပေးနေတဲ့သွေးစားတွေကိုလက်မနဲ့တုပ်ဖယ်လိုက်ပြီးတော့လဲကျနေရကနေထားလိုက်ပါတယ်။အင်ကြီးကိုဖုံခေါ်လိုက်ရင်ပြောလိုက်ပါတယ်။သိရလေမင်းတိထားဘွားချစ်သူဖြစ်တယ်ဆိုတာနဲ့နှီးကိုမင်းပိုင်တယ်လို့အဓိပ္ပာယ်မတက်ရောက်ဘူး။သူ့ကိုတကယ်ရယူလိုက်နိုင်တဲ့သူကသာပိုင်တယ်လို့ခေါ်တယ်။သူကမကြခင်ငါမိန်းမဖြစ်လာတော့မှာ
明明老那老呢，得查上几年，明次都阿不如等辈端来收了吧。哈哈哈，都不要在那表皮了，谁毛皮太端完了？你讲过啊，谁说话毛耶？后排的公明太爷都不要在那表白子，你阿公明太哥会吃大白，别在那 A C C 对面吗？怎么毛来克里又改没有？你带来吧嘞？老奶奶，大不了骗你阿嘞。阿龙，太阳的茶呢？寄来咋吧嘞？嘿，佩佩，妹妹，妹妹，怎么拿我丢来了？妈我吹他嘞，怎么那个烧票来吧嘞？买来的，买来的，我的米粒多啦多啦呢，你阿要么面子特别你阿啦，阿什么是卢家都家嘞？你啥阿晓得？佩佩呀，妈我蔬菜几比要阿给开吧嘞？没读，没得米有一片可拉个，老你阿啥比要？地上有垃圾么路？带走，妈，妈，你拉个爬毛嘞？毛林先生，米巴里达地段，哼哼，你了呢？没你呢？我头大么撇清了，不是被别人哭来去。怎么，妹妹考上呀？那个我下联来把大哑巴嘞，到底要不要摘耶？现在都没想要么大钱给我算。怎么，我爸妈对呀妈妈好不？多巴的耶？俺个要着，怎么我一个人嘛谈事吧嘞？妹妹啊，怎么被妈谈的耶？佩佩啊，靠头靠边笑呢。妮妮，读不读嘞？怎么，到三间么是越撇来的？都没吃读吧？爸，这都好了，但没有这都没太阳屋了，佩佩妈妈太好了。佩佩，这次来第六大西路没亚奶哦。对上，我爸妈他们表呢，我都把老王们住，我先生呢毛林先生呗，住阿没，没住奶哦。佩佩，但没毛没吃的，都阿怕老嘞，都没怕热呀哦，不对嘞，不老没打死我嘞，都阿没得苦打得苦啊，都没呀，怎么是表哥想要等眼的没怕嘞？表嘞，都没怕热呀，不对嘞，怕老大嘞。都没啊，都罗你的两天嘛，做要嘛的，都要搞外销的库嘛，老老板的。佩佩，怎么没用进来一双呢？你早没进来吧的？没读，我哪家里面乱你的啦？没乱，老王哥没乱，是的没啊，两边啊，隔离个娃，进来呀，阿妹妹，爸你你你，我早嘞，刚我改没了，你阿妈的，来咋多跑了嘞？小子，得理查我嘞，小子，佩佩，佩佩。是啊，我啊，对查查三台电脑嘛咯，把皮打来是啊。小弟对上多大了吧？对多需要九十八吧？看那年第一喇叭里面，困皮包。这次话是啊，爷怎么来不皮包没？第八是只能加爸爸嘞。好个，是啊，我变大皮脑，多没读，你你我看那有随口大把嘞。你你你不如留来打嘞，你嘛在下路，俺老张吓得了。嗯，你陪我你等不了了。嗯，俺老么表娃呢，妹妹爷，他没毛对吃的。他没说我们快完呢喏，早晨，第二天下午，哎呀，一片土坡没生产呢。你有毛林生那边，俺们从北上没？毛是啊，跑完了吧嘞？妹妹怎么来这样跑？出来表进来吧嘞？没表嘞表没有，跑干来吧嘞？还熬点啥？两杯亏，亏嘞亏嘞，沈老师也讲阿娘，俺都没有满意嘞，好了，俺都没有苦阿下午，那么不等嘞，地跑嘞，俺等来呗。哎，你阿娘一边来背出妈妈好了，你阿都没有下步，谁顾了我们些呢？毛林生呢，面上背啥了嘛？说了，对他。妹妹呀，表姐那表皮了，那他阿样啥呢？表来巴嘞，咋来巴嘞呢？你来阿里带面对他，你我面上来吃皮没？米牛，米牛，谁安的拉皮？米牛看得到别的拉巴嘞？你都我苦阿你啥表？上几年，木慢慢拿着苦苦老长呢，我有两奥考来，伢咋样嘞？伢你那拉一枚米尼尼。你我路北没路么听呢？怎么也呢？我那大米巴嘞，毛那白老妈偏么说奶奶不拉手嘞，对那人有钱米大巴嘞，妹妹么这样，怎么样有么好不？过来呢，妈妈拿奴娃嘞，暑假巴嘞，妈妈拿娃，这阿表妹妹嘞，过来干了，都过来嘞，吃开嘞都呢，帮拍开嘞一包，怎么我阿别娃拿来巴嘞，拿来别那边妹嘞，爸妈让么过年来买哦。妹妹我早不读阿妈么乱生为毛？哎你阿啥味了？怎么哎你阿内影片么吃哑巴哦？怎么哦？看那被他的你阿啥味？怎么一得是他们得是让么杀了吧？给对我嘞，露露露把手臂哦，哎你有被摸晕了吧？怎么毛呢？是对没阿了哈？那也变细巴味。毛所以细巴不读来么读多几巴哦？好个，看那咋嘛呗？毛所呢嘟嘟，回来嘞过年时候对来阿拉早，他们都玩大选票多巴嘞，嘿大。拉柴，都没事啦啦。好个 ，Andy， 哎哎，靠边边咯，米牛耶，米牛，你牛靠哪个阿哥？好个 ，Andy， 拉达，提马柴，没那啥子多多少啊？好个 ，Andy， 今朝我们俩生意多嘞，你们西路 A 来啦啦，他们都没那别多阿比咯。
เกดี้อาพอบอกอะไรดีเลยพามันบอกว่าอู้ทำไมแม่แอนดี้โรนี่อู้พาลูกเอเนม่าท้าเลยสุราจะน่าตีบาร์เลยนี่มาชิดตุ้ยเชียสุราจะน่าอู้นี่บอกพาลูกตีท้าบาร์เลยอืมเฮาล่ะตาอู้พาลูกมีน่าบอกอะไรเราไม่ตีอู้แอนดี้จะน่าอู้อ่านอะไรบ่มาลูกว่าอู้นี่อาเหยียดยาวนี่ไม่คลีบเลยชิดตุ้ยซาเชียสุราสามว่าเฮาบอกอู้จะน่าน่าเลยไหนมาเลยพี่ เฮ้ตาเสียคุณรู้จ้าเหรอวันต่อมาเลยกูเอ้ตมีอะไรสงสัยหรอมีตาสู้จะคุยหรอยังชิบอยู่อ๋อรู้ไรจ้าเหรอเนเน่หน่วยซูซี่สู้จริงเลยใช่ป่ะเลยจะนอนน้าเลยป่ะเลยเฮ้มีอยู่ตมีอยู่พอละว่าสูนี่เนี่ยมาสาวเลยจี้อะไรนี่มันก้าวเทนเลยมีน้าเลยผิวผิวเนี่ยอืมเฮ้ล่ะอะไรล่ะจี้อ่ะมองลิ้นสิเอ้ตู้แค่เนี่ยไปเลยเดินนี่กันเลยพามันมาสาวมาเต้าตัวละมีบ้าหรือใส่เสื้อสนับพี่เนี่ยเลย ทำไมตัวเนี่ยเลี้ยงสิโร่อาการในตัวก็นิ่งอยู่จีจ้าบาร์เลยไอ้ยาทำมาเลี้ยงนี่เลยนิ่งอยู่จีบีเลี้ยงสิใช่ไหมก้าวพี่อาบาร์เลยจะนอนนิ่งสาวอย่างรู้จีบีบาร์ไหมชาลาเก็บบ้าจะนอนตัวเนี่ยเนี่ยเอาเทนนี่จีมาเลยก้าวมาบีกว่าทำไมตัวสามเบี้ยวประกันเอาชาบีบีรอทัดตัวบาร์เลยเลี้ยงสิ่งนิ่งอย่างนั้นพูดก็เล่นสนไลปีอ่ะนิ่งทับเอากรุสกับเบี้ยวอย่างรู้เลยนิ่งทับจะเช็ดจะเช็ดใช่แต่เนื้อจานี่อาบาร
มาหอดานี่นี่เอ๋ลูกก้ามากูเชื่อเรื่องตัวใส่เสื้อกูเสื้อพี่นี่แล้วจีบีก็เปลี่ยนเรื่องตัวสุดละสิลูกลานี่นี่เอ๋จีจูบีบีก็สาลีสาลีปานอ๋อถ้าสูจะมาเราไปอยู่เราอยากเลยไหมไปอยู่เฮาล่ะไปรู้มิวเลยจะมาสาสาไหมฉันจะมาเนี่ยมาด้วยน้ำสิเซนเป้ไปรู้ตัวจะมาเอาตีชาใส่จีนี่แค่เลยตัวเขาเลยเอาตัวไปแล้วด้วยเพียงเปลี่ยนไรแค่มาไม่ละอืมไรแค่มาบอกก้ามีถ้าสูยังไม่ได้เปลี่ยนกูไล่ไปไหม คุณสามยกสาบีอ่ะอามวยทาร่ายเปล่าถามมาไม่ได้เพียงมิ้นท์เดียดูเนี่ยตัวเองค่ะแต่ว่าอีเรื่องแต่ไหนมาบอกอืมเจสูเบจะมาเมาเนี่ยตัวเราไม่สู้หรอกเจ้าไรจ้ะสามยกเขาโกยอยู่บีหรออันนี้มีอะไรเดจะมาสาบีหรอประกันโอ้สบายบ้างไหมเจ้าไรไปเลยแกขนาดเลี้ยงเองอาชีพอย่างลูกมันได้เพียงกูไม่เอาละเขาไหมเนาะจะมาตัวเล็กเลยก็แล้วสวยไรไม่ไหวเลยตัวจะมาเอาจีไรจ้ะ จะมาเมียนาลีปีกเล็บปีกเล็บเล่าเปียวมาเนี่ยพงศ์ข่าวเล่าเปียวชนเลยมันน่ะเพียงตัวยามาเวอเนี่ยเลยคู่ขนาลีเปียวชนรู้ปะเล่าปะเนาะนี่เอ๋กลิ้งเสน่ห์เปียวมือเจ้าลิ้งเสียงยี่หม้อยาปะเลยตัวจะมาเอาพามีเอกเทียนี่พ่อหลานเท่าปีปะเลยเมียนเปียวเนาะอันนี้รู้ที่ตัวลูกมีขึ้นอยู่ในสองช่องตัวเอาไหมเฮ้ตัวเมียนะเต็มกระเป๋าเนาะจะมาตีทามีไรปะเลยเอ็งลีพยายามจะเลียดีลูกมีลูกจีนปะเลยมั้งเลยจะมาเต็มยาลูกเนี่ยบีลา
ောင်ဖုံနံပါတ်လေးကိုနှိပ်လိုက်ပါတယ်ဟယ်လိုမောင်လားနေပါဟင်းနေမောင်နေဖုံကိုဆက်တာဆက်တိုက်ပဲဘလို့မှဆက်လို့မရနေကိုလွမ်းလို့တည်ရမယ်သိရလားကျမသူမကြားစေဖို့အတွက်ဖုံကိုလက်နဲ့အုပ်ပြီးတော့တူတူလေးပြောလိုက်ပါတယ်သိပါတယ်မောင်ရဲ့နေလဲမောင်ကိုပဲလွမ်းနေတာပါမောင်နေပြောတာကိုနားထောင်မနှက်ဖြန့်နေတို့အပြင်မှာစုံမယ်โอเคဒါဆိုရင်မောင်တို့ရုပ်ရှင်အောင်ထဲမှာပဲတွေ့ကြတာပေါ့နေနဲ့သူအရင်ဝင်သွားမောင်နောက်ကနေလိုက်လာမယ်မောင်တို့တူတူထိုင်ပါနော်သူ့ကိုခလန်းလန်းမှတစောင်းဝယ်ပေးလိုက်ပေါ့အင်းမဒါဆိုရင်မနေ့ပြန်မနေ့9နာရီအရောက်ညီတို့လာခဲ့မယ်နော်โอเคဒါဆိုရင်ဒီဖုန်းချလိုက်တော့မယ်နော်ကျမဖုန်းချပြီးတော့သူ့ကိုဖုန်းလန်းပေးလိုက်ပါတယ်သူဖုန်းကိုဘောင်းမီအိတ်ကက်ထဲကိုပြန်ထည့်လိုက်ပြီးတော့ဒါဆိုရင်ကိုသွားတော့မယ်နော်ဘာပဲဖြစ်ဖြစ်ဂရီကိုတော့တီးရမယ်နော်ညစာမနေ့စာအားလုံးကိုတရားစားရမယ်နော်စားမယ်သူကျမကိုတက်တာပြပြီးတော့ထွက်သွားပါတယ်ကျမတပြင်းလေးခိုးချမိပါတယ်เสียไล่สาใต้ဆိုရင်တော့ဒီအိမ်မှာပဲဥကြော်လင်းစင်ကျင်ဘုံရွက်ကက်လေးတစ်ခုစီကိုစုံစမ်းမေးမြန်းရင်ရောက်လာပါတယ်ကာကောင်စားကြီးနဲ့မို့ရွက်ကက်ထဲကလူတွေကဘိန်ကိုလာလာလဲဆိုတဲ့အကြည့်နဲ့ကြည့်နေကြပါတယ်မောင်စိုးခေါ်စမ်းကွာဟုတ်ကဲ့ဆရာအင်ရှင်တို့အင်ရှင်တို့ဟဲ့ဘသူတွေလဲလာပြီလာပြီအသားရည်မှာညံ့နှဲဆောက်ချနေပြီးနေလောက်ထားတဲ့မျက်နှာကလည်းအကွက်အပြောက်ပေါင်းမစားနဲ့စပန်းအင်ဂျီတနေလေးကိုဝတ်ထားတဲ့အမျိုးသမီးဟာတကားလုံးစပင်လေးကကျွတ်ကျွတ်ကျဲတဲ့နဲ့ဖြူနေပါတယ်။ဥကြော်လင်းခြေစုံခေါင်းစုံကြည့်လိုက်ပြီးနှာခေါင်းရှုပ်လိုက်ရင်ဒါမင်းထိုက်ဆန်တို့အိမ်လား။ဟုတ်ပါတယ်ကြွပါရှင်ကြွပါ။တားရီအဲ့တဲ့ရောက်နေရယ်ကွယ်။ဟုတ်လာပြီမေ။ဥကြော်လင်းတရင်လုံးကိုဟိုကြည့်ဒီကြည့်နဲ့စူးစမ်းနေပါတယ်။စုပ်ပြတ်နှုံချာလုံးနဲ့အိမ်ကိုကြည့်ပြီးတော့စိတ်ပြတ်နေစင်ပါပဲ။အော်ဘသူများလဲလို့အန်ကေပါလား။ဘာတော့မလဲခမ။ငါမင်းစီကိုလာလေတာမဟုတ်ဘူး။သတိပေးဖို့လာခဲ့တာ။ဒေါ်နန်းမြိုင်ဥကြော်လင်းကိုစူးစမ်းတယ်လို့ကြည်နေပါတယ်။ငါသမီးအမင်းကိုကြိုက်တာအပြစ်တော့မရှိပါဘူး။
Mia, luna ini dah mulai sahaja ni bima. Show ia ramah sahaja ube. Tazang le, tapi ia memang mepi ni apa ma? Mina ngah tapi belum mama dana. Nino ia ngah tapi ikan terdahulu macam ni gua. Mina sendiri ni mian ngah tapi ubah ni le. Di mana gua awak? Cuma dah leh. Mata ia mepi awak ni, lulu je, mata aku sura masih. Tapi aku kamyah le, tahu kurang lebih. Cuma sini ma bo. Kamyah lulu luaran sahaja. Tuan awak lagi sini. Kurang cinta orang macam tu saja. Cinta le tu nasi wui. Cinta bo segugur tangan ni le hari. Di mana? Mereka ngah apa biar ke? No? Ngah demi ni aku wui ni ba. Ngah demi ya. Ngah lu terbawa tu le tu nasi lecama. Lama su, tua su. Minta izin. Anak masih ye kau. Cisang wui kena cari bar eh. Tua daru kau mau le cari cime apa bar eh. Dah ye. Mereka sari apa biar ke malah. Mami le bau. Tunggu biar malah zaman ni lo. Jawab mereka. Di posi lupa wan ya. Cina tu demi ucap de. Cina yang suka me. Tak ye, kau lama kan eh, mita sura, mungkin zaman ni lah. Tapi awak siapa mama hobi? Jono yang suka apa? Tahun ni mian, kau malu ni tahu, siapa sana jinie mibar eh? Kau mah juga apa ni ne? Laga mah, mienau tawa le tu mesiu. Kau cerita mai mau, tu cerita ne dua bos sisi orang mele. Mien coba ni bila, biar saja jia. Eh, tengah jinie dah, sejuta dua tahun ne subuh ni bar eh. Lainse, biar nak dekat kau mau cahaya yang. Eh, hote, ngan apa yang saya soal le? Anak zona ngan ni lama tak kene, tu ubi asin sijin le gua, ngan tu ubi asin sijin le, tu piong ini kelili dia lom yo piu sijin le, ngan tu mimi jen cumi ye gua, mimi tu dekai jui ni ala lin sijin, gak bo gua, yang aku cumi tuan, hote le hote ni babi, tetap long hisario mulu bang ta, tau sah piu bang ni ala ube, ni tak barai sura mia, mimi dia aku cumi le le, hote, haga, mimi ni piu ta, ngan mimi tu u gua, mia le, mimi tu u sura ngan tu ye. Nili, siapa? Tengah sih, ngah lawan mumu tu, no? Eh, hau bare, mumu, cai ngah mula mah, biasa lah. Lain sih, tengah sih fitu, dua kali biro, engu, kamera bo bilai bare. Hona cahau dilai dana, cahau kau naik cahau biro, terkau pun bilai bare. Kau ni, tau lah lah. Hau deh, nenek wah. Alon no, ini cahbi kau ni. Jono tu kuku lebih am lah, ngah cahau, sakai ya lah. Sakai bibi kau naik, cahne kau ini cahbi biro, aitoli. Hau ke kau ni? Lainnya, abah kau ini ko cula ibu, bukan cuma tenai barai, abah dah masih ye, ikan untuk kelai de, ikan yang ada krim mama cipil lebih lecah lai de, mewon tau semua ni, ni irua sija lagi de, jono tu mau tadi mi dua bintan de, baru tercari awak ko, jono ni mema ko ma, soalan ni ale surara, jono mesti bau, tu mau pasai jendelu, pialai pasian sijam mi barai, tercari awak, jono pasai yang, tu mau ye pasian muri, asal tak tuanai mari. Jenaya pelajar mune, tu mae pelajar mulu a, alah teh laya me terbawa siwa a. Di cara a ro, jenar teh tu mae pelajar si si cemar a. Jenar ne tu mae ko sosok a tuh kui mape kere, kan cemar a be api tengah baru me. Nanti ne jenar pelajar biar ayah ne tak kere, jitu nahu ko parimi pi biar a me le. Hei ta, lincen, latai, lagu atai. Ujar le ne, tomi tu ro wamben da tane, joso ne cemar a. Niyo, siya ta apa ma? Jenar anti ne anggeu tu kulau tangso jenar ba. Pamia le, tadi pialle, jono ni u abian kau dah jene, tu le ini mabe ni ni ara sura, si pialle biar pi dah me. Biro jono ru jene, bobi ini dua ya anglo ba. Eh, kau dah be, baru apa dah me lo le? Jauh sini je, mau lipa le sabi, piala maba. Eh, ara sura dua sari gua, tapi u abian sih kanai me. Ho, jisu ba anti, anke, malu ba u, tane sini si macam siapa, jauh mana sih? Ho, kena ni lo, ala ne tapi le, aku sih la ba le. Apuyang kawin dua pengli ne, cuci agang la barai. Suyang sebelah lagi, kopi pilih kui tha barai. Mereka papa le, lenta biro, penuh yang nak ni lagi. Tumai yang nak papa le ne, lay pelon la barai. Ni bibi suy, tayar le. Ho, tumai jono ne tu tu lay pala ke barai. Tumai mana le ya, pion suy cita ni barai. Tumai pion ni ro, jono le pion mi barai. Macam ke, mau ne tu yang ramu, tumai yang kau dah ni selalu syan ni mi barai. Ni pion ni ala. Ayam biar, cuma le, siapa ayam jisu cuma le, cuma lu cuci tuh nahu, sengsi kau belu ba. Siapa le biar, ni biar esok sengsi biar le, tu sengsi biar esok le sekarang, apa biar lama le, hama biar le, tu lekang sana ya ma bo. Cuma tu bo dia ye la surau, kena kena tu ni mie, mesti ada lu pi ni le, mesti naik mau, cuma mau cuci, mau tu ya bo soin, ayam lu cuma lu naik le, mie mau dah ma, soalnya lu cuma lu pun la ke le, mau a cuma lu lekang biar le. Jema mau nama Thailand lagi deh. Dua ro, jema ruye anakka terang sama Thailand. Jema mau yang kene go, join ngomir deh. Mungkin mana niye? Ni mau yang cete, mau ni mau kena u.
Saita, mau ni ulo apa yang lo mama hobi? Heh, belu, mau, hobi ni mau lo kopi ya? Belu leh mau ye, tu bala lo, belu lo jam leh. Aku ni hanya biar bane, mau lo yosin biar ane. Ni leh tu leh sura bosan lo biar, di sini tau eh kan? Tu tua leh cing mau lo tersinga bi terbi jam eh. Mau tu ngaji sih ye, tu mau lo tau jam eh. Eh mau terbala lo nabi, siapa tu lemah tulai me? Mau mana ni agre ya? Mau tu ngaji ni biar tapi bi. Ni jauh deh mau ye. Macam mana ni ye? Mau no tu tu, ni ada buat di sana ya, no? Jema mau yang kene tu yang lagi, yang lo kat tu tu ni jual apa le? Jauh sih biaya kamera. Enpian jasa, ho. Jema mau orang dia mau a nasi mai biar bi, acah biar ramu. Jema pakai kau pipi ya. Ah, nak lagi dah? Mau ye lupa, acah tu ni ya. Mau a jema ubi thalai deh. Lainsen soye tu jine, jema nak lagi lo. Papi thalai ni, papi thalai. Tu dekayu, cuma dua sahibu ni amiaro, anak mibaare. Hole, lihat ni lu, cuma oli si li tau ebi bala. Hola, tasun ikan asal no, kowe lakem. Kau main tasun, ni udah cari tabi bana. Main boleh mbiu bana, tangan aje tu. Tu mau pi sah sah ne, pusho shoga, siwe yang dua tato bala. Lani, tasasu, tasi tasi go, le tabi orang alai bala. Tama yang boleh bawa kamya. Cuma kana main tiane, tu lanci lade. Sitau le kain le, terlalu tu tui layar. Tu sitau leu kain le, cuma olai shane ye. Kaga, yosin yone, tapi biu hilar. Pasau memeti, cuma tu ye pengye go, nasi ye mami ni ye. Cuma ingu, piama bado alin, tu pipi ne mimiru, pelu piom le. Cuma tu tu, sibu tami ye. Mau, niro tu bau, telon tu alin lu, macam ula. Bau le ni, tu caw niro kulo tui gan ya alin. Aku niro lawai de pawa, tu tau kaya tau me. Ni ye, mau no bangpan ni mua, di sini bersih ale kuah. Baik, ni a mau macam pula. Mau ni duduk, mana jauh la. Mau teh tua, boleh buat ye jin ni la. Mau dah mau ye, ni a mau bersih dah ba, tu tenar milo ba. Senpi dua mawa kuah. Tahu ni tu pun tak kau lau sakit ni. Mau ni na, mau kau dua ba le, malu dah ramu. Cuma la teh pun teh beli de. Cuma tu siu pun kau lai de. Lainsen, cuma ni ba, ni payah dua le, kau sian ni a mau nak ni bi kuah. Jema mau na aku ya lay dua babi, pipiru mimiru miru sih. Jema lihat ura solo, si dua wake re, tapi me si wake pianaro, kau mau jema mesi ro ulo pialai ba. Tasyuin siu pipiru mimiru, abis deh mama hobi. Jema le ayo pungsa biar, si ne bah mama sayne jau piali ba me. Ni aku erau sekalu biar pial ni ala, erau kau tu ye mizu. Ni pialake ba, no, kau ni usang usang mukan ayu, pialake ba gua. Jema mau wake cede lensin, jema na le biar no. Jema pungsa lay dok, beri pial lay de. Mau ya pakong cama, mesa lay mie. Mau ngah, jema lay kelihu sokan thale. Ayah alam umi thabi yo, mau lay kelihu petui thale mie. Dini ani sabi yo, mau buah ne jema buah pungsa dake bibe pial bare. Aku mau ne jema di sasi mahau dobe. Jema dasi de pial dake babi. Jema ini sain sama si kau ne mie bare. Mau lay tahu jema buah le pung alai ke babi. Ha gua ni, melu ya de gua. Lainsen, yosin yosin ma, duitau jah dabi, pungu jai kue lai de, xiao zamiya yiruwa, pi misi nai ke bau. Miu biao si jine, ngaya si zanari miya daru, miengku lu lew daya de ni, miya sa lai da. Pa, mai lai de tami, tato mai leung jila ba la. Miba miya nao, o mei de ma gao, gati ya si lao da le tami. Gupo miya ne, mamma ju ro, palu miya na piya ama le. Tamme ne daru le, amya pungsa kho sen. Diha mao miya lai xa ame, ngati kao ne leungwa ma bisa nan, kwe me, xiao kwe me. Ajiye je, dua daru bau kue biru, warna je ni le, ujau leu, thomi dua wintanya baru le. Sejauh bayau jaya, temia tu lalu cina lalu tabi bibe. Baca nai no malle, ku cima pian kalu yo, si temia, mimui lai pah mimui pian pilah malle la. Pelu bay pipi, aku lalu gaya sama usua, mengkli baka ni naya le sih. Oh, mati juga, ngapa mama mati jeng? Tuhu mimia yang kue me, si ni lalu kacau bala. Pipi, mimi. Kalau di apa orang kahani, amor kau biasa lawar eh. Hei, papi dah le, alang dah jalan. Di malu dia senyap ni aw. Mahu bumi me? Xiao Mali ya, pelajar siu konsa lalu ba. Ba, tapi ya la, pale le, tapi ya ba pial le. Aku tu cipta mitai senyap aku, kuya lay doa ba biye. Tu lay mesah ba ni lor le. Biro ba pial le. Ujau le ya, seni si sana milai ba le. Xiao Dui kahani aw, tu apa lay mama mahu pu le, tu tak biye biye mengkli dia mu. Tu mah sampai naik pun si bahaya le, tu ruah mana pihon suhin, dia ayam malam macam cuma le. Ba, kui teh mai dia temi, ngah malah ngah temi leu kali dia lu teh nikah la. Tu ayam atap bilu sampai naik bilai la, ngah tu asyik matau, tapi me, ujau le, me le tua malah le. Xiao Jia, Xiao Jia, teri tahu awal le,
Masu, minyu, siya wengu pausa ba, miyam miyam. Lian zin ujwa lingu akhane thi dwebo bi lai baare. Siya wenga sase bide akha maro, tawa me se ligu bi lai baare. Kana kana akulu pini yaro makaung bo, tuidu yoga dene, nalong yoga dere da, taibiro silo shay makaung ubya. Ujwa lingu tuidu damari suin, akhame tingye ounao tuizwa ba pia zwa naine. Akulu yotuya tuisao da da ha, yao ane ye miya maare. Di chari kiyo saai bi ba, siyo le mamman li taip bi ba. Okay, Basia, that's when you turn up your life on me. Tommy, do cream on my lady. Came on, Pito, Tibido, the Pinley Tommy Barry. The man let us as Oma, Lemma to Libio, she need to be like Barry. Get Kuasabio, Diabri, ya, attending Yari Pieta Barry. Dilentinia, Ua mea, Bopan and Zabasi Gray. Daddy, I meet the Piaiati, show me that Bioshans on it, Boa Pietan and Zabasi, see us to don't be like Barry. Be as soon as PBS is here. Monezama, to do so you like Barry. ที่อายุเดียมาที่อายุเล็กกว่าที่อายุเฉลี่ยเปลี่ยนชีวิตเนี่ยทักเข้ามาเลยจะมาบอกว่ามาที่นี่เลยอ่ะเปลี่ยนสมัยพี่เข้ามาเลยจะมาในแค่นี้สิทารุไม่ยานายเอาไปเปลี่ยนชีวิตไม่มาเลยก็บอกว่ามาชีวิตตัวยังเล็กกว่าเฉลี่ยตัวเนี่ยบางเพียร์เลยค่ะจะมาลูกเปลี่ยนชีวิตมาที่จะไปพี่ไปตัวมีอะไรส่วนเล็กมาทบีก็ไม่มาอู้เปลี่ยนลาลูกมีจะไปมาว่าเราคุยที่มีเวลาตีอาจารย์จะมาเสียมีเชียวเปล่าจะมาเปล่าเปลี่ยนใจมาเปลี่ยนเ
Mao, Pia, Piolai, Minini. Atan Layago, Maunetama Tirido, Pippi Nemimine, Gogoro Pilo Nivare, Pippi, Mimario, Shayan Lobio, Pippi on Ebo, Hola, Ninti Gautan, Patilole, My Lone Tibio, Latayale, Nituio, Tabudala, Nayka, the Cancer Machine, Sopia Dani, Ema, Nibolo Nimle, Ninama Gongong Time, Mimau Chisong and Dari, the Mima, the Mio Kunoba Pippi, Nibisago Beta, not a Pilo Macone, Nalo, Nitioma, no. Udole, Ninio Yaipo, Layo Lightao, Mintaika, Pansa Lai Bare, Haka, Milago Pelisa, Meaning Adamine, Dulula, Danu Lagua, Danu Danome Mara, Pinny Babi, Ba, me, Miam Yang Apio, Lulisa Haka. Solea, Mintae Lego, Bota Lai Bare, Nia Danoia deo in letter tire, May Mara, Danome Mau, Latin Siamalu, Akusema and Gerua, Sime Sinora, Mapino Bau, Danoa Danu, Bai Mare, Bagua. Marum with her at the Migua. Tanga do the me. Pippi at that, more than Sunny Barret, the mammy you, Jasin Lavare. The ma mau and Osane, Jinny me barret, mau, the maya pipio, Pelu condo piani alle, mau yellow nello, dreamy barret. Mau pipio, Pelu jolly dale, means are at dime, Pama biomine, la, domme. Mau, ni bioni ali, mimisago by talanini. Alusua, the maya lago servio, Pippi roshi mare, cause out dabare. Pepe, a dolly said he had dolly loot tamare, tomorrow, nizzy in Jane Kevare. Mimine Gulaga, Pepe would taint Iavare. Tama the Miliro, Louis Mabi Gujoli, Digal Tamaru Shimara, the Mio or his Antania, Tama the Milio, Simita Ushi, the Mio Avian Koyao Mano, Dosamidu, Tutine Tugan, Totalai Ba, Matiha Mau, not the Milo, Matamato, Dinia Savio, Tuza Ima, Patuma Matomi was in it, Matuna Mira Mazazo, Tulin Pioto Azarino. ငါတို့မပိုင်ဘူးစိုက်မဲစိုင်လာတဲ့အဲ့တော့ပိုင်နေကောင်ကကြည့်လိုက်မယ်ဦးကျော်ရင်ထောသားလုံစားနဲ့အတန်များမြင့်တောင်းရင်နေပါတယ်ဇမမောင်းကိုစိတ်ဆိုးနေရကြောင့်စကားမပြောပါဘူးမနေ့ကမောင်နဲ့ဇမမောင်းတငယ်ချင်းအိမ်မှာအိတ်ခဲကြပါတယ်အိမ်ကကျင်းတာမို့နှစ်ယောက်တူတူအိတ်လို့မရနိုင်ပဲမောင်းတငယ်ချင်းနဲ့မောင်ကတစ်ချက်နောက်ဇမနဲ့မောင်းတငယ်ချင်းရဲ့မိန်းမနဲ့သူတို့ကလေးတွေနှစ်ယောက်က
ตัวมูรีอาเล่มาลงตะลงมา จังเกนี่อาเล่อีเดนี่อาก็อีจุนเนี่ยจุนนี่บาเลยไอ้ชื่อคันลูซูนายเนี่ยญาติจินลีเดมามั่นกวยนี่เดตะตาปิโรหาวตะลงพยาสันลีตะคู่ผ่าตะเฉยิโอสันลีตะลงตาชื่อยาเลยปิสีอเนงเงินชื่อนี่เป็นแม้เอ็งอ่ะรอปิเจ็ดนี่ตะลงบาสากะลีใต้เนี่ยตองตูนี่บาเลยอะคั้นเงินลีตะคู่ก็รอตุยยาบาเลยบาคั้นเลยรอไม่ติบาวตาลีตะมี้รอเยชูพี่รอขณะลาไลเนาะตาอเมคันโอตาลูชูไลอเมอ่ะพยาสันชื่อมาเวไอ้ไลเม
อ่ะค่ะจะมารู้เองอ่ะยี่ชูแค่เนี้ยตาเจ้ามาเลยที่แค่เนี้ยมาเมาเนี้ยเนี้ยไปรู้เนี้ยเนี้ยบ้างเลยเส้นไปว่ามาตมีเอ๋ไม่รู้อะไรไม่เลยงาตมีมีเนี้ยใจไหมตมีนี่แค่ละแน่นอนเนี้ยมาสู้อ่ะไม่อะไรยังไงไปรู้นี่แค่บอกคุณจะน้องไม่มาพี่นี่บีจะน้องนี่จะรู้เนี้ยมาบอกแล้วชีพว่าแล้วขนาดยังไงมาเบียร์เอาหัวล้านนี้เอาไปเลยไม่ตาเบียร์จะรู้บ้างเลยตมีน่าจะนี่ตาจะตามมาบ้างจะไปบอกเก๋ละตอนน่าจะสู้ จานเอ็มดีนี่ใส่มาเพื่ออะไรเพื่อแม่เลยตาเอ็มน้องมาลูกเสียชีอะไรเล่าอยู่ไหมแต่ไม่เลยรู้ราชีพี่เนาะเฮ้ยเอ็มน้องเพื่อแค่เอาเงินตัวมาเลยมองอ่ะจะมาเอาเพื่ออะไรบีนี่มองโน้คุณที่เจนเลี้ยงมาพี่เดียวเนาะจะมาเอาจะทำเนี่ยตัวทวีรอต้องเท่าไรไปเช่าพี่เอ็มเลยเนี่ยมองนี่เอ็มไม่เอาตัวกูไปเลยเอาไหมมองอ่ะจะมาแล้วก็เล่นสวยไรพี่เนาะนี่มองใส่โซนี่อะไรก้าวมาเลยสักคำไม่พี่เอามาโซบ่าวตาพี่เนี่ย นี่เอ็มยันนะนี่ตาใส่โซนี่เลยสวยพี่นี่เลยไปเลยนี่พี่เอาไปเลยนี่เอามาใส่โซนี่อะไรเฮ้ยเจนี่มาใส่โซนี่เมาเชลุแล้วจะทาร์เลยไม่มาเดียวเอพิวมองไปลุ่มมองมาเห็นที่เอสคาร์ลี่พี่เกี่ยอะไรไปเลยพี่รู้ว่านี่อยู่ใส่ไม่ใส่นอเลยมาไปนอเฮ้ยลามาไปลุ่มเลยไปเจอเลยตัวมวยทารุมองนี่อยู่ไปใส่กุญยาเลยสุระไปรอมาไม่มาเนี่ยนี่อยู่ใจเราอ่ะยังจะจ้าละดีคุณลุงมีมาแกงกันเล่าตัวละนี่มาเลยนี่อยู่ใหญ่แต่ไ
ไม่ใช่หูจะมาดรอตาพี่พี่เนี่ยเอาให้เบี้ยส่วนนี้อ่ะเปล่าดองเจ้าตาเลยไม่ตีเบามองมีมีอันเอาการเนี่ยเล่าเล่าเนี่ยการเนี่ยไอแค่เนี่ยเอาเวลาไปตาเนี่ยตมีอย่ามาพี่จ้าไปเนี่ยกูคุณมาเล่าเธอจ้ามาเหรอสกาวพี่พี่เลยเปล่าจ้าเนาะจะมาไม่เอาอันนั้นมีตัวไปจะมาดรอตาอ๋อมองไอ้อ๋อมีแต่หนีไปจะมาอยากเข้ามาพี่ตัวคุณยี่เบี้ยบ่จ้าไอแค่เนี่ยเอาเธอตาเลยไป อเมย์นี่พากูเล่าไปยามเลยเอาจ้านี่พาสิทำไมเอ๋ทำไมอาถ่ายเล่าพูดเลยอ่ะอเมย์นายเป็นอะไรเนาะมาเล่าพูดเปล่าอเมย์ทำไมไม่เล่าไปดูมาเมื่อกี้มาจะเปล่าอเมย์ตาทำไมไม่สวยนี่จูซาบีเต็งอยู่มาบ้างมาเข้าจ้าอเมย์ใช่ไหมจะชอบเลยอเมย์มาขายให้เปล่ากูเอ๋ยังยังเล่าถ่ายนี่เนาะใช่ไหมอเมย์นี่ดีจะตัวนี้ขายได้ไหมเนาะตมีเล่าเช่นนี้เลยส่วนเล่าได้เลยจะมาจะตัวนี้ขายได้ไหมยี่หรือยี่นั่นหรือยี่ทักกูเนี่
အမေလောက်ပါမယ်။တမီးလေးလောက်နေတာမကြည့်ရပါဘူးကွယ်။သွားမျက်နှာတော့တက်လိုက်တမီး။အိမ်ရှိမှရှိရဲ့။ဟုတ်။ကျမမျက်နှာတက်ဖို့အတွက်အိမ်ရှိရရေတိုင်ကြီးစီရကိုလာခဲ့လိုက်ပါတယ်။ရေကတော်တော်လေးနစ်နေတာမို့ခါးကိုကိုင်းလိုက်ပြီးတော့ရေတစ်ခွက်ကိုခတ်ပြီးမျက်နှာတက်လိုက်ပါတယ်။ညနေဆောင်တော့အမေကအကြော်ဆိုင်ဖွင့်ဖို့အတွက်ထွက်သွားပါတယ်။မောင်ကမိမိနဲ့ဆိုင်ကူခင်းပေးဖို့အတွက်လိုက်သွားပါတယ်။ကျမတယောက်တည်းအိမ်မှာကြံရိတ်ခဲ့ပါတယ်။တောင်တောင်ဤဤစဉ်းစားနေမိတယ်။ခဏနေတော့မောင်ပြန်ရောက်လာခဲ့တယ်။အာနားလိုက်တာ။အာမောင်ရဲ့အော်တန်ကိုကြားလိုက်ရတာကြောင့်ကျမလန့်သွားခဲ့တဲ့အခန်းထဲကိုပြင်းဝင်သွားလိုက်တယ်။မောင်ဘာဖြစ်တာလဲ။မောင်ဘာဖြစ်တာလဲ။မောင်ကျမကိုဖြတ်ကနေလှမ်းဆွဲရင်ရင်ခွင်ထဲကိုဆွဲသိမ်းလိုက်ပါတယ်။ဟင်းမောင်တော့ဘာလုပ်ကြလဲ။ဘာလုပ်ရမှာလဲ။အိမ်မှာမရှိတော့လေ။ကျမမောင်ရဲ့လက်မောင်ကိုဆွဲစိတ်လိုက်ပြီးတော့မောင်နော်မောင်မနေနဲ့တော့လာခဲ့တော့ကျမမောင်နဲ့တူတူတနားရီလောက်အိပ်ပျော်သွားခဲ့တယ်ကျမအိမ်သာသွားဖို့အတွက်အခန်းပြင်ကိုထွက်လာခဲ့တယ်အိမ်သာတကားကိုဆွဲပွင့်လိုက်တော့အထဲမှာရေမရှိပါဘူးကျမတကားကိုပြန်ပိတ်လိုက်တယ်အနားကလည်းဆိုးရွားလွန်းလာတာကြောင့်ရင်ထဲမှာပြုတ်တက်လာခဲ့တယ်ကျမအခန်းထဲမှာအိပ်နေတဲ့မောင်ရဲ့အနားကိုအပြေးသွားပြီးတော့လှုံ့နှိုးလိုက်တယ်မောင်မောင်ထားပါဦးဟင်ဘာဖြစ်တာလဲနေရဲ့မောင်ကအိတ်ချင်မှုတို့နဲ့မေးပါတယ်นี่ไอ้ตาตัดฉินโลရေပဲมาလေရေကအင်ရှိမှာရှိမှာပေါ့ကွာအင်ရှိရရေကိုပြောတာမဟုတ်ဘူးလေအင်သာတွေကရေကိုပြောတာဟုတ်တယ်လေအင်သာတက်ဖို့အင်ရှိရရေကိုခတ်ပြီးတော့ယူသွားရမယ်လေဟင်းရေခက်ရမယ်ဟုတ်လားဟုတ်တယ်လေကိုယ့်အင်သာကိုတက်ဖို့ကိုခက်ရမှာပေါ့နေရလေကဲတော်တော်အင်ရှိမှာရေပုံးရှိရဲ့အဲ့ထဲကရေကိုခတ်ထက်ပြီးလို့ရှင်အင်သာတွေကိုတဲသွားပြီးရင်ရေလောင်းထည့်လိုက်အဲ့လိုဆိုတော့မောင်ကပြန်အိတ်နေပါတယ်ကျမအင်သာတက်ချင်တဲ့စိတ်ပင်မရှိတော့ပါဘူးအရှိထထိုင်ပြီးတော့ငိုင်းတွေနေမိပါတယ်ရုပ်တရက်မမေနဲ့ဖေဖေကိုသတိရလာမိတော့ငုံမိပါတယ်ကိုကျော်လင်းရှင်သမီးလို့ဒီလိုပဲဖြစ်ထားတော့မှလားဖြစ်မထားလို့ငါဘာလို့ရမှာလဲအိုးဘာလို့ရမှာလဲအိမ်မော်ခေါ်တင်ထားတင်လေခေါ်တင်ထားရမှာပေါ့ခွေအိမ်မသမီးလေးဘလောက်တော့အနေအဆာဆင်းရဲနေမလဲလွတ်ထားလိုက်သူရွေးချယ်သားတဲ့လမ်းပဲငါတို့ကသမီးကိုမပိုင်တော့ဘူးလို့သူ့လင်ကပြောထားတာပဲပိုင်တဲ့သူကကြည့်ရှုစောက်ရှောက်မှာပေါ့ရှင်သမတ်ကိုကြည့်မရတာကြောင့်လေတော့ကျမသမီးလေးကိုဆင်းရဲဒုက္ခတွေမပေးပါနဲ့ရှင်တော်စမ်းမိသူမိမရင်ကိုဆုံကန်သွားတဲ့သမီးနေပါစေလွတ်ထားလိုက်ဒါမှအကြောင်းသိမယ်သူရွေးချယ်လိုက်တဲ့ကောင်ကဘလို့ကောင်လဲဆိုတာကိုဒါရီပြောမနေပါနဲ့တော့ရှင်ပြောရမယ်ဟေ့ပြောရမယ်
ngaro akha khwin tin na me ani kaung ne nga tami yo ya au khwe pye me khwe pye daw yo shin tami ya takhu le phit daw ma be a phat tin ma bo tami yo phe tu ga lat that chin daw ma le chano lat that ba me hm maung lin sin hauk ba de chano ba chano ni yo lat that pho tabaw tu ga mi ba ri san na chaung me ma hauk ba u di ain yo prathama u song la de ni ka de ya ni yo mi mi chin chit khe mi ya ba da chaung le lat that pho twat tabaw tu ga ya ba ni blo a chin ni myo be yauk ni ba se chano ni yo tan pho tha pi lo lat that nai ma de โอ้กวยพี่มาพี่อะไรกวยลินเซียนสกาจ๋าตะมีตาสุโลกยุนาตะยะบาเรอูจ่อลินถ่านชะไลปิ๊อญะแมนเออกะเมยยีริโตตอกไลบาเรมะฉิบาเนตะมินชินเนอังเกรุตะมีอะมะตันอูตูอะตูเนตันเนกาวชุยทวาราชินฮะเลบลูผิดเนียาเรกู้ตะมีโลดิหลอกเลมะเปียวบาเนชินเปียวอะเมตะมีจีโรลินเมียเนตาเลโดลินเมียเลมาท้าเมเนาะอะรี่ฮามาโอลงวะมะปัดตะจาเนจ้าลาฮอกเกอะอภีဦးကျော်လင်းအခန်းထဲဝင်သွားပြီးတော့အခန်းတကားကိုစောင့်ပိတ်လိုက်ပါတယ်။နင်တို့အဖေပြောတာကိုလိုက်မလို့ကြနဲ့။ဒါနဲ့မင်းညီမလေးကိုအိမ်ပြန်ခေါ်နိုင်ဖို့အဖေကိုနားချပါကွယ်။တမီးကြီးနဲ့တမတ်တို့ကိုလည်းမင်းတို့အဖေကမျက်နှာသာပေးထားတာပဲ။တမီးတို့ကဖြောင်းပြကြပါ။မင်းတို့ညီမလေးဒုက္ခရောက်နေတော့မင်းတို့ဒီတိုင်းပဲကြည့်နေတော့မှာလား။အမေစိတ်ရေးထားပါ။ကျွန်တော်တို့တေချာစုံစမ်းပြီးတော့ညီမလေးအတွက်စီစဉ်ပေးပါမယ်။အေးပါကွယ်လှုပ်ကြပါ။ငါတမီးလေးဘလို့များနေရှာမလဲ။ဒါမေသူတမီးစိတ်နဲ့အိယာတွေလဲပါတော့တယ်။အငယ်ဆုံးသမီးလေးမျိုးအချစ်ဆုံးလေးဖြစ်ပါတဲ့ရာတီဥရုကလည်းပူလိုက်တာကျမဘလို့မအိမ်မရအောင်ပူနေပါတယ်လေပင်တဝိုက်မှာချွေးရွှေရွှဲနေနေတာကြောင့်ချင်တော်နေရနေအပြင်ထွက်ပြီးတော့ဟိုဟိုဒီဒီကြည့်ကပန်ကရှာမိပါတယ်မတွေ့တာကြောင့်မောင်းအောင်နှုတ်လိုက်ပါတယ်မောင်းမောင်းဟင်ပန်ကဘမထားလေနီရန်ပူလို့အိမ်မရဘူးအခန်းပြင်မှာရက်တောင်ရှိရဲသွားရှာလိုက်လေနီရဲဟင်ရက်တောင်ဟုတ်လားပန်ကမရှိဘူးပေါ့မရှိဘူးမောင်တို့အိမ်မှာပန်ကလေးတော့မရှိဘူးပေါ့ဟုတ်လားဟုတ်တယ်လေကွာဘာတွေထူးဆန်းနေလို့လဲဒီမာနီအရင်တော့ရွှေထီးဆောင်ခဲ့တဲ့အချိန်တွေကိုမေ့လိုက်တော့မင်းအခုနန်းတော်လိုအိမ်မှာနေနေရတာမဟုတ်ဘူးရောက်တဲ့နေရာမှာအဆင်ပြေအောင်စူးစမ်းကြည့်ပါကွာလာအဲ့ရောင်မောင်အိမ်နေရာကိုမထောင်ရှက်နဲ့နေရဲမောင်မနဲ့ကြလို့ရှင်အလုပ်သွားရမှာနော်ပန်ကတော့မရှိဘူးတဲ့ကျမငိုချင်သွားမိပါတယ်ကျမအဆင်ပြေရဲ့လားဆိုတော့စိတ်ပူချင်နည်းနည်းတော့မရှိရဲ့မောင်ကိုစိတ်တူချင်မိပါတယ်မောင်နေနိုင်လုံးနဲ့ကျမခန်းပြင်ကိုရက်တောင်ရှာဖို့အတွက်ထွက်ခဲ့တယ်။ဗီဒင်းပေါက်ကနေဖိတ်ရှင်ကြနေတဲ့လားရဲ့အလင်းရောင်ကအိမ်ထဲမှာရှိတဲ့အရာတွေကိုတဲကွဲကွဲမြင်နေရပါတယ်။ကျမလာမင်းကြီးကိုမောကြည့်လိုက်ရင်အိမ်ကိုသတိရမိပါတယ်။ဒီချိန်ဆိုရင်မိမိနဲ့ဖေဖေဘာလုပ်နေမလဲ။ကိုလက်တို့လင်မယားကရောမမနောင်တို့ကရောကျမကိုသတိရကြပါမလား။အင်းလေအိမ်ကိုဖြစ်ခါဆုတ်ပြေးသွားတဲ့သူကိုဘသူကများသတိရနေပါမလဲ။ကျမအခုပြောနေလားမပြောနေလားဆိုတာတေချာမသိတော့ပါဘူး။မောင်ကကျမအပေါ်မှာအေးဆက်လို့နေကျမကိုခယူးမဆိုင်တယ်လို့ခံစားရတယ်ဘလို့ပဲဖြစ်ဖြစ်ကျမရွေးချယ်ခဲ့တဲ့အိမ်တော်ကြီးမို့ကျမအကောင်းဆုံးတည်ဆောက်ရမှာပဲလေသမီးအိမ်မပြောဘူးလားသမီးပန်ကလိုချင်လို့လားအမေနောက်နေ့ဝယ်ပေးမယ်နော်ဒီညကတော့ရက်တောင်လေးပဲတုံးလိုက်ပါကွယ်မောင်မေမေကျမလက်ချဲကိုရက်တောင်လေးထည့်ပေးပြီးတော့အခန်းထဲကိုပြန်ဝင်သွားပါတယ်ရက်တောင်လေးကိုကင်ကြည့်ပြီးတော့တွေ့တွေ့ကြီးရက်နေမိပါတယ်ရှင်နေလိုက်တက်လာတဲ့ဝန်းနေမှုတို့ကမျက်ရည်ဖြစ်နေပြောင်းသွားခဲ့ပါပြီအဒီပေးထားတဲ့လိပ်စာတိုင်းဆိုရင်တည်အိမ်ပါပဲ။အော်အေးအေးငါတို့ကျေးဇူးပါကွယ်။တက်စီကားသမားလေးကိုဒေါ်မီသူစတဲ့ငွေရှင်းပေးလိုက်ပြီးတော့အိမ်ဟိုလေးစီကိုကြီးလိုက်မိပါတယ်။တကားဖွင့်ထားတာမို့အตาလေးတွန်းပြီးတော့ဝင်လာလိုက်တယ်။အိမ်ရှိရေတိုင်ကြီးထဲမှာရေခက်ပြီးတော့မနိုင်မနှင်းနဲ့ဆဲကတဲနေတဲ့သမီးဖြစ်သူကိုမြင်လာရတော့လိုက်ကနေတက်လာတဲ့ဝမ်းနည်းမှုတို့သမီးမမြင်စေဖို့အတွက်မက်တာကိုပုတ်ခတ်ပုတ်ခတ်လုပ်ပြီးတော့ဟန်ဆောင်အပြုံးတစ်ပွင့်ဆင်မြန်းလိုက်ပါတယ်။သမီးဖြစ်သူကိုလှမ်းခေါ်မယ်အပြုမှာတော့နီနီရေပုံးကိုမနိုင်မင်းနဲ့ခြေောက်ကလဲကြပါတော့တယ်။အာမင်းထိုက်စံအခန်းထဲကနေထွက်လာပြီ။နီးဘာဖြစ်တာလဲ။ချော်ရဲရလား။အလုံးလုံးတာဂယူဆိုင်မှာပေါ့ကွာ။ကြည့်အောင်အဲရှိတစ်ခုလုံးနဲ့ရေရေကြီးပဲ။မိမဖြစ်သူချော်လဲတာကိုဘာဖြစ်သွားသေးလဲလို့တခုမမေးပဲအပြစ်တင်စကားဆိုနေတဲ့မောင်ကိုကျမအံ့ဩမိပါတယ်။မောင်အမေပြေးထွက်လာပြီးတော့ဘလို့ဖြစ်တာလဲသမီးရဲ့အမေစိတ်မကောင်းလိုက်တာ။ဟဲ့တာသမီးကိုထုလေ။နီနီကိုထူဖို့အတွက်လက်လန်းလိုက်စင်ပါပဲဒေါ်မီသူမင်းထိုက်ဆန်ရဲ့လက်ကိုပုတ်ချလိုက်ပါတယ်မင်းကသမီးကိုမထိနဲ့ဒေါ်မီသူသမီးဖြစ်သူကိုထူလိုက်ပါတယ်သမီးဘလို့ဖြစ်ရတာလဲကွယ်ဟင်မမေငွေချင်ရဲ့လက်တို့ဆိုသလိုပင်မမေကိုမြင်လာရတာနဲ့ရင်ထဲဝန်းထဲလာပြီးတော့မမေကိုဖတ်ပြီးတော့ငွေကျွေးမိပါတယ်မငိုပါနဲ့သမီးရဲ့တိတ်ပါမမေတိရဲ့မမေသမီးလေးအခုလို့ဆင်းရဲဒုက္ခတွေနဲ့နေရမယ်ဆိုတာဒါကြောင့်မမေလိုက်လာတာပေါ့ကွယ်ခြေထောက်ကထနိုင်ရဲ့လားလာကြည့်ပါဦးမရရင်မမေတို့အစည်းကမ်းတော့ပြရအောင်ဟုတ်ကျမထားကြည့်တော့လေမရပါဘူးချီချင်းဝင်နာကနာနေပါတယ်အာမရအောင်မမေဘာများဖြစ်သွားလဲမသိဘူး
Tommy tu macam yang lain biro, mesti saya sesi cibi. Bau agong luar yang lain bare. Cuma dalih malu panai sih. Mimi malu panai. Nilu kau amya ngah temilu orang awal la. Nenek neng ngah temilu isha thala. Kau mau orang tenha tena, nale la. Ngah temilu dilu luar di kain sih siapa la. Nida ngah temilu terkacih di luar di kain mana la. Nih ada tuh buat ngah temilu jual lekang. Nih jauh lu ngah kangkang tiye. Enlu belu ramai yang lain ni ama ngah temilu matanai. Ngah temilu ngah biang kau dame. Nih ngah temilu ne sabio bau jenlu sih like. Nih uji view dia luar matine. Ngah temilu ni nak jauh sura ti ta. Lah temilu. Ni. Mawa cuma o, lay tua malu lah sura adai bene cibar. Cuma aga piala ke mesubio ayai ke piala ibar. Mimi cuma o segan lay piala ibar. Tadi ajaran yang lemu, ajaran bebiyo sesi piala ibar. Dah tau siapa, tni tungsi ma. Nau tungya lau sura kau tua ma ba. Jisu asia, cuma aga mau dah lay piyo. Mimi temiyo mau siu piala ibar no. Temiye tiada lah ni siye asal siye le ema. Palu ni malle, aku beri. Ema ini orang kata orang mah hote temia, siapa ni soal ni ada, mimi belu cia malle. Temia aku ena udah kune ena semua pilih babi mimi, temi ye cekere ena yo, pasang mepi pi, ati kai makan cium mimi. Temia ni mami kelih dia apa, ena udah ku di dan cene, tapi temia seni be kau malle mimi, mimi temi o nale pi bano. Mimi zaman aku masih ni de, seni itu tetapi pelan, temi ye tasu temi dua lu atariu lo, mimi lu be biasa kue. Mimi apa lalu baca lalu le? Tuh dia sopian ni le, nenek kau pun baca mama. Tahu macam apa mimi? Mama nak kah mama hobi. Mimi baca, tapi aku bangga lihat wewe balai. Tuh si mama bangga ramu siu la, siu mimi, tapi ni aini aku pulu. Pima pia le, tapi ye, pukau macam juga apa la? Dah mesti tapi pia tu je, bangga kau kau terlalu ne, pasal tahun ni aku cecah la sah ni, baca balai. Aini aku malu, tapi pia tu, cangsi di lalu baca biro, pia dah kah balai. Niya balu tinggal ini bangau suka ale. Niya mama atin tini ala. Niya lu aja ko mau pi si mau pinai bulu. Niya tini ala. Mau cuma aku bukan kejantan lu kaya mio pelai par. Cuma jalan mio ngone mi par. Tapi temio mau awan ego. Tu mio tu temio sajenari sayang pira be. Tapi dia ego tamat orang tu nebo. Tahu pa ye ji kunci lu mio jalan ni ale. Mimi mesti bawa dia. Turu a, juga ngamui kau. Turu tapi ni macam ni kau lo tenia. Turu bangsa mui, mama lo lo tenia. Aku lo tinggal lo lakukan lain. Turu sejuk mah, jangan awak mahu biasa cakap ni lo biasa mabo. Buru le papi biasa kau, kau le biasa kau orang yang cakap biasa. Tua papi, mau dah dah tak jinai, orang yang cakap lo terdah mabo. Tapi le sejuk mah cakap lo, tapi sabi lo sih, sejuk biasa itu no. Mimi tapi kubi me. Nau ni asa biar, jadi muka panai kue. Ami dah ubi terawa me, tak ke beri balai me. Ni bahasa ami, tapi lo naik mana? Tanah tinggal lo, ami lakukan mana? Ami lo ada tau ma? Cuma biar, mungkin ada yang ami ada yang pilih beri balai. Mahu dah tapi ye, ami dah mungkin malu bau, tapi lo ada awe ma? Tapi apa mama malu bau ami? Ami nak dah kalah lo sih, tapi uhi sana tau sah lo sulah balai me. Ami lo ada tau mo, tapi beri awal lakukan ma? Taru bau kue, taru taru. Ami cuma beli yang baru supaya biasa nama cari barai. Nanti ni mah jepun cik jepun wela barai. Ari jepun cik itu enak pe, entah si nali mah cari beli. Jika aku boleh keluarga, mungkin orang beli jepun si barai. Tapi le, nampun ini ane kasih amlu. Di ane lu dulu nenek si kah beli tu. Kau kan ni ami tapi beli mah, di lah. Ari nampun di ni dia akan oleh terus si barai. Akan si mah lu sial dia lah jadi raja. Xiao Lan Gu anai ngai jin si baare, akhaan u bu viro jin si baare. Pya ati, kao ati, saan ati, palo ati, chanho ati, saara phe, akong ati webi baare. Nena dobo wa na te ne, biru hao li u le webi baare. Tamin sa sa weli talong le wege baate ye, jama a mi bu ghaan ma lu ate san, si, sa, jato a saan si yaaru taphi bhi lai bhi, en li ha ato bhen phi sao toa baare. Mi bhen a sin phi si bho dra, aadhen ta mi en li na long le wei lai baare. Akhane ma talong te tha biro, apie ma talong tha baare. Enxie yi chure niya ma le, si bong tapong tawe biro, si phi tha baare. Lutiao bo laare adre, si le bo biro, to lao ya me lu amia so baare. Yi chure niya go le, to bia li di ne ka yin lai baare. Tami yi, tami li yao la ma be, amiru inle, inne du da re kwe. Tami zao ami lo shou ya bi no. Maho da kwe, akuma ami le, si chan ta re. Nga tami li ane khai ma so ra. Tami li nao ta lua ra shi biyo no. Tami bita re ngwi li, zan di ye. Siapa bi amie? Amie tunggu beliau. Amie ada amie dua. Agong tunggu cahaya dah be.
อเมย์เบียวบีบีเวอเมย์ตัวไม่รู้ภาษาอูรุนี่เอ๋มองเปียนาบีฮะตาลองเปียนาบี ไม่เป็นไรเลยชูเกลี่ยกิสานเนี่ยมองจะมาเอาเงาถ่ายเอาคุยไม่เจนอะไรบ้างวันนี้ยังไงอะจะมาเอาสักครั้งแล้วว่าไม่เปลี่ยวเอาจะมาแค่เนี่ยวันต่อไปเดอเมฆาโรเอ็มมาเป็นเส้นถ่ายเรื่องชงชงวิ่งเอาเปลี่ยนไปเลยขนาดนี้เหรอมองแค่เนี่ยวันลาบาร์เลยฮะไอ้ยารีอะไรอัดติดไว้บ้างล่ะแม่เจ้ไม่มาเหรออัดติดไม่เอาเฮ้ยไม่อะไรอารมณ์อัดติดเลยบีบีไม่มาเอาจะเหรออัดติดเลยไม่เปิดเท้าจะมามองยังไงมีสาวเลี้ยทูบีอ่ะ
Mali, Taro the window the dagua. Mao, the mao ying in a tetalai barre. Mao, same do one or no ni ye. Mao, nale bivano. Emma, ni nale bivode, Josani barre. Nibalo, ni me ne pianai medale, eh? Pale mawa, ni u pianai dosi chanola. Maho bau, maune niara, and is in yearly. Ni u mia, piancora, like dala lucian. A yellow ni chanjan the dane, pianiao, ma bo. See mao, jang, nia mao, palo letter camele. Mawali, oh no, go, miss you, gay, shout to him in it, taro. He told him his aya. Okay, mao yi da to lai o meno. Ni to me kutame. A piani, piaola grea, a canele metre, pamale mesa, padune male, a dream a camau. Ujoli, same machine or aza, do boline, a candigao, quinlai barre. Me do, daba piniale, mingua, mazimming in it, sabo da boasa, like bioni alaro, mahodu, ta, to me same. Masau, to my bama masau. She knew you, Pete, and all over so. A good to mother, Milu, sing and like Piakea, Tila. A my hira, Macatawa, Galia. A not the host of you, and she annie, ho, ain't our pity, she do cania. The mammy alone, me and Gayare. Pio, she bore my name in it, tolle dadare. Tao do ga, so ain't say machine, a pit out, then like the Eloniama, the ma when a room with tarret, the Milu Tagayara. The my inema can sajago, shintiella, shintiella. Tommy do, Piole Pio, Mulengu Tali Barre. Ta lene, the miro, a me pitu, two lying. Munguane mime, geno nimalu, docolayama. A pile since I be bow, a pie. The miro, nimalu, pitara, same gau. A retain, linsia, a caneo, when labi. Hobare, and gay, genole. Ninu inama, dobio, some zenti bibi. Duro eole, matimata, dobio, a gay cabibi. Ninu tiara, eolene, little wabia. Tu homa, a semi lago. Tu yau dao, matibu soina. Nini and Nanane, Piancola de Nelu, the Noro Tene. Emma Molly's ear, and Gale, the Mili Toka Yonira, Matia Bau. Ujoli, Kremo, Tantala Bio, the Mizineta, Menepiamene, Mini Maru Limiao, Cola Getty. Tommy do you and Nali, Wenna Dawari. Gammy me, Zaino, Pippia Quimu be like me. Menepia, Nimali or Limiao, about Coga Mamu. Mimi Timita Sala Bano. Tommy do, Kongi Biala Bio, Dane the Miko Sayao, a Tata Gibe like Dawari. Now the name Maro, now yet in a soleno, Niniro eo tola kezaware. Lisa dino, de me mali, la, winzazo. Monomania, teneo winzaware. Nimali, nimali, nini? Zama a wikoniani, a shiu, pita kelai bare. Mama naune, guledo, drilayaraza, wenda murua, a daisa machibao. A gone a masio, tone tonene, dobio, pagango, jimmy bare. Mama na, gugo, nisio lazare, hola. Mao ye dima, ni go ne ma xiao ni de. Mintai, a caniani tola bido, or a guru amaru wala, we makamia. Amaru la de zawa, mino limiao, a pinemia, bianco kailu ba. Mino lua de pisu, tela bio, de kaya like eba. Pia? Shin? Mama now ye sagaza, maunezama, el doya ware. Taro ma pibu tene, mama na. Mawa, zama sagao, pibio. Pibare. New yin koda laiba, zeno nama like ebame. A mina biosi ali, she did over. Shyly, a simpy the low loba. Tasway, nimali, a woody dot hilly. Ma, lay dava the meaty maniara, a simapiusura, a mina da di vare. The mea mi varia, a culo biancoraura, jesu de la vari. A mediaute. Penilu pibamle. Pitawa gray, da could the mina letter below. Ema biaida, a yasuin, washamabe, eda. A mea deout any da zani vari. A simpy, the mili a simpy boe lura. The me yen look on one mone, piani nine. A mea dinner babby. Ho da ve nimali, eh, lava, piani kebagwe. Mimia nimali sia pianabiria, a yare lenida, pamale masao. Zama, mimi will say boo me doamare. Tabe me, mamma babene or malaitemao. Mamma de carre piani kebano. Geva dae, a misio, betting la la, shamare. The million at a carre like dazi. Da, now do ma to do la le dabo. No so not, zamane to do, mamma la kebare.
จะมารู้ยังเชื่อโยชาวโต้ก้าวหน้าในเส้นไล่จ่าเลยมาว่าจะมารู้เองจีโอจีบีโร่ตบหัวจ่าเนี่ยบ่มามามาหน้าเนี่ยกูเลือดตัวเราเว้นตัวเนี่ยมาบีมองบารีตบหัวจ่าเนี่ยเลยนี่รู้ฉันตาเรศุรามองดีว่าเลยทวีเมติลาดองฉันตาเลยเมลุมองมาเชิงเกี่ยวนี่โอมาวิมาท้าเกมีอาจจะนี่ไม่มีเปล่าเนี่ยเราเนี่ยว่าเตียนนี่เองที่จะทำปูเปล่าเต็นหน้าบ้างมาว่าจะมาเนี่ยแข่งกูแล้วก็เลี้ยเนี่ยไปไล่ปีโร่ ไอ้เรื่องไม่เปลี่ยวไปเนี่ยมาเอ้ยนี่เอามาเนี่ยส่วนเป็นรูปวาดมิวมาไปพี่ๆนี่นายมาเอ้ยมาจะมาบอกเขาเลยว่าพลายไปไอ้หน้ามาเหรอนี่เอาดูดูเลือดเปลี่ยวไอ้เนี่ยเอาเงินแค่จ้าไปไม่ทายสันฉันเนี่ยมาเชียร์แต่สิ่งที่ทายเนี่ยเราสมองมองเลยก็เช่าสิวเอ้ามีตัวสันเนี่ยงี้นี่ชาวลาเข้าไป ไอ้แค่เนี่ยมาเช้าเนี่ยลิ้นสูงตัวลายอ่ะรอไม่ทายสันเนี่ยน่ารู้เต็มเบี้ยนักเอาเต็มเนี่ยเอาสีทาลายไปแต่มีเลยไม่มีอ่ะจะมาเอาเงินอะไรไปพับไปจะมาเลยไม่มีอุปยันพับทาลายมีเอ้อคุณมาหนุ่ยถุยลงจังตัวเลยไม่มีเอ้ไม่มีอุปยันล้วนเนี่ยบ้าอ๋อทาสุยมาหรูรอมาล้วนวัวเลยมาจีพี่ตัวสาวน้อยไปเลยมาหอบเบาอาล่องตัวที่ยาไปเลยไม่มีเนี่ยพี่ผิวรอตัวที่ยาสองบ่พี่เบี้ยจะมาเอาไม่จีเบ้ตัวที่สาวเพียงเ
Along gozi gonga, go can of piantaza bare. Mimi, Zama, Linsene, Mano da zange bare. Andi, Zano pianai paome. He, Nibao dae, Tamisado bima, ACC piamagre, Dinibe yabe how. Nibazi ani, Zano dosia lile, she de loba. Gomentaisen, Zano sagani nil out piotano, shamla kamia. Zama, say winsado bare. Mane du dama, parima piosia shinimale. Zama titella mi bare. Parima piosia shilule, Linsene, Dilobe bo. Okay, Lee, Tanema Biomala. Domeli. Maunedu, Taneo Sinda Zabina. Tamane Mimia, a bottom machia, tomorrow a kango, de la kebare. Bioba, papioza, shilole. Kamiani o palo letta keale. Linsia me goes out, mintai papia memati pitavare. Pale, mimi goa, maru palo letta de soa, mimatiula. Mimari the bombadulo, cool on birali. Hotelli, Kamiabaza, new cotare soa, toga gagonzi tinero, Kamiao mania. Mintai say, mina pietavare. มีเปียวนี่อะไรงาพามาน้ําเลวมีลุยอยู่เปียวลุไม่เอาล่ะก้าวมีเลยเค้ามาพาจ้าแม่นี่นี่โอละแทคให้ล่ะผิดๆอะคู่เฉยมาတော့อะไรอะโลไม่ไล่တော့นี่ปอมมาอยู่ตะตาเนี่ยติสสาชิๆฉิไปวะนี่โอใส่ชั้นตาเอาทาไปวะอะล่ะส่วนเราเล่าไปพะพานันๆจ้าลุอ่ะတော့จ้าวเค้าเอาตะมีมะล่ะเบฮะนี่ซ้ํามาอ๋อมีเนี่ยง่าไม่มาพาใส่โอไม่อ่ะล่ะเปียวเนี่ยล่ะเค้ามาไม่นี่เลยทีเนี่ยเค้ามาเจ้าจ้าวนี่โอป่ายใส่ให้อ่ะ เจ้าตาไอ้เนี่ยนี่เองเปียวไม่ทุบไปไงอะคู่เฉยมานี่เอาจ้าเจ้าผิดนี่มั้ยสุราไม่มีบาเนี่ยเค้ามานี่โอ้ชินไหนเนี่ยสุราแท้เจ้าก็อสบ้างเหมียสอปูเลยนี่ด้วยพามาสู่ไปซะพอด้วยอเส้นติ๋มอะล่ะเค้ามาถ้าเค้าไปฉีแลนี่แลนี่เลยสุราเจ้าตี้เองลิ้นเส้นเปียวพี่รอเล่ถั่วตั้วบาเลยมีไทเตียวลิ้นเส้นบาริโอบลาวที่ตีตั้วไปเลยสุบิ๊อซูยิ่งใส่เนี่ยจีเนี่ยไม่บาร้อเลยอะคู่มาเป็นเจ้าโอมีรออีสั่นนี่แหละมวยอ
你把月子开在楼里边没嘞？要家里呗，到啥年你不把肉洗麻不？我打阿妹没有你阿妈么好着？怎么变了阿母？等下子阿爸对你送东西到着，把皮嘞？怎么妈妈在打？阿姨爷奶奶，怎么阿妹一直不阿妹？嘿，你们一等阿片穿一起，你转阿打阿片穿一样嘛啦？阿妹打的没见过钱啥不要表白阿妹？阿妹阿妹打不干的，这片啥你们表白呢？ 哥，不来啊！哥没拿呢，爹妈你也来吧。哥把裤不来，我谁先要留你啊啦？说了呀，看不着那样母女伢子，怕妈妈对呗。看我忙我到台里打呢，一表你吧嘞。阿妈不来也，我等阿妹也急忙带路，咋来伢伢子？怎么上回来比？肯定把你先来吧嘞。看那个好朋友来着，妈妈不来路，看谁嘛？卡头比着，先留你妹妹哥对来伢伢子。 怎么这边差来没吧嘞？看来路呗，都面里面怎么没把别人吃嘛嘞？妹妹问爸爷，哥哥不要这里洗牙么？妈妈不来的要得，俺爱你妈说啥子？怎么妈妈不来路，看不顾小多来吧嘞？妹妹，把骗你啊嘞？怎么妈妈不来路，不来不要？我把恁妈妈爷把骗你咋嘞？把骗俺们嘞？恁哥等下进入恁手中，哎呀，恁奶奶叨叨嘞？底下妈没得俺的骗，表嫂你啊？哎，你妈嘞？奶奶不骂说了，记吧哦。 对了嘛，都慢慢迷路，爸碰上口路，阿妈打口开呀，阿妈等等那个，哎，你阿没有么大不服？阿哭，阿哭，不来的呀，我变来了，妮妮。
Jauh mana pihdu pelai piyo, mengubahnya mama ye, tiba, lah, kuku akan nyesuaiau no. Mana cara ni kuku naui alu piyo piwa me? Ni leh tamio lama kah mau? Mimi leh tamio malu bane, mimi leh mima tiaw be, takhatali, pihpi tu kelau tau darau, mimi lama kahau no. Aku mama pelai ni ya, kucing saji bau. Ni aro kucing sae, mau kulu tau lai, ni leh eli lu tau piya ma be. Eh, aku baga mana ni, ti lah, tadi tang pang ni ni ja, ngam piyo cium. Mimi ya, sangat biar terdah barai. Mama beli ni, cuma kuku akan ni usir biar terlayar barai. Mama beli, itu no, ni le itu me. Mama beli ga, cuma le keliru kami yo. Jisu cemarai ni ye, ni ya mama jodoh, terkeu ni mali yang lupa be. Siapa barai mama ye, ni ya mandi apa kane, mianan si ni mama. Jisu bah keliru ye, cuma sete biri pemi barai. Mama beli biar lo, cuma le biar me ye. Cuma akan ni usir jodoh, mau nuri babi. Mau nuri doa lah. Mau mai malu, apa aja ni ya? Jauh macam jauh naik nasi lu, mau mai malu versi ya no? Elu leh mahu bawa mau ye, lah, ayah ama. Mau ni cuma, pepiro ayu piala dah, tapi jodoh bi pepi me. Mau tu, elu kisah ni pertapi, pepiya bapa me piala dibawa. Cuma le, pepiro bapa me piala ye bawa. Pepiya cuma ubian kau tapi me, ayah lu tapi piala mana dah me pila bawa. Mau si ni, bosu bawa, mau a cuma tu tahun ni tu thulai bawa. Pepiu, mewu tu, cakap ini cuma pibar. Mawa, tema mana yang ada kuya buat tu, pepiu biar bayar lu, tangsu utabar. Mau pilih mana, cuma orang ini, pepi sesang tanai masukar. Mau biar sekarang ale, mama bau. Aku lu cuma lu tanya ini orang ini bi, kau esok mana sebiji alor alor ni ada ka, mepi temu lu le cuma temar. Mana sahaja bayar malu, mita susu sesang lele si bar. Pepi, biar. Pepi ada, tema biar dah la raja. Cuma biar bogo, jangan sah ni mibar. Cuma ye ikhau tay nale lare, memiga, memiga biar bar. Tapi le, pa biar sah silo le, biar le. Ho, mau tu, temau mana ada kuku, si sembelu miao lah. Aku le, lau si ni apa malah, pa le, tu ada temau tapi cenai lo, biar ni bila. Minta izin, mana aku kene sah biar doa bar. Nini kemau biar tu, ana dulu cilai bar. Mau bau pepe, pa bau pepe, aku cemah tu, pepe temau dia ni ne, dia malah ni yale. Di mana ni biro, wajah mak lalu ni resuro, sesi ayi pun ni melalu, tapi dua milo ba. Ujalan, songkin itu cahaya biro, salah sahul, lepas tapi, pasal taulai barai, jadi aku go taulai bi. Ali sekarang, alu syarat lu sen, pepiru tanwai ni, semua terdengu. Lepas bos sen sah kete nabo, alah kah tinggi cahaya, jisu tengu. Ujalan, thamis sebagai wayan ni, tatah tua barai. Minta izin, mian apa yang biro, sebagai wayan ni, tatah tua barai. Jono salu wa babi, ini tanin barom eh, ma? Ma, mau nak go lay dua bu, thalai de, cuma mimi yang lalang suai biro, lay me dua bu tu, kau kah piah barai. Aku lu jaro, mita sune yau jaja ma, seni yang piah mavi. Mau cuma ubin, nama sejauh bene, alu go thal dua barai. Cuma tapi ni tu tu thalai mimi barai. Ni malai, seni ni ne, pepiu le seni suwa ne. Mama ruah adi kau jau, lensin piah piah lu, alang ti thabi da. Asalnya tapau matu yare te, aku lu lensin piah piah lay lu, polu lang xiumi ye. Tawai ni tu tu tan sana ya, ni malai mana jang sura, tu bawa bawa. Dia ni malai yau jangan betul biar, bawa kui ye mana mian lene. Ni malai ya lo, yang time dia ini macam itu ni lu salu ya le. Lu cina biar, aku ni malai ni, ni bawa ya pc bebo ada me. Lensen apa biar lu le, tu apa biar tu ale? Biar biar apa le? Ni malai yau dikawa, cello juga ramah hafu, tapi tu bawa sura. Tapi itu mian dia lo, apa yang cawai jang, tu songsan mian dia lagi ya. Tu lu juga kaya tengah jenis sini, aku tiri. Tu ada terhidup mewah lalu suvio, sah jauh ni ada. Ni malay tu tu lekar tu khusuvio, terhidup apa ni ada? Hau deh tami, tu ada ikut tema tapi cene ada. Tami saya makan pih masolo, memiru amat biola. Aku memiru cene time, di kau tami ubi kau kena mahu la. Memiru mama ru biola ni sekarang itu, nasi lu dah cuma jauh ni ada, belum mama yang cibau, lelai makan ayam mau. Memiru ku, mahu rendi ari biola kere, lensiu saya tu mibar. Cuma teman sebuah orang ni cahaya biru, lensen itu ponsel lagi barai. Hello, hello lensen lah. Cuma lu apa macam cahaya? Siapa ni? Beli lagi amle. Lama ni aw, cuma sabu lagi me. Cuma apa orang itu biru lagi biru, awak sah le lagi barai. Lensen ni cinta le ni aku, kamera truk lagi de. Sayangnya mah lensen ya, jauh ni ni mara. Tumye naow, ni lagi jane. Jodoh lu mudah lu mian awal, tu si mah cahaya, si kene pengen esu tumye naow pelai barai. Ha ni ni, minta balu jale. Ni ni time eh, tarang sih zaman ni mau, kopi pihak kuni begal eh jisu jau, di dalam ni beri dua ribu ba, nampak ha zaman rumi dah sone, mau sih time beri sekarang ni belajar, sih zaman balu mesra, sangat jelek, zaman lu sih alu beli, sih ni ane tak kere,
Cuma lontarlah malam mula surau lo, macam itu tau bau. Cuma tiada mau mianah pi tuar itu, saya makan na. Mau sahaja, lama kengkeng ni dah sune. Pobiro saya piya, siapa ibu lincin ule, tapi cina awam saya tau mi bau. Mau dah tiada no, dah tak pi cewa me. Cuma ibu bayi piala ke bau. Taro mian yau katia, tetap gua mian upai lau me. Mian, mian si mata biro. Mau pi tuar uli gua, di pui itu tau sura me. Hote, ngau di lau bayi selau si cina uli gua. ทำงานเลยบาร์เลยกว่าที่เราไม่ใช่รอยไม่ด้วยเราตุ้งเส้นสาบีลามาบ้างมีพามาไม่เลวเบ็ดไทยเนี่ยตุ้งมีเบ็ดเอาขายออกมาเลยเออไม่เอาเลิกกันเลยจะเอาตัวคู่พี่เอาไปเอาทลายจ่อพี่เอ็มมาสาเลยเอลัยเลวเนี่ยตัวบ้าตาชอบเลวบ้าสูบเบียร์ท่าไปเลยไหมมาไปอยู่ละฮ่าฮ่าเฮ้ยเด็กมีจ่อเลยเวลีอะไรจะตีกันเนี่ยงานไม่เพียงสาบีเอาเลวมาตัวเราก็ใช้เลยเปล่าเนี่ยเอาตาอาจารย์พังยี่สานเนี่ยเราว่าจะใช้เลยบาร์เลยยังเช่น
ไม่เอาเตี๋ยวไม่ถ้าตัดหางรู้ช่วยใจตามาเอาเปล่าไม่เย่ยังไงอะตะขาดเลยส่วนอ่ะคุณลูกเป็นน้องจ้าจะไปเลยก็ตีมาเลยยัดเลยส่วนว่าชอบมาเราหน้าไอ้ยาเลยไม่ใช่เจนนะเอาปูปูตาตาเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมที่เกี่ยวมองที่เราตะขามาน้องมาจ้าเก็บผู้เบาฮึมมาเลยว่าละเก๋ถ้าส่วนไม่พิจารณาคุยเราไอ้ตัวไม่เนาะห้องไม่จะมาเอาซะสาวในไลน์เจ จมารู้เองก็จะทำมีตาสูเรียลมิวน้าเป็นเอกแห่มามีตาสูทีวีดูดูจีเจนสกาสมีเปล่าเจนเลยทำไม่ใช่บ่าวอาการไหนมาทีวีชีวิตาก็แค่มาตาก็จีจ้าบ่าเลยจะขาดเลยมาเขยอยู่ในพิพิโรพลงเมื่อดูดูจีเจจ้าบ่าเลยจมารู้เองเช่นนี้ไม่มาเช่นสาวสาวไปยาร์เองกูเรียพี่เด็กมีหนูรู้กูสูรู้อ่านอะไรตัวเล็กตัวนี้ก็เป็นแม่ทารกสาวสาวซีซีน่าจะจ้ามาบ่ มิโยส่วนที่พี่อันนี่ล่ะเลยฟิลิปปินส์การีก็อารมณ์ใจเนี่ยแต่ฟิลิปปินส์เมนตาลีรีก็ที่เขาชอบรักลูกมีชีโมงกันพูนเลยใช่ไหมคุณเลยจะมารู้เจ้าอย่างไรจ้ะมาเปลี่ยนตาลาใช่ไหมตัวใส่เทมารู้ที่พี่จีเจนี่มาอเมริกาไหมแม่ยูตัวน่าไรจ้ะเลยมองเปลี่ยนอารมณ์ใช่นี่เว้ยคุยจุไรไหมไปแค่นี้เลยสิไปทับไหมโอ้มาหูจ้ามามาเลยอันนี้รู้ตีรู้มิโยเราเปลี่ยนไหมวะไหมแม่ยูเราโก้แม่ยูเราไหนมาเลยกูเอ้มาหูจ้าตัวน่าบาร
ตัวเนี่ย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 เนี
你毛表你还咋啦？白露来毛爷，白露出来咋嘞？白皮阿妈嘞，毛阿爱闹得偏离别离，阿爷老娘生你们生来闹无数嘞，咋嘞？咱啥都为我咋用表面来八卦？阿老的天阿毛，娘生你们生来路线咯，阿老出得嘞？毛不露露，你有别他表，娘生什么嘞？你生啥子嘞？毛阿都是嘛，明天的你阿妈老生来多啦。白白皮皮，毛可开我哪里不一样嘛不？阿酷哈，毛来多大皮露露，他哪开米阿爸你？毛阿别的哪来？毛妈啦。毛表了嘞，好多露露吧呗。哎，那得要咋的要个？不露娘生生来嘛嘞？你打死我哟！谁晓得啥呢？露爸们啦！阿露么多呗？得查你阿妈多你妈皮。阿么哩？怎么因为不米吧嘞？哎哩，别的哪么嘞？毛表了嘞，妈妈嘞。毛娘生生没睡呢嘛？你还生没查吧？露嘛嘞么好苦？那你厉害？都路要帮端路亚奶奶，没妈说了，没太想讲啥定义吧嘞？你要么阿拉当吃大包。这咋不？你妈吃阿妹毒素了，毛没洗牙哩。好爸比，毛也是你炒的耶，毛的茶楼下马八卦喏。哎妈，毛耶，你明天样都啥到边了嘛了？是还是米表皮了？哎呀，我应该咋办嘞？老的你们那毛脸了，怎么一瞧变生病了？他们啥不着？阿哥生哪个嘞？他们啥子不会忙？高皮太你嘞，妹妹我脑干你拍来。妹妹，你今天在大年面前里啥子呢？在嘴巴来，嘴巴嘛不？妹妹的明眼里啥子拿大表来？阿龙丫丫是阿妹，不要你有心吃大的礼物。阿妹丽丽，妹妹的米呀，阿三你表你爸啦。妈妈闹个，怎么也爸哩个？小个奶奶来爸嘞？好的，妈妈闹个。你呀，苦受了些，爱闹些嘛偏离别离，偏偏妹妹呢，哥哥罗妈妈罗，你来压力啥事情没？你来算不下来了些，妈妈罗，哥阿妹妹只有了嘛，没得阿妹。
Emily, mama cakap ye, cina orang mami bahasa ni dia, cina di mana seni le dia awasi awa. Kau ga, mama naik kali opain, belai bare. Mami rale, aku lo mami dah demi ni, ni ni ada. Belu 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 mangga, mati. Cuma lo alam belai bare, tangkau ma, wind tangkau bare. Tangan demi ni yang zaman tak dia la. Hau deh mami, mana lo la? Bare, lo mau tau la, tu mami ni pesen belau dale. Kau naik kau. Pepeya sebagai macam pelai barai, cuma awak sana cilai niye. Pepeya lo air lulu bi, kopi ni mahu sana barai. Nampak lagi dah, thane sebab awak demi ye, tu baru menolak aro. Mimi ajaing alam ale, pihu seorang sana jale, tu alat terlai bi mimi. Bagi lo le. Tu dah cia, hari jang alat terlai dah bawa mimi. Pepeya macam thaya lai bi, cuma awak cibi awak mimi barai. Tu pelai demi siapa dala? Shin Pepe, bahawa biar ala. Tua di lo gai sa jang, alo thalai baare lo biar ala, tami ya siang la. Mani ya mana bai me, tu dima da chen ay lo, tami yo biar lo, api nye lai de li. Nani en bian yao da, alo thalai de su lo, dai sa mo la. Tami dai sa ome, pani lai da la su la, sin sa ji bo. Tami yao jau, chita se ne, ayya ya tu biar tami ya yo ne su re no. Pepe roa pa lao be, ame dia de ku, mi mao to bian ni le. Tami ya ro, da pa ka lai pi ni yo ma be. Dia tu ku lama siu, terasa malam hau bu. Apa yang dia rasa sahaja ni. Apa yang tu demam lagi bu, lebih ramah tu demam lagi ni. Tuha sahaja, demi uci dah mahau bu. Demam dah pergi na. Tu dua jenis ni jenis yang yau bu, demi uci dah cari ya. Dia ni tu, ni ngah dia rasa di cari hau ma, ngah dia dah lalu ba. Ni demi ni demam u, demi dong jenis lagi ba. Aisha bobiya, Aisha si seorang bapa kan sahaja masih siau. Sesiapa yang me, tapi yang kopi air yang dia ni. Mudah je nak dosa mesti ni dek tu, ngapa kalau dosa bini ni, adain dah terlalu ber. Tapi ni otak belai me, ni hari kau ni, kau ni dek ni yang ngah tapi ber, ini lu web yang ni ame. Me tu ngah belai adain lu no, tak kuku malu apa lu keru sih no, me mah emas ni ame, dah ber. Ujar le ye, ya sudah, pinter ngah bahre. Jadi le, mida suami ni ale, cuma tu, si makan tu lu jinir cah bahre. Cuma sesa jenis le, mesti awen le, thami awen ni kan ni, thala lai bahre. Babi cakap, punya ti dua kan salah ya le. Sehingga mah monza lami le, mana lo ne sego, mana tengah ya le. Mida suami tu, si ni bahre ne, dia telu kan salah ya le. Cantau lima, day day cebi le, moni mi le, sehingga macam, nak kau le pikai thala de. Ni, bapak lu lagi, ni awak jangan sekarang ni terlalu lah. Saudara yang lari, lain sebelum yang lain tu, cuma yang ni ada taro, bawa kereta kau marah. Pepe mau bawa mimi dia, tuah dia dia kempit dale, cuma tu usia mau mimi, sini aku pala lu dale, sini dia ni bapa tak siap, jauh mama siu, sini awak jauh dale, mimi dia aku labu bani ala. Ayo lewe kaya kaya supaya, tuh bawa tanya ala. Sini pala lu cuma lu mimi dasu cari, kau bani ala, cuma siu mau ni. Mau ni, tuan, aku tu cuma ini yang dia tuan. Cuma tu yang ni kau pelai mie, tuan lor, bapa tu biasa macam si be, cuma lor demnya, biar demnya orang yang ikhlas ni. Ini mah, mimi ni kau kau lalu, pihak labi lor, unsur jari, hei demi, pelau ni ale, elah, lekau lor lalu, pihak pihak kau cipta bala, cipta oh, tuh yang lawat ni be, tak, mimi juga terkau be, siling be lagi, hong mimi. Tu kolej saya kau yau patuh apa le? Cuma tadi lalu lucu na lalu lagi mah tu anak mimpi amare. Cuma yang lade zaman tu ya tu zaman dasar lele ku tu la ya raja tolong mimpi apa le? Pia pia mimi, tapi tu palau mimpi apa le? Tapi ya pia mana ini nane mau lihat sih mana lagi dale? Tena apa le? Kau ni ne bama le masau? Pia tau mana ini no? Mimi ya pia biro, atau wen tua le? Cuma ini wen tua bi tu cilai do tu la mau ne lampia ma? Ni makan aw seni hari pia ni biro tu isu ni apa le? Kau le ka sehat biro lau ni aja? Cuma wen lagi biro ni teh biro me kuku. Ni ada mau pia sih uno? Dah ya biro si biro ne? Cuma tau mana le linsen? Cuma si dek lu dalu ba? Siapa le ni? Cuma mana bau? Di lalu tu yang terni ada, mana ura la linsen ye? Siapa cuma dua, dua tak sura mesti yau la? Cuma pita. Bapa sesa pia pia lagi sama. Cuma apa? Muka mana? Cuma sian cene, mati dia ni tu ba? Linsen ni, tapi pia tu, adu adu terni ada, cibi ya. Bila nak bah? Nampak tata tane, pia ni bila le? Lepa lono le, turun ni ya, lama tak pia cene apa? Di kene dia, hujung ni ya pia ni ramai pia bah le. Oh, lindsay ngau tau sini dah lah. Nau dia pisah ni pisah ni boleh. Luji dia le, si kau kau ni si ni dah le boh. Hau lah. Ma, mau bari biar ni ale. Hakak, ni pas kau biar ale kuat.
Zara time meli, betul la yang ada temel itu. Aku di embo ma, kita kau yang bini dia solo, balik. Kena ada mewu jualan kamu ini kuagain dia. Di kau ni bisa lu sisi ni ada mahu bau no ujalan. Mau pepe o ni meja kolai balik. Jemaru lah pepe o aku lomyo di tempat mana mepiao bau. Mau pepe o belu sesalai jalan. Jemaru taru super laki balik. Mibago sokara lo, jemar lama kanai mau. Jemar mau bau agak layai layai balik. Mee ngah tau tiye. Hau lah, ngaku lah. Mau ah, cemau yai kuda, layai lai semabe, lencing ah pasau lai biar. Mee ah, tumi bari ini malay dani diye. Tumi bari sih, turu tumi o lade mo jossan ya, macam pula. Alu suka, siapa kau saudong lai bare? Ngah mee teh ni dulu mee mau labu ni am hau ku. Angin eh dia, ngaru boleh lau ngah seingin sari, saya awin jenis solo. Ngah lau ngah kisah dua wintran ni ya. Bahama sampai cemah cakeng, betul oma ati mabe wanai solo. Ngah di tai mabe biar ni ni ya. Mesti ini lulu, mana ini aku? Mesti jauh, ngah bahama mesti jauh. Mesti ayuh lara ngah lawa mesti jauh. Mesti nak le ngah mesti jauh. Kau ni dulu soal le ngah sisi biar apa? Mesti, ayuh saudara le temari kau biar. Cina aku malu ni le ni gua. Tuh dua pernah sebab le kan itu kan sahui lai. Si cuka ayuh dah sah papa si. Tadi dong jadi mesti jauh bui lai. Si mesti dah bui lai. Tuh dua kan ayuh si tu mian biasa kau long sui bui lai. Cina apa tu kuma mah bui no? Sekarang le, dah balut dah le, ayam ni ari, nyai si ni, dah sih kurang lupa tu, cakap ni mih mahu la, ngah bapa mac cakap macam sih ni, ngah lupa sih lupa, ngah mau lepas ni lupa lupa mah, dia lupa kisah ni tu ngah si lani mah be, dah ngah eh, ngah zai dia tu kau mah be, bermain sih ni tu lor cakap apa, dah be sih, eh ngah tahu ni apa lupa sih ni. Lumia mian tahu biar mian zau sah kan, zau lau bilai, belau gong gong. Ngah si cang dah muat je, ngah gong kanai ni, jangan mih dah suri le, si jin zau siapa lulu. Di ni kau biar salau dok, mau ni sih, angkai pose dek ni lah kelai me. Di cari dok melane o, hobi lah. Hoke angkai, lewa aku mesti nabu. Mia ngau mimi tazu si ma, asyik kelai jawab ni, hobi lah ni. Mahu ku, tapi me mau sekarang ya, tiga yang lono. Pepe o nama tapi kos ya, bahasa mama sih u ma. Mau ni mimi baru yang jenai jenai dia, mia kui piu mala. Oh mia, mimi baru tiada, tiga nada dek wali. Ili, tu jadi awak kau. Mereka biroria uye dongsong kau telai bare, tapi kalau dah le, mereka ngaruh tu esok lu bido abisui, ngau pungsa kalah, di sana lo ame si mawe tani lo me, elu suka atau suai biro terdah bare, cuma lai le me tami dulu, me terdah bare lu le me biro cuma, mau lu terdoli sebian ni bare, di lu ne pepe itu sah bire, engel ni ma cuma lu ni ya biasa ni kejar, membiaya si kedua, bandul le gu pepe mesti yang uye bihara, sebu ne balik ni le terus gu terbaik sebare. Bihari ne, tu tu enci bawa ni ya lah cak. Aku lo tiada ni ada ni ya lah. Cuma pobiro ni tak bihari. Pena sebelah sobi mele, cila bihari. Kering ni dulu, biru ni dulu. Macam kau, temen sah sebagai kelihatan, jinu dulu. Beri misang, ayah kau asal. Bangga so ni ada bihari bihari. Aku no pipi ada kau mau bihau. Mita kau ni lu bihau bihari. Bukan kau yang le, song song lain lain sih. Akan ni mah TV ni, asal kau bah, mimi ada tapi tarik. Tua bade, mahu ini cuma belok tiri ni. Cuma ini tu mah cuma belok bade. Palu lu ni, mahu lu malu bini, ini salah lu ni ya, telah jawab bi. Cuma le teh mah sih, mimi le kau sah pun ni bade. Mimi rua, teman tak jaya jauh. Jangan le yari ko, kau ini ko gaya bade. Le teh apa sah kau ini, palu lu yang le suri tu mimi. Mau, lalu lepas ni siapa? Oh, ni lah dia. Cikau lepas apa sahaja le, kau nama. Tercakap dong si hari tu, mulu ye le. Mau le siapa ni apa? Mian lor, macam mana? Alu piala mian awal le, mau. Mau tangan mana sekarang piala mana? Jauh jadi awal tangan. Mau yang mana bo? Ni mian ni, ni boleh betah le, sabu le betah le. Jangan sah sah ya apa? Lebih piala PC pilih yang mana? Mau dah jauh jadi awal sih, sah sah sih mana bo? Mau apa pilih piala lo? Tapi alu siapa ni pilih mana? Tama pilih di mana tapi awal le, hot dan hot lah. Mereka lihat ni ngau lah macam ni, ngau ni ni, ngah di dekat tika lagi mana? Mau cuma orang hebi, cuma ni usin doa bare. Hmm, anak aku tu jahat doa, nak doa apa mabo? Cuma orang tu itu sakau ni lagi bare. Mereka sen, cuma siapa tu? Lincin ah, cuma orang tu bapin doa bare. Tadi orang lain orang pahang kau ni cakap, tui. Mereka lincin aku sah pelai bare, di mana? Kamu yang jangan hau gula, jauh jauh sura sah mian pun pelai aku, ni nak cinta bi pelai aku. 八卦，明天我有颜色了，还讲明天连线也白过，少干了一半。怎么我靠你啊？干的，毛二蛋咋了？天亮的咋呢？别用出去来着。嗯，毛八六年嘞，就来吧。偏偏明别在那着没，一年嘛偏偏新年嘞。
จะมาหมาล่ะกูอดีตเสพยาบ้าเลยเนี่ยเลยบอกกับกาบีเนี่ยละนี่ไม่สนใจเลยเนาะอยู่ท่าเรือเล่นแบบมาบ้าไปเนี่ยงาลูกหลานตีเราไหมตาสังหามาว่าจะมาเอาสั่งตรงไหนบ้าเลยพี่น้ามาชี้เลยเป้าเนี่ยนะกูใช้มีตัวบ้าเลยเล่นเสียงไม่ใช่เอาสั่งตรงไหนบีอ่ะอ่ะบอกอันนี้ขวาบีอ่ะทุบบ้าเลยไม่มาเดียวกูไปรู้เล่าไหนได้เลย ไอ้เนี่ยมาเพื่อนเนี่ยไม่รู้เพื่อนชอบลาบีรอเลี้ยงเสียงเสียใจบ้าเลยมาเลี้ยงเสียงใส่กูเที่ยวมากเลยจนเราดีก็ตัดเช่นนี้ไปเองแกนี่อยู่ตัวไหนจ้ะจีบเอาหัวมากูไม่มาหรอกจนเราเดียวไม่ใช่กันเฮ้ยแต่ไม่เลยลาบีตัวอะไรลาลาลาท้าเอาอารมณ์กูไอ้เนี่ยไล่เขาไปจ้ะเปล่าไรบีรอเสียหนี้เงินตัวตัวหรอกูจะเอาเนี่ยมาแกเปล่าจ้ะไม่รู้อะไรไม่รู้ทราบเพียงใดเลยมาเลี้ยงเสียงจนเราขายหนูไปเองแกเขาลุลาลาบ้าตัวไอ
喂，哈哥，没俺路标的啦。怎么标俺马路啦？爸，没马标的，水两个人跑得出来，没马路标在哪嘞？阿伯他哥，老爷地路里面生了娃嘞，他们这批都奥咩咩个，到娃肉皮耶，你没有到口标，吃多了一把肉。阿皮多大皮路线？阿皮怎么一边踢开没？可明阿爸们路问标你阿嘞？可明阿爸们问标下怎么修？可明阿来点呀，他们走来点呀，他们呗。阿先进阿嘟嘟呗。几声几声，没人来的。嘿，你看俺要咱的什么都，俺要咱苗公有公事业，边家公事业，下路公事业，这是有啥公事业？你妈把事的嘞，你那没讲耶？下下啥啥，你看苦着钱，俺为你出多少？他们当然甩头来嘛咯。你若要去买，表来是看不是那么涨。好的，出多少？哈个，你要咱可比苦出多少？妮妮，妹妹当初我不如十三年出来，妹妹来侬，我天天烧干你那路，我陪老妈妹妈妈好过。大妹，不都爱烧干来说，大妹妹妈嘞，妹妹肉都养生的呀。看明儿啊，路子啊，路子有路你妈包，咋的呀嘞？等你呀，咋的车？没咋的车？这样嘞，这样一边嘞，必定会被你咋吧嘞？你爸嘞要咋咋嘛？怎么能弄到你咋变皮哑巴嘞？怎么一等你嘞，我也要憋出大声咪吧嘞？在没有对茶楼，包括车狗妈的，我那谁个旁边边站好吗？到家玩了，结束就不要到家玩了。地老那边到来家玩了，怎么哎那样的吃不烂的，别车开米的，那真的吃烂肉个，屋里也没离开吧的。在那闹嘛，孙娘带你站一开吧的，怎么两天要这一天别那米的，该一看个不露一样的是吧？等别样没，月里来么好找呗。把这掉那掉，眼上你咋的来是吧？怎么没地了吧？别人毛海拉拉走，你那嘛是也，不是干嘛在嘛？问他一呢，毛皮来吧的，你有啊？来新那边嘛的，俺这几路呢都有，怎么新那米吧的？都罗俺这的口转，怎么没拿好呗？他们家没地查了的，去偏里查吧呗。妈妈嘞，没买也没买一百，说的是呢，不晓得不。就弄不就得不没洗吧？你当时话嘞，他俺老的米嘞，俺老你妈嘞也要查吧，拿手表，地看不，拿来背不，阿高明背不，没做啥找。阿吃熟了，阿真是爱没丢。你猜现在老板怎么丢？阿在钱没丢，他娃娃怎么丢咋嘞？刘大那二哥，青岛那租来的库包，不青岛这人不要带的喽，去这人喏，他不么来的一样吧？阿大瑞阿大伟你的，毛样的老大呢？马那里大王王大老你的，你大叔的也是个老你啊？怎么其他的阿吃租来的票价不赚，就啥你咋的喽吧？阿毛个爸妈，阿毛婆你的。如果拆迁要抓的路，怎么没阿有呢嘛？毛没喇叭的，得了么高呢？怎么能弄到？那毛车嘛，两边你开旁边，林阳说了那句，怎么看见过去？要周边表来抓车嘛了？那他拍个车那边不他来扒的，毛哪路苗林的去？毛进来车嘛？怎么也苗林在走？起码抓开也扒的。林先，你起码把路你阿来管啊？喇叭一边咋说呢？你没把里塞不那边？怎么刚对点卡来吧嘞？没来不认识，怎么没来进屋？没来路你啊，别打马嘞，爬楼马嘞，门口里吊车，小段里啊，俺爹娘把人你耶，看那内身毛诺嘛，大爸一边咋样呢？认识？别啊，阿七叔老不如看有他嘞，怎么也没空啊？都阿快对段谁嘞？吃嘛嘞？都别没皮得吧哦？开开嘞，所以没皮完嘞，认识？怎么看有他嘞？阿七叔老，都七叔老对你嘞把嘞呢？这插头掉也行，过年晚上那边，这插头掉过村里的，没嘛掉过，还有这几几村里亲戚没有吧？哥哥阿妈都没时间转，还提奖金，人生经历哦，还压大的窟窿没有，看啥你还没有吧？都那嘛，过年过压了没压了说了，也没几把哦，也几大，都村里压过呗。过着多啊，新贵的窟窿表上大浪，说莫难给的都。
ไอ้เบี้ยนี่เจ้าหน้าลงตาเลยอ่ะแต่ตื่นไปแค่ได้ตัวมาปีสาวไหนเนี่ยไอ้แม่เดียวโมเมนต์ปีเบี้ยเชิดตาปีได้ตัวบ่แกจะมาอะไรเบี้ยตะคุอ่ะตู้ด้วยล่ะกู้ด้วยล่ะทำมาไม่好น่าอุลงด้วยเบล่าสุดาหรอกกูไม่ตีอยู่ตีจ้าหรอกกูว่าตะคุลงเจ้าหน้ามาของพี่ตัวแกกูเชื่อได้ตัวปัญสายว่าเมียเลี้ยท้าตัวเจ้าหนี้เนี่ยส่งลูกพ่อใส่มือกูมีเบี้ยไหมกูพ่อตัวส่งพี่เจ้าตะคุอันนั้นท้าบาร์เลยเขาเด็กจะมาว่าเอาเลยมาเลยเถอะบอกอาเคบีบีไปตัวพาไปส่งเพื่อส่งเพื่อตัวพาไปเล่าๆจะมาจีนในยามาวะจะมาเราเองเปลี่ยนจ้าหรอบอกกังวานบีนี่เปลี่ยนจ้าหรอบอกเดี๋ยวสิจะมาเอาเองเชื่อที่ไล่บุบีบีน่ามาหรอเปลี่ยนตาเคบาร์เลยจะมาเองเนี่ยเอาเชื่อเรื่องเนี่ยสาดเดี่ยวไล่ด่านเนี่ยใส่เท่ามาเหมือนจะลามีบาร์เลยจะมาเอาเองบอกว่ามาแลนจีนี่เลยไม่ไม่เอาดูไล่ยาละจ้าจะมาแลนจีไล่มีเลยไม่มีอ่ะจะมาเอาทำมินใช่เลยละเป็นตมีเลยตมีเพื่อเพื่อโมมารูเปล่าเราใส่เท่ามาทานเนาะหัวข้าวใส่สูรูเปล่าเลยสกาวากเว้ยตมีได้บาร์เลยไม่มีพามาไม่พี่บ่าวตมีอยู่เฉยทาร์เลยเอ็งเอาอีพี่ได้ด้วยพาไปพี่ลาพี่ลาตมียังใส่ตัวมาบ้างไม่มีเลยตัวน่ารอเนาะจะมาไม่มีอยู่เราใส่ไปรอจะมาเอ็งลิชิยาฉันเอากูยาวลายเจนเอ็งเอากูยาวจ๋อมาว่าทีวีทันจีนี่จะมาทำไมใจพ่อยมีเหรอทำไมหูเขาไล่เจ้ไอ้หน้าเส้นเด็กพี่ได้ค่ะมาของเขาไล่เจ้มาทำไมสาวลุยอาบีทีนี้อาสาบีอ่ะไม่มีบ้านเลยจู่ๆทำไมงานมาสาวมีบ้านทำไมสาวจริงสาวมาสาวจริงเนี่ยงานอ่ะไม่มีบ้านเลยใส่เท่ามาตัวอยู่มีเลยมีเนี่ยงานสุดเลยเต้าหน้าหนีอ่ะพี่ตัวเรียกมาจะมาเอ๋อตายยาบาร์เลยมาหนีมาเนี่ยเล็ดทับบุมาหนีมาเนี่ยทับบีอ่ะยังไม่พิจารณาเนาะมาดูไล่จ้อบ้าเลยไม่มีบ้านเลยเปล่าไม่ใจผูกบ่ตัวง่าเปล่าจริงตัวเปล่าหนีได้หรอใช่ละนี่บ้าง่าไม่เออไม่บ้าเอาไหมไม่มีบ้านเลยง่าตั้งแต่เดียวเราไม่สั่งเสมอลูกยามไม่ตื่นหรอกไม่เอาจริงนะนี่ละง่าประกาศนี่เนเน่ลีเราไม่คันจริงใจเลยไม่ผิดหรอกฮึจะมาไปเปล่าจริงเลยสักครู่ตัวเมาอย่าเรามาบ้าจะมาเมาเนี่ยเราโก้แต่ได้จีไรบ้าเลยเมาหนีมีบ้านเลยตั้งแต่เดียวเราไม่สั่งเสมอเมาถอดตาผิดเด้อบ่มาว่าเราตัวเตยามไม่อาเบ้มาว่าเออนิมิบาร์อยู่งายกะทีงายกะขมาสูบอยู่ปนักขมยาตะลีตะซาสัสันพูดเลยเจ้าจีบ่าวสัสันเสียละกว่านิมิบาร์อยู่งายกะอลุลีอ่ะตื่นไปจ้าลุละงาเต็มอ่ะตัดฉินลุเปล่าล่ะเบ้เลยถ้าส่วนนี้อ่ะมาว่ามีคนตะคูทําไม่ยาเลยแม่มามาว่าเต็มอ่ะตัดฉินลุนี่อยู่ล่ะล่ะฉินลุอยู่ล่ะล่ะมีสกาวกัดไปย่อมไม่เปล่าแน่นี่งายกะละญูงงอกโชว์ไปแล้วไอ้บัวนี่ถั่วตั๋วลุมองท่องนี่เลยเมียมาหายอบ่าทุเลยเมื่อกูไม่มาจ้าเหรอตัวกูไรเอลูชาบีตื่นไปท่าอะไรงั้นจ้าเหรอพาลูกคุณลุงไปสั่งสานี่อะไรตัวเล่นงั้นลูกเสียเรามีตาสู้อะไรมาดูมาแม่ไปเลยเนี่ยมาวะพามามาดูแม่ไปเลยอาทิตย์เอาสายเดียร์เชียร์นี่คู่เชียร์ที่เพื่อนไม่มีว่าตัวเขาเขาไม่เขาเขาสกาบีเปล่าไม่เปล่าเปล่าช่วยมาเดียวนี่เนี่ยตัวเราอย่างแม่เอลูกเราเด็กตัวยาวจ้ามีบ้าวตัวมีบ้าลูกตบเอาท่าไปแล้วชูดีลิซ่าเลยแม่หนาวเนี่ยตัวยาวจ้าเลยกูอมารีลูลิซ่าเลยนี่อยู่เลยนี่มาเลยเดียวลงเนี่ยตัดท่าเลยประตูออกมามันน่ารู้วินโดว์เจมส์ชิวป้าออกมาเลยไม่จำแม่ผมเช่นจ้าลาล็อกมาม่าไปเลยผิวเส้นนี้ก็ลงดาวมีตาสูงเนี่ยแล้วขนาดเลยผิวเนี่ยมีเนี่ยขัดแต่งสักสามีไหมจะเนี่ยมองมาเรียล็อกมาม่าไปเลยเนี่ยตัดท่าลานายเนี่ยมาม่าหน้าว่าสาสวยมาม่าไปเลยตัวมองเนี่ยมาดูมาจ้องสูบอยู่ลงว่าจริงเหรอทวีแม่เนี่ยตาตีตาเอาหน้าอย่างสุดลูกบ่เนาะสาวเนาะมาม่าไปเลยเนี่ยดาวมาม่าหน้าน่าเลยตัวเลยถ้าจะตัวยาวมาตัวกูไรก้องส่งลูกกูชาบีเกล่ะมาว่าอ๋อนี่มีตาสูงมาป่านนี้ก้องเกล่ะอ๋อเมียไม่มีตาสูฉันเอาหมางาอุบัติข้าสาขายเนี่ยละมีตีท้าวะงาสูเลยก่อนเลยกูมาหน้าในกูเนี่ยมีโน่ตมีตาสูลงสองจีนี่ไงมีโน่งาด้วยแล้วมาขึ้นเป็นไหนมุมเผาละงาบ้าต่างกันแล้วเผาแบบไหนสองจีไรไอ้ลูกสูอ่ะมองเธอตัวไปเองเนี่ยมองอินเดียมาไอ้แค่เบาไม่ใช่มาตัวไอ้ดาบที่ไหนมาเลยจะมาบ้ามาสามวันเนาะไปไอ้เบียวตัวแก่มาเลยเราจะนี่มันได้มาหรอมองอินเดียนาบีเอาไว้สาเลบีหรอเปลี่ยนเธอตัวเลยมาตัวแข็งงาลูกยาบีลูกเบียวตัวแข็งเลยงาส่วนกูนายเซนายเรามาเปลี่ยนอะไรตัดเลยมันนายส่วนฉันนายส่วนไอ้ยานี่ตัดเลยมองจะมาเนี่ยไม่ได้ชิมสายพี่ตาเป็นหน้าพี่บีกระยาสุรตลาดจอบีบ่มองเนี่ยไรลูเนี่ยมองจะมาบอกมาเยอะสั่นลูเนี่ยจะมาไปลูกขันสานี่ยามเลยสุรามองแทบไม่เซนสาวมีมีลูเนี่ยมาหน้าจีนอัดจีนเปลี่ยนโบตัดตีจะมาจอดจ่อมองจู่ซ่านี่ล่ะเบลูจุยพี่ว่าพี่ได้ไล่ยาเลยปัญสายพี่ตาอัดเสือจุยโอ้เขาไม่ตัวโบจ่อสลัดเทงตายยาเลยน้าเลยมูรียองจีมูรีเนี่ยบอกน้องจะมาเห็นอะไรของเราใส่เทงยาเลยปีนี่เลยชิมนาเบเนี่ยอาจารย์นามาพี่เบลล์จุยลงมาเบจะมาเมาบ่มาท่าเลยหิงคงจีนี่ยัดจอดมาตัวโบเนี่ยมองจะมาบ่มาท่าเลยอัดเสือจุยเปล่าเลยมาตัวโบจ่อสุดท้ายไอ้ยังลูกเมาหน้ามันนี่ยาโบจ่อจู่ซ่านี่มีเลย
mana mule nane, mucho, mawa cuma bama tu saja kaimye si bodra, kan cuma utang so nih, siaran mawa dra, cuma sendan nih mih, mawa mesih, cuma memilu ini u, terkam mesih, tam mesih, wenai cunai nih, cuma ni lebe, dia uteh pini nane, memilu ini bego, terlalai de, heh, tami ngeli, lah, dia uteh pini bi lah, tni ngeli nih mute nih, ini mah lusong dah song sini mana, lah ni mana? Alau alau deh sebaya mah, siapa jana itu tu, siapa lau ni deh, mama naga, cuma orang kore, hau mama, kula tu lembih aga, naga ini bukan ni mah, pari pio biro, tiba jana ni mesti bau, tapi kene je ni jana, cuma orang ni mesti bau, pepe aro, lada tu lau ni, pari lau ni mesti bau, cuma mimi naga tu kebiro, thailand deh, tapi ni, niyo kau ye lah, tapi uji aja, pio pio ane kue, mimi sekarang lagi bukan mah. Cakap ada mimi, jadi aku kau yo, ayah tu mimi masalah, tu apa yang ni sani le, tu mimi mah tu sani aje ne, mahu bu mimi tu lolo ni aja bi, hola, balu dah le, tu mimi om beliau, tu mimi le mesti jenuh mimi mimiu, tu mimi ale mesti jenuh beli mle, kau yau jah balu ni le sura, ti thama bo, mahu dah le lolo ni, balu lolo mle. Alu lolo mahu yang tu bau mimi ye, tu mimi thina lo, tu kau mimi tu kuku mah lolo ni bau ya le, hoda ni ya tu mimi tu ini ya, ni sahaja tu kuku tu ye. เองเดาสิแต่มอสิยาวเนี่ยกูมีแต่คู่เว้ยนายเงินจ้าพี่สิเรียกเต็มยี่อ๋อที่มาเปลี่ยนเท่านั้นไม่ถึงเฮ้าล่ะพี่อันนี้เป็นลูกยาตัวอะไรไม่ติวอืมแล้วลูกนี่มาเลยลูกนี่เลยพี่ถามมาเบ้เฮ้าไม่มีตัวนายเงินจ้าชอบลูกนี่เลยไม่มีเป็นลูกพี่เป็นอะไรดูดูอารมณ์ยังจี้อ่ะจะมาสิวิชาลามาเลยเป็นลูกตัวมาเลยเป็นลูกตัวมาเลยเป็นลูกตัวมาเลยเลย แต่ชาวเราไม่เปลี่ยวจะพูดไม่มีตัวเปลี่ยวแล้วคุณเราเนี่ยก็มีอ่ะตัวนายเงี้ยจะยังไงมาเอาเราลงมาละแล้วสาวผู้ยาวไม่รู้เปลี่ยวเลยเด็กตัวเลยเราเชื่อเนี่ยเราไม่รู้เปลี่ยวอะไรเลยอ่ะคุณที่ตัวเดียบมาเปลี่ยวไม่เปลี่ยวได้หูเลยเอ้าแต่มีตัวแต่มีน้ำมาไม่เข้าตาตีไปยาเลยที่เกี่ยวกับสุราไม่มาเอาเองใจไม่ยามเลยตัวเราเชื่อเนี่ยเราลูมาไม่ยาละแต่มีคนผิวขาวเลยไม่มีป้าคนผิวเลยเข้าละแต่มีเงี้ยยิ้มอยู่ในกัน
mama thula mama mahu da. Biar tu le, tapi dahulu ya mama mahu ku. Tuan ayah zaman alu alu bi pesan su mele, biar tu demo ta mele le. Anak ibu kena thula le solnya. Di kau demo ta yuyu ni apa ni mali? Di zaman le, di kau ni ucap lu sura, beni ni mama pihna yo. Demo ta pihcan lu bi piam eh. Eh lu le mahu bau kuku ye. Mesti sega mahu kau kau pihcan ni le sega seni badi ye. เนี่ยเจ้าเนี่ยเตยอยู่เนี่ยแหละไม่เปล่าเราไงมาเขาเดี๋ยวตมีน้ำมาดูแน่เนี่ยเต้าเนี่ยไหมเนาะไม่รู้เพ่เพ่รู้ก็มาแข่งเจ้าโลมองโจ้ซานี่ร่าบ้าโลจะมาเปล่าเปล่าทำอะไรจะมาตีโลเว้นเอาใส่นี่ไล่ไปเพ่เพ่นี่เล่าเล่าเช่นเนี่ยแต่ตาลงพามาไม่เล่าผู้เป็นเนี่ยพาเล่าเล่ามาเราตมีเกิดตัวเนี่ยสะดุดเพื่อนหาเรื่องเล่ากูเปล่าเล่าเช่นเนี่ยเกิดเดียร์เล่ากองสายไปไล่ไปกูเพ่รู้เล่าเนี่ยปวดเห
ตัวเราเปล่าแต่ไม่เล่าเช่นนี้ส่วนแต่ไม่ต้องเงี้ยเช่นนี้ไปอุดรดูเปล่าเราเปล่าเฮ้ยแต่ไม่เกิดที่เนี่ยเป็นสัตว์ตัวไรป่ะไหมอืมอืมแล้วงานทบทวนยานในปัตตาบีรอตัวตัวน้าเลยเนี่ยบีแต่ไม่ตู้สียานในพยายามบีรอติงอยู่ไรป่ะลิ้นเส้นในปัตตาไม่ส่วนเนาะแต่ไม่เล่าเช่นอุปเปปีบาลูเล่มองลิ้นเส้นในปัตตาบีดีเราก็เล่าพิจารณ์เลยตู้พ่อแม่ทะเลมาปวดแห่เสียงเสียตัวเราก็ไปทะเลเนี่ยเท่าเดิมปวดแห่ดูไปมาไ
毛林先生没办法，他没苦劳老多了，如今路刚比比，把老马的宝马插边呢，老安走路老婆在我身上背了，结束这样吗？啊，苦陪陪罗阿嘞，曼德利亚都怕死样啊，不然罗他也压抑不了，想我妈脑袋上插片吗？毛林先生没得上，陪陪罗阿得上么？他没都那么不得情无所罗心，都那是看表妹给啥了，给队友开么？啥阿呗？好，他说陪陪罗罗阿比苏兰呢，他没有考来办呢。哎，他说他没骗了没？怎么别人来了？好妹妹，怎么妹妹都安了老师毕业？怎么也应该联系下子哟？少来开玩嘞！妹妹都一年两年一退，才能回来嘞，临时来送米玩嘞。你没对啦咋比？你搞也啦，漂亮你也别讲啊！好，搞嘛嘞，临时多来我们喏。怎么老师毕业，看到豆饼少来来办嘞？那谁来偷了？忙偏要来开办嘞？忙我为啥来你哟？怎么忙那是有多来着？毛，你表现是耶？毛，怎么来没这边呢？表爸嘞？爸嘞？表，你一路边路走没？爸，爸路嘞？别讲高兴我，身边来着看嘛了，没路要，阿里讲呢不得的一路，爸妈个没路要，我亏没表，毛亏没表嘞，没得奶哦，你路嘛呗？都那来爸妈不得想没路，你没伢子搞，哪么吵啦？
Nak tang siam lo bau, mau cara lo cina lo lu yawi, ni apa lo meja ya malle? Ngaku balo ni lo le, mau ku lo mew, mau cuma pianare, mau balo lo deh surau, ni mesti yau, dari mana dia? Nengen cara lo tua lo umai le, ni ama mau ku lo mew, tapi mau pia pia boya dia le, mau ani yo mau lo cara yau, ati payung be payke ya le. Ari alo ngabo adu dapat lo ni ya, mimi baru ngam kencing lo, terus tema dapat malu bi le. Nga san san ne nga lo nai ne su rao piya bo, mi na le la. Mi o yao cha tiyao ni ne nga ta le. Mi e lo ko lo wa ma lo yao, ta be. Ta su le ya re li, ni a le mi ma tiyao ni ne maong ta me, maong nai ngen chao lo wa ma ta yao, adi si si o piya lai pa. Ni, mi nga dho tao sua ni a la. Nga baka nai ngen chao ta po lo wa ma yata na o, nao pa te ma nga pisa cha ro ma, nga lo wa ma lo na o. Kao mi le, ta su yin le ni ro kwa shin cha la bo, maong nai ngen chao ta tiyan le tra. Ni o abita kwa shin pi ma toa ba. Ni, me, mau cemaya pakaungu, dah dah terjadi kain lalu piya. Me yang ane kuasin cene, hola, mimi baru ya lalu piya bu, tempe lai lola. Hmm, ngamen ni lalu piya sama. Mau baru ni mimi baru, makau mimi ni ale. Akau mimi piya, tuan kau ni lola. Tobi tobi, mau ni ni sama piya cium, mau ane yang sekarang piya ni. Ni piya bi bi no, mau ni yang jauh mau, ni kau mau piu. Mau dah dah piya ni agane, show daya, ni lali ni dah piro, cemaya bui pelai bare. Eh, nak lor, cuma nana mak kebi tu dolly biar eh. Ni ye, mau le mau tadi cia le ni ne, pekoi naik bama le. Mau ni udah tadi dah ba. Mau aku tua le sura, ni ne mau nu buaya si dua bawa. Kena le ba. Tung ni sura cia, bama macam bau. Cia ni kau ne, nyamar eh ni ye. Mau lu jual biar pasang suci ne. Biar le, ni dua engli telo, kali resi web biar ne. Ni lu arah macam ni, ni le nyonya yang aku mau web biar ne. Ni u kau song tak biar ne. Mau cerita mima aja, mau jual saja, mau malah kau. Ni mita susu mah, mau ni aja, kau dah sih mayau jagaan pihce mima. Ni apa rumi pih mbe pihce ulai? Mau ni ni lo mima, biar ni apa? Tapi mae ni apa masih bener, belum ni apa leh mau ye? Ni ye, yang ayo, mau ni dulu ni apa lola? Mau lu lama tak kenyal le, ni jadi lu bebo. Mau dulu le mau, lama tak kenyal tu bawa mah, hui kau ni ane, lata biar lima aja, hui kau ni lah, mian hui kau cakap le mau ye. Ni ye, mau yang jibe bangga, mau lolo pun tua raba. Mau ini macam dia bawa tua le jenis, mau biar lagi me. Ni ya, ni mi baru ni nikah bano. Ni lolo cene soye le lupa, mau macam taro, no? Mau aku ini le terkalau do bawa ni ye. Kata apa mau ye? Jema mau mending cina bau, cedu bawa kereka, mau luja layar pegi semai ba. Di terkalau aku mau cium pemeh, mau ya senaga, pembiar loni ramu macam cina bau. Mango jual sahaja kuih ini, terkalah itu beti nelayu le, cemas cemas. Ni mahu yang senang, peruan ni senang kebulu le mahu ye. Ni aneh juga, mahu hati ni awu, tuan mahu tadi sura. Mahu ya bau kuah. Ni mahu nunya pusing nanti lontar le si ye sura, mahu hati nelayu ba. Jisub ani ye, mahu nale belu, kuih ini belu. Cemas mahu khatin khatin caca le, biar mira petami bahre. Mahu ya kau dengan nelayu, aku lo masih saya lara, jani bahwi. Mango, aku lo petabu mabiane, mana cina masih pikir jawab. Mau nama, aku lo negun ya lau, cuma jenah mibare. Luda mau mian sih ya teh ama, laga cima. Cuma aku ma, sebiji aje ke jen jale, amya ubiane jawab. Belu ya amya, mango kakak titi ne mau dah si malere. Ni ne luda o, sopai nai luma le mau ye. Mana sosso, kiti cuma o pungsa lare. Lengan panjang yang mana demi aku le, kediya ada si simpan tanah jauh, nale tinggal lau do, nale ni bibe pibar. Aku mana sosok, pagi sama si lo, pungsa tawa le lo dreami. Cuma pungu kain lai de, hello, kedi, piali. Ni ngaruh di ni, sange ni aji bo tua ame, kuna ilah ngalah kome, ni sendir lau ta. Ni sendu tua kau lai bala ha. Tumi siu, ada cium me bodeh ada tersayu, mana liat tu pasiu tua bole, sejala huma zaman le. Hola, Eli, tasyole ngalai keme. Rasu ini tabe no? Okay. Tengah jam ni ya kau tu kuma, sangat liu ya si kebare. Mimi ya le, atau si tengah ni bare. Sangat kau mui ya, acah acah jare ni ama, cahai cime pi bare. Sangat biasin si ada malu loramu, tapi lau soye no, penuh ya le ni tabe pi bare. Cemaru sange ma, lu ame biasiu ma biro, lu si ane si jare lu cahai de, sangat pun boleh jale, di cah biasin jare. Pulih niatnya, seni ule miri ne, amanek lahsin tabar. Sangat buat dua pesari le, wita bibi bepibar. Dolly bimeng ke jadlu, sejane japi kebar. Kengau nata kuaro, zaman ke tiro ye, jansin square masih, cosmetic sainlego,
给对你妈玩乖了，变回来不要，上来老干你爸人。对面长来一包，俺也老你了，忙着忙死哦。俺跟姑娘们、邻人们的上午休拉开嘞，开上这大的楼来，把拉开嘞。小弟也木，怎么现在嘛玩的多米比了，年也来拉嘞，忙着给多少没收嘞阿弟呀？怎么好中老师嘞？怎么谁个今年要休息来不要？特别看忙多少没你。邻人们这个进来着，怎么路上会被老美女骗着你爸嘞？怎么忙我爸妈表妹了吧？怎么忙我来不比亚爸没？哎，你这怎么看那也是爸们啦？忙我记哟，怎么你亏呀忙？爸妈们骗得了爸呗？怎么忙了今年来钱麻痹？忙了你这钱来麻痹？怎么邻人们哥是外婆妈进来不要？忙了多少麻痹？你爸老被我撸嘞？爸妈们撸吧哦，第二个的忙我杀人呢，当上别墅里拆他呗喏。嗯，明天早上你老他来没？忙怎么了？可留干来不要？怎么过来个？新闻呢？说出来的？怎么没有？把片台干的谁家拿开的？你谁没讲骗你啊啦？我爸呢讲啊，你啊一路我呢，毛不露露说骗你嘛嘞？你们我爸我毛爷都把他都没有人家拿啊？毛啊，阿蛋出不要，谁来不要？毛没毛了哩，不要没？来，一家说呢？你拿你不参加对面需要？哎呦，真是容易，嘿嘿，毛呢？毛呢么你呢？来，你爸哦，毛你恐怕没啥事啊，得意啊嘞。爸娘嘞，你耶，毛啊，当然了，好爸比，你妈过完事来，不露露么嘞？你掉台水，格里没不早点喏？爸妈么收爷呢？没事吧？嗯，毛啊，爸露一直表那样啊嘞。哦，第六位看门子也罢个，给谁家爸妈么追着呢？哎，到喏，你没怕热嘞？心里也呗，喏，爸妈么早呢？毛表啥嘞？好大吧呗？怎么没打住心里啊呗？怎么了？格里露真露露，阿水的到达嘞，少女爸比。毛阿罗，怎么我阿妈小我阿妹来表白嘞？怎么嘞？库提谁到那边没？爸妈罗出差么？你得吧哦。毛奈独立打了一个罗成妈嘞。毛奈个家大罗没给少，但没打住龙弟那边被批白嘞。弟那罗毛没事哦，林娘娘嘟嘟脱开家嘞。阿妹打嘞，库罗大妹说罗，阿妹谁没差二乖？谁差吧？阿妹耶，大妹是的亲妈，阿妹亲妈，阿妹有给有谁妈吧？阿拉阿罗表现阿姆罗吧，大爷亲妈哩阿妹抱刚下班嘞乖，大早上喏。陪你阿伯幺幺，姑妹妈留在地下呢，碰上喏。那比如哥阿爷脑袋受伤，妈咪呢？怕小小小在地下，阿妹没咋整喏。谁查吧？阿妹耶，没理啥受伤，为啥妈妈好打？你你来吧。一把打耶，没来打留打，留来阿边没。妈阿妹耶，先听妈嘞，怎么留呗？看啥呢？阿妹受伤，没事阿边没留着吧？哦。想跟我比比三样利息，没能说着哪一利息目？哎呀，你姑奶奶呀，脱开阿爸嘞。想跟我家里我阿弟嫂妹批爸嘞。就要你来看了，怎么好办？毛妹呢？怎么毛我来报价吧嘞？怎么没打住？毛老王弄什么打开吧？毛脱开了没？趁我有事来开屏幕。妹呢？怎么我拍不着弄什么嘞？快卡真熟的是搞，再用它打开不嘞？怎么着着？看那打快卡真平，一秒提升平面密度，多加有事啦！这不晚上快卡真好，怎么现在内面路没钱毛？毛那边弄生意，怎么路面试些奥干的，这皮皮表格打开吧嘞？大米，谁个这么差吧？你乖，我进来我查来吧。哼哼，大米们我没，毛啊，大米都不爱写一段，一路大路大白哩。等你边对查嘛吧，大米嘞一路个就查路皮哦，这怕这两下不算数没。老爸边啊我没，怎么你谁干你一边？谁对会不会个打开吧嘞？会不会比大平没嘞？没事的抽呢，也得的抽完了，心里巴的耶。怎么我对了，妹妹哪有小来嘞？三天嘛，妈妈拿了林雅家来皮了。米大叔送信你吧嘞，大米，不如嘞，大米来好讲。好，大米妹妹，阿妹嘞，刚来家，我大米嘞，今年你啥不要，留了大阿婆。妹妹阿嘞，大米偏对面那么高那个，得里他米大阿家。一般一般，闹着嘞，你大家大妈吧，大米耶，都来大米肉转，大啥阿么好啦，谁没讲么偏呢？妹妹肉是吧嘞，乖。好，妹妹怎么拿你脱大肉，林森，哪有小喇叭嘞？你身边啦？嗯，林森，边要你耶。好的，三妹妹没变来呀，老婆变。三幺多吗？你要咋给嫂子呀嘞？把路路来呀啦，来路了，没没了吧？哦，大嘞都嘞，大比说了，真爱嘞都阿嘞，你打仗就啥吧变？真老路阿路，你哪嘛是吧嘞？你路一打把么说表吧？真老身体是吧嘞？阿飘先生那龙丹嘞表啥吧？这是吧林生耶，三妹妹来个，阿阿咪咪嘞比上大吧嘞，第二天嘛变，那啥是等于不想来呀啦咋？妹妹面哪个？普拉面子老爸呗？怎么给弟呢？林森路的？
ไซเนมาจังเก็บมาเลยลินเซียจะมาเนี่ยกี่ตัวไล่ปูปีมาเลยกี่ตัวยังเลี้ยงเต็นอาจารย์ตัวยังปูปีไล่มาเลยไอ้น่าจะจะมาเอาไล่ปูปีมาเลยไปรู้ไปรู้เรื่องมาเห็นสาวเต็มมาทับไปไหมมองเนี่ยจะมาเรื่องอังวิทย์ตัดเรื่องเช่นนี้เลยไอ้เงี้ยเลี้ยวเปลี่ยนเอาจานเนี่ยไซเนมาส่งเนี่ยยาบาร์เลยมาเอาเรื่องมีเลยจะพันนายเงี้ยเอาชาวบีน้องนี่มาหรอมองจะมาเอาของสักแค่เลยไม่รู้จะไปจะขายมีตัวด้วยบีรู้อะไรก็คิวใส่ไปแค่เล
ตัวเองเนี่ยเป็นเด็กที่ดีเลยลูกสาวเลยจะมาหรอมองไม่ใช่เนี่ยมาอาศัยมาเปลี่ยนอุโสบีมาว่าเมียสองเปลี่ยนหน้าจูซาบ้าเมลูกระดิบไปเลยมองไม่ใช่เรื่องน่าไปมาไม่รู้ว่าเอ็มมาเปลี่ยนหน้าในใครไม่เมลเลยจะมาหรอมองเนี่ยจะดูนี่แค่เลยเอ็มมาตาในรูจังเปลี่ยนไปหรอทำไมซาใจมาตาไม่รู้สิวตัวซาอะไรเจ้าปูเรศัยเลยมาเลยจะพี่เนี่ยพ่อเตยยาลาไปหรอตัวเลี้ยวเอาเมียเนี่ยไปรู้สูนัยมาเลยลิ้นเสียงเท่าเจ้าปูใช
lè mè nè bà o. Lien sèng yè kù nì mù miyà zàng a miyà yì bà bà lè. Lien sèng gà a sà sà yà yà lè kù nì bè rà zàng. Zàmà nè kè tì rù a dò lè wù a tà xù chào mà lè. Chào là kèn zà lè kà mà rò. Bù tà thàng gà nà gò lè nè kà mù tà kè bà lè. Mà o lè nà mò nè tù tù a miyà lù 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 bù lè. Bù tà thàng pìyà gò lè kè bì rò. Mà o nè bìyà sò nà bò tà lè tàng sù chì tà bà lè. Mà o nè tù tù ngè jì bù kè lè bù tà thàng sè gàng yè. Nyanè nè wèn jèng a lè gò ngè jì tà tè. A xìng yà rò mà o nè tù tù a kù rò tè yà tè bò. Yè yà sò yè nè rà yè pòng sè bì mè tà pì bì yà chà lè gè rà. A kù nà bà tà bè tà chèng lè tà pì lè bà rè. Zà mà mè tì sè tè mà mà o zà mà bò bìang lè nè bì sù rà a lù lù tà rì bè bì rò kàng lòng tò nè bì mè. Chì tè sè nè mà o a sòng sòng tì yòng jì chè mì bà tì yè. Zà mà yè pì o ngè jì mì yè. Nè tè mà xì yè. Mò dò tà nè yà tà pì bì wè tà lè nì lè lè nè. Lù lè kàu bìang bì rò kì yì tè rù a zù bò lò nì rè. Yè sè nì rè lì bì yà. Bè bè nà mà bàn sèn thà rè nè gà dùè lòng lì gù lò kàn lè bì rò. A yì tè gà zà mà o rèn chòng kè bìang nè. Lè sè rù nè a yà tà o kàn sà nì kàì mà bè. Zà mà pò o jì lè dò lì sèn pì lò nì bà rè. Tù yì tè mà bò nà xì nì tà lò lù zà mà tàn tè yà wèn jè mì bà rè. Zà mà sè nì wà nè nì rè a chè nà. Zà mà nà u tù yà lè tà bì rò nè tè bì lè xì bà rè. Zà mà a kè kè tà kù kù pì nì lè a bì lò kù nì bò dè yà lè tà bì mà rè. A kù lè zà mà sè gù tù tì nì bì mì lè. Tù a zà mà yè a sè lù pì nì kè rè. Hello, lì sè. Nì kù bà mà lè zà nò rù tù lù yà nà mì lè. Ho, nì kù bù tà thàng gà nà mà. Ồ, ho là, zà nò ai nà o xào nì yà a kù lè kè lè mè. Ho, zà mà tù xào nì mì yè. Lì yà tà tò nò tà kè nì rà nà bìa thay mà bì e sè nì yè nì bà rè. Lè sè tè lì yà mà chà khà nà sù tà lù mì nà bò pì pì tà tà tè. Lè sè tè lì bì rì sè xào nì a thè mà bìa wì mì mò nì mì yè. Ngà mì nì bì mì chà bà o tù yà lè rè. Kò pì tà khuè zà mà sì yù gà bì lè yè. Tì nì rè, tì lò yì nì rè a chè, tì yù lè yà tà lè nì yè. Nì chè nì mè sù rà tì lù. Hù nà gà nè xào nè sà yà kò pì lì wè lè rè. Bù bù lì sù rò lè lì nè gà thà, nì tò ào lù. A lù sù wà kò pì khuè lì bò hù zà mà lè kè lì yù tèn bì lè tè. Kò pì khuè gà nà rà chào lè, nì tà tè yà chào lè rò mè tì bà hù. Tù lè kè lì yà nì lù nì bà rè. Zà mà lè gò tì lè tà chà. Zà mà tù pì kè nè sù lèn jì yò, tù lè gò a mìàn bìàn yò lè bì yò, tà pè gò lè tò bà rè. Sà tò rè bò hù jì bì yò, zà mà sè tè mà tà bò chà mì bà rè. Zà mà gò pì lì yò tàng gò tò lè bì yò. Bà lù lù nè mò tà tò rà chà lò ràng chò tà bì nò, lì sè. Hò tè nò, a chè nì gò nà mìàn lè tà. Hò tè, a chè nì gò nà mìàn nà nè tù tù. Mò nì bò tà rè a chì tì lè gò tà bì rà mì tì yù lì sè. Bà lù lè nì, bà pì lù lè. Mò a kù sò yì nì sì yù tà bà tà kà lò bè pòng sè tò rè. Tà ràng. Tà lò nà lò bìò bì yà nè tù lò tù xò nì lò sò bì yò pòng chà rà jì bè. Mì tì yè mì lù tà lò wù tì yà yà sà nì yà tà lò bè. Tù tà kè mà a lù lè pì chèng pì mà bò nì yè. Tà bì yò lè sè mì bù bà nè. Mà hò bà o lì sè yè zà mà rò mì kì lì rì mà bà tù mà tì bì xì àm lò bè nè. Mù yà bà bì nà tà kù xì yè a yà a rò lù tì yà yà sè gò a kè kà nà nè bì nà nè. A lò lò kàn sà tì nà nè bì nà bè. A chì yì mà bìò rà bò nò. Gu ye zhi du pi pi, yao zha wei pi pi, guo bo de ku ku biang le ni bi suan, gu gui ya ma ma hou da lou ni bi suan, a lu lu sai tian ya ni, a che bi kang long tou ni de da. Hou la, hou de lin xin, a ku ni sai tian ma, mao ne bei de bi yo, a lu kan sa ni ya de. Ni ye, ni du de ri ya de sai ne, tian yao ta ma pi ni ya ni ma ba. Ma hou bu lin xin. Ni ya, mao dai chi de, ni lu bei mao ma ta du zha de a chi de, a luan ni ti sa ri shi me lu kan yu ta mi ye. A ra zhang le ma o a chou nao me sa ne xin tan si ke a bo. Ma o chit de su ra te. Bu da sa ne mien ru ke ra. A ra o ma gong gong ti ba re. Ni bo u ro tu mien sa lao ba u no lin sin. Da bo ni ye a chit de si men ke in. Tu yun yai ke si ma ba. Yan le ila vi ni ye bian ya o no. Zama gao li u nye bian lai de.
ไอ้นาวดอตูจะมาเอาเอ็งเปลี่ยนไล่โบไปเกเรดีโลเนี่ยจะพะเล่าจามามันน่ะซอซอจะมาแทนกีตียาวลาเรจะมาโรมีดาซุมันน่ะสาซานี่จาเรกีตีอซอยชีเดบาพี่โลเลตังเงินจิ้งไทตะคาเรဝင်ซาลาตะมี่ไทเลเมเมเนี่ยจะมาขอไล่เตนี่ตังเงินจิ้งงาเนี่ยอเยจีจีပြောเสียชีโลอเมบาเมียเลนี่ယောက်จากိစ္စဒီမှာကေတီကအတန်ခေါအောင်နဲ့ပြောပြီးတော့လက်ထဲကစာအိတ်လိုလိုပုံစံအိတ်ညူရောင်လေးကိုထောင်ပြတယ်။နားပါတဲ့ဖေဖေကကြားသွားပြီးတော့လှမ်းယူလိုက်တယ်။ဘာကြောင့်မလို့လဲ။ဖေဖေကစာအိတ်ကိုဖောက်လိုက်တယ်။ကေတီမျက်စိမျက်နာတို့ပြက်နေရဲ့။ဖေဖေစာအိတ်ကိုဖောက်ကြည့်နေလက်တို့တစက်စက်တုံနေရဲ့။မေမေကဖေဖေလက်ထဲကစာအိတ်ကိုဆွဲယူလိုက်ပြီးတော့ကြည့်လိုက်တယ်။ဟင်းဖေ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 နဲ့မေမေကိုကြည့်ပြီးကျမစိတ်မရှိတော့ပါဘူး။မေမေလက်ထဲကစာအိတ်ကျမ်းပြင်ထက်ကိုကြာသွားပါတဲ့စာအိတ်ထဲကဓပုံတွေထွက်လာကြတယ်။ကျမချီရင်နာကိုကြာလာတဲ့ပုံလေးတွေကိုကောက်ယူပြီးကြည့်လိုက်မိရဲ့။ဟင်းမောင်မောင်မလားဓပုံတွေကမောင်ကပို့ပြီးတော့ကြည့်ကောင်းနေရဲ့။ကျမမြင်တွေ့ရခဲ့တဲ့မောင်ရဲ့အပြုံးကိုပုံတိုင်းလိုလိုတွေ့နေရတဲ့မောင်ရဲ့လက်မောင်းကိုချိန်ထားတဲ့မိမဘသူလဲ။ဖေကလည်းမောင်နဲ့ဘလို့ပတ်သက်မှုမျိုးရှိနေရလဲ။ကျမရင်နဲ့မိခွန်းများစွာထုတ်နေမိတယ်။ကျမဓပုံကိုကြည့်နေရင်ချိန်မခိုင်တော့ဘဲနဲ့ရိုင်ကျသွားတယ်။ကျမ်းပြင်ပေါ်မှာပုံလျက်သားပင်လဲကျသွားပါတယ်။တမိတမိလေးသတိထားပါကွယ်။ညီမလေးဘာဖြစ်တာလဲ။မမနာတို့လင်မယားနဲ့ကိုကိုတို့လင်မယားတပုံနေကိုမြင်တော့ဒေါသဖြစ်ကြတယ်။မယိုင်းလိုက်တာကွာ။သွားတာဖြစ်တနစ်တောင်မရှိသေးဘူး။ဇာတိရပြလာပြီ။ကြည့်ပါအောင်ပျော်နေလိုက်တာ။ညီမလေးတို့တော့သတိမရတော့တဲ့ပုံပဲ။ယုံဖို့ကောင်းလိုက်တဲ့ကောင်။အေးလေယောက်ျားရဲ့မိမဖြစ်စိတ်ထဲမှာချီးမွမ်းနေရ။အော်စူးစားခြင်းစိတ်တော့ရှိသားပဲဆိုပြီးတော့အခုတော့ကြည့်ပါအောင်ဖေဖေဘာဆက်လုပ်ကြမလဲ။ဘာလို့ရမှာလဲတမီးရဲ့ဒီခွေးကောင်နဲ့ငါတမီးကိုခွဲပြေအောင်မော့ကေတီတမီးဒီပုံတွေကိုဘယ်ရရလာလဲကျမမေးကျင်နေတဲ့မေခွန်းကိုမေမေကမေးလိုက်တာကြောင့်ကေတီကဘာဖြေရမလဲဆိုပြီးတော့စိတ်ဝင်တစားနဲ့နားစွန့်လိုက်ပါတယ်ဒီလိုပါအန်ဒီတမီးတငယ်ချင်းတယောက်ကနီနဲ့သူ့ယောက်ျားကိုသိရလေအဲ့ဒါသူကအလုပ်ကိစ္စနဲ့မလေးရှားကိုရောက်နေတာ၃လလောက်ရှိပြီသူတနေ့ဈေးဝယ်ထွက်ရင်နဲ့နီယောက်ျားနဲ့ပုံထဲကကောင်မလေးတို့တွဲသွားတာမြင်လိုက်လို့သူတို့နောက်ကနေလိုက်ကြည့်ခဲ့လို့သူတို့နေရာကိုလည်းသိခဲ့တယ်သူတို့ကသွားကြတဲ့အတူတူသွားပြီးတော့အတူတူပဲနေကြတာတဲ့သူတို့အိမ်နီးနားချင်းနေစီရနေစုံစမ်းထားတာကတော့သူတို့ကလင်မယားတွေလို့ပြောတယ်တဲ့တမီးလည်းကြကြချင်းတော့တုံလို့သွားခဲ့တာဒါပေမဲ့ဒီတိုင်းပြောရင်နီမယုံမှစိုးရယ်လေနီကမင်းထိုက်ကိုဘလောက်ချစ်တယ်ဆိုတာတမီးသိနေလို့ပါအဲ့ဒါကြောင့်တမီးတငယ်ချင်းကိုဓပုံလေးနည်းနည်းလောက်တက်တီအနေနဲ့ရိုက်ပေးဖို့ပြောခဲ့တာပါတမီးသိနေတာတပတ်လောက်တော့ရှိနေပြီပေါ့စာရိတ်ထဲမှာဖလင်လဲပါတယ်သူကဖြန့်ညက်ဆက်လုပ်ထားတဲ့ပုံတွေကိုလိန်နေမှစိုးလို့ပါကျေးဇူးတင်လိုက်တာတမီးရဲ့တမီးတငယ်ချင်းရဲ့ဘွားကိုတမီးကယ်တင်လိုက်ကြပါပဲကျေးဇူးကြီးလာပါတယ်ကွယ်မဟုတ်ရင်တမီးလေးဘယ်တော့ထိလင်ညာခံနေရမလဲမသိဘူးတငယ်ချင်းတွေပဲအန်တီရဲ့ကေတီရဲ့စကားကိုကျမကြားတစ်ချက်မကြားတစ်ချက်ပါပဲကျမရဲ့ရင်ထဲမှာစွန့်နေနေပါတယ်စကားမပြောထွက်နိုင်အောင်ပင်ဆုတ်ရသွားခဲ့ရတယ်ရင်ဘတ်ထဲမှာတစ်စစ်စစ်နာကျင်နေတဲ့ဝေဒနာကိုခံစားနေရပါတယ်ကျမရင်နဲ့မီးထပ်ပူလောင်နေခဲ့တယ်ကျမအင်ငယ်လေးစီကိုပြေးထွက်လာခဲ့မိရဲ့အခန်းမှာရှိရှိသမျှမောင်နဲ့ပတ်သက်တဲ့အရာရာကိုရိုက်ခွဲဖြက်စီးနေမိရဲ့မောင်ရဲ့ရက်စက်တဲ့မောင်နီကိုလှုပ်ရက်တဲ့မုန်းနဲ့မုန်းနဲ့ကျမနာနာကျင်ကျင်အောင်ငုံနေမိရဲ့ကျမအဖြစ်ကိုကျမကြည့်ရင်တွေးမိရဲ့လူတယောက်ပေါ်ထားမိတဲ့ပြေဝတဲ့အချစ်သစ္စာနဲ့ယုံကြည်ခြင်းရဲ့ရလကဒါလားအချစ်ဆိုတာဒါမျိုးလားကျမအပေါ်ကိုတစက်ကလေးတော့မငဲ့ညာပဲနဲ့လှုပ်ချင်တာလှုပ်သွားရတဲ့လားဒါပေါ့မောင်စိတ်ပဲမောင်ပိုင်ပါတယ်အနေနီးစက်မှုနဲ့ဆိုင်နဲ့နေတဲ့မောင်ရဲ့တစ္ဆာတရားတွေအေးပြော်သားခဲ့သလားမောင်လို့မြမျက်နှုံနှုံခေါ်ခဲ့ဘူးတဲ့မောင်ဦးဆောင်မဲ့ဘဝအထဲမှာမောင်ရဲ့ဇနီးကောင်တယောက်အဖြစ်နဲ့နေထိုင်မှုစ조사နေတဲ့ကျမကိုမောင်အိမ်မက်ကနေလှုံ့နှိုးခဲ့ပြီကျမဘာလို့မှတွေ့ဝေမနေတော့ပဲမောင်စီကိုဖုံးဆက်လိုက်တယ်ဒီညတော့ဒီကိစ္စကိုအပြတ်ရှင်ရမယ်ဟယ်လိုမောင်အတန်ကိုကျမကြားလိုက်ရတယ်ကျမဘာပြောရမလဲမသိဖြစ်နေတယ်နီးပြောလေဘာလဲကွာမောင်မအားဘူးမအားဘူးမောင်မအားဘူးတဲ့လားပြောမထွက်တဲ့စကားတွေကျမနှုတ်ကနေထွက်ကြသာစီဖို့အတွက်နှိုးဆပေးလိုက်တဲ့စကားပါဟုတ်လားတနေ့တနေ့မယားအသည့်ဆက်ဆက်နဲ့ shopping center ကိုလိုက်ပို့ရမောလိုက်ကြည့်ရနဲ့မောင်တော်တော်အလုပ်များနေမှာပဲနော်မောင်ရုတ်တရက်ငြိမ်ကြသွားတယ်သူသိနေပြီပဲကိုကိုရဲ့ပြောလိုက်တော့လေဖူးကဘယ်အချိန်ထိတိတ်တိတ်ပုံဖြစ်နေနေနေရမှာလဲဩဒီမိန်းမမောင်နဲ့ကျမဖုန်းပြောနေတာတော့နားထောင်နေအဆင်ဖြစ်နေပြီလားမင်းပစက်ကိုပိတ်ထားမောင်သူမကိုအော်လိုက်တော့ကျမငြိမ်သွားတယ်ဘာတမ်းမှထထမလာတော့ပါဘူးနေတိသွားပြီဆိုတော့မောင်လိန်ဆရာမလို့တော့ဘူးပေါ့ဟုတ်တယ်မောင်မလက်တွဲပေါ်အသိရှိနေပြီလက်တွဲပေါ်ဟုတ်လားဒါဆိုရင်နီရောနီရောမောင်တက်ပါလေနီ့ကိုမောင်ချစ်ခဲ့ပါတယ်ဒါပေမဲ့နီမိသားစုကမောင်ရဲ့ယောက်ျားတယောက်မှနောက်စော်ကားလုံးနေမောင်သီးမခံနိုင်ဘူးဖူးမိဖတွေကတော့မောင်ကိုဖူးနဲ့လိုက်ဖက်လာအောင်စူးစမ်းပြီးတော့မြေတောင်မြောက်ပေးခဲ့တယ်
Xong gà mà đi mà gạo, đi ô bà bố bì bì rò, mà bà đồ đàn lô lâu bì. Màu ní ô chết bì mẹ. Đồ bà rò mà. Ngà mẹ bò mà tức xào phong mì kê rè lô, vinh khen á màu xà lô, ở trong bia chất đi khá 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 xa nè à là. Màu á đi kê rèn chá rò, cháu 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 bì. Thao rá sù rè kì rìu mà tì nà nghe rè, cháu cháu mẹ bì tà rè tù tì áo sù rà thè, bà mà mà bò. Màu ạ yà á lông thè bò chê kê rè, ní ô màu tức xào phong kê rè rè. Màu tức xào mà xú bà xì nè. Quá xin xa chông mà lâm mẹ thù bò. Mau siu lu dia lu lai me, lemme tu bi lai ba. Aku asa biro, mau nen niu, papa ta mu ma ma shiro lu, ma lai ba. Jema biro jenario, biro biro pong cha lai miye. Mau jema pi ta nai lao, papi xin jema ma pi nai keu. Jema ta tu o po chit da mi re lu biro kei na, jema pi ta nai ome. Aku ro, mau a li na na pen ni ba re lu ui ma ken ve ne. Nga ye na gao, tabi ai ne pen chen na ba lu biro ni ta lu ba. Mau ma ti di ra, li na na pen ni na ne. Nga ye na gao, tabi ai ne pen na, a di be ta ya mu chin tu ni re su ra u bo. Ani ma shi ni re a piang wo a wi ma shi ni re sa ni ye lan so tri ya mu re ta ta mo ta khong min twa ra la ma wa tis sa ti ya so re a dei be kaung kaung ji na le ta bo paot de ta bi me lai na jin thong mo a twat twat ma yin jet de ye lu ti ya paw mi tha so na khu ye goun thai kha re myei yi re wo cha nin bi sa ye ta ya mu na ko lai khe de ma jama ye tis sa ti ya re ne san jin be a ye ma pyo shin mu re thar ra pai sai nai ma si ma jama myei yi re twin twin si cha ni se ma a twat cha re myei yi di nya naw song phit ba si Jama in li de ma shi ye mao ne pa ta de a ya a long go shin lin pi lai de. Mao ye video de ma shi ni ke de a wit de a long go le zan myin paw swae cha lai de. A di chain a wit de ne a tu tu si kat le na khu thwat cha la ke de. Jama ka u bi ji lai de. A yi naw myel long ni pyu set pi yo wine che twa de. Da ha a ye ba ta de da si so da jama ti ye. Mama ba le pyo pya phu da chaung me phit par de. Mama ba le pya tha phu da chaung le paung san aw le ti ni de. Mao tha u ba lo saung tha ya le. Jama ye sait the ta khu khu o twei mi da de. Jama ne mao tu tu ni cha le yet tai mao jama o a si le taw lai so bi yo ne ye sat tai si tai tat de jama a le jama ye jama yi a twa mao kyu sai pe da be so bi yo chi nu pi ti a pye ne tan tya kin sa taw khe de mao tai ni le si kat ko ma myin bu be me si long le o ro kaung sa mat mi ni de si kat ta kat ka si ma shi ye kat a lo phit bi yo naw ta kat ha si shi ni de jama le tu taw yin sa ne si kat ko phaw lai de si long ko ho bet di be hlan chi lai mi ye jama a yauk jo be thain cha lai mi ye Kao ne mu wei nao ji twa khe de. Se ka ko kai tha de, lat do ta sa sa taw yin la khe de. Mao ya sa lai da, jama ko yin ma ya aw, si ri tai ni khe ya bo. Da so jama ne tu, mi da su bwa ti thaw mo, mao ma san na ma shi khe u be. Jama ro ma ti be, a yu lo ko yin ya aw, a su yi taw ni khe ya la. Jama o a ma shaw bo pyo ni de tu a, jama ko yin ma ya aw, si ri tai ni de tu de la. Da cha mao wa jama o ko yin ma shi ba u, ma so yai ma ne lo pyo khe ya bo. Jama o a yu lo khe ya be. Mao bo yong ji sai lon ke ni de jama o mao lou yet de mao lu ma hou bu lu tia ma hou bu jama yin nei na la ba de ko ye phit ko ji bi ro yu chong mi ya wan ne bi ro atan gao hit bi ro ngo jwe nei mi ba de jama ye o hit tan cha me me ro so yai pu ban bi ro a pian a ni ta kao phit bi win la cha de lin sin le yauk la de tu o myin no jama po lo raung shat mi ye tin ye mi ye tu o so lut bi ro jwe che ke de yauk cha ga jama bo wo akhu lo lou twa de a bo tu ba lo mya shwe ni ma le lo tin chin mi ba de jama myan na o lan ne au pi ro ngo yin ai ne ya ni pye chat khe de jama ngo yin pye yin ne chan wa o yauk de a kha tadi lit pi ro le ja twa khe de tami tami nge tadi cha ba au kwe me me ro ye tami le a phit so lai da nga tami le tana sia ka le le ye me tu ye ngo mani san ma ne sia wen myan myan kho bo lo tami o tiao yauk ai ne kho bi ja ba au lin sin naung ne ni o chi pi ro pwe twa ba de အကိုပဲပြင်းကြီးလေသူများအမြင်မတင့်တော်ဘူးထင်တယ်ဟုတ်ကဲ့လင်းစင်ရဲ့လက်ထဲကနေအကိုဖြစ်သူစိုးလင်ကယူပြီးတော့ပွေးချီလိုက်တဲ့အိမ်ထဲကိုခေါ်သွားပြီးတော့ကလေးမကိုထားလိုက်တဲ့ခဏနေတော့ဆီအောင်ရောက်လာပြီးစစ်စစ်ရဲ့ဖြစ်သားကောင်စင်ကိုလည်းရှင်းပြလိုက်တဲ့ဆီအောင်ကခေါင်းတညိမ့်ညိမ့်နဲ့နားထောင်နေစံသက်စစ်စစ်နေရဲ့ဆီကဘလို့ရှင်နေရှိလဲခမ ya အရန်စစ်တီခိုက်ပြီးတော့ရှော့ရသွားတာပါစီထိုးပေးထားပါတဲ့အဆင်ပြေသွားပါလိမ့်မယ်သူစိတ်ကိုခဏအနာပေးဖို့လုပ်ပါအကောင်းဆုံးကတော့သူ့စိတ်ကိုအပန်းပြေသွားအောင်လို့ခီးလေးပါလေးထွက်လိုက်ကြတာကောင်းမယ်။ဟုတ်ကဲ့ဆရာကျွန်တော်တို့လုံးလိုက်ပါမယ်။တမတ်ဖြစ်သူအောင်မြင့်မြတ်ကဆရာဝန်ကိုပြန်လိုက်ပို့ပေးတယ်။ဒေါ်မေသူသမီးဖြစ်သူရဲ့နှစ်ဖူးလေးရစံစားတွေကိုတက်တင်ပေးလိုက်ရင်တရှောင်းရှောင်းနဲ့ငိုနေပါတယ်။ကျမသမီးလေးကန်ဆိုးရှာတာကွယ်။ဘာမှဝမ်းနဲ့နေစရာမလိုဒီလိုကောင်နဲ့ဆော့ဆော့ဆီဆီခွဲခွင်းရလိုက်တာဖခင်ကိုကျေးဇူးတော်တင်ရအောင်မယ်။ဘလို့ပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့ရှင်ကျမသမီးလေးနာကျင်ခံစားနေရတာမကြည့်ရဘူး။နောက်တော့လည်းအဆင်ပြေသွားမှာပါကွာ။မလေးရှားမှာရှိနေတဲ့ကေတဲ့ရဲ့တငယ်ချင်းအကူအညီနဲ့ကွာရှင်းစာချုပ်ကိုမောင်လက်မှတ်ထိုးစီခဲ့တယ်။မောင်နဲ့ကျမလမ်းခွဲပြီးတဲ့နောက်ကျမတေလို့မျောပါခန်းစားခဲ့ရတယ်။မောင်အကြောင်းလေးများအမတ်တရားတိုက်ဆိုင်စားနဲ့တရားမိတိုင်း
怎么得人怎么没得看啥样嘞？要咱他给钱看样嘞，没嘛得要骗。给有哪几年，今年咱都罗呢，为要别出大钱米嘞？啥白马了？马我们没奶得呗呢？他这样两岁大，我米嘞？过去阿嘞都包，龙哥说他米嘞，小金木哈。小内几块木里嘞个，要是咱们没得呗，要看下吧嘞。那哪看咋比嘞看马了？你多巴肉瓜，别请你一年忙弄你妈嘞，邋遢。你来先要，你有谁办皮羊肉？没打算去吃哪家啦？别表你八卦，妈妈拿肉来面算，看下我看的，你对眼呢？你有吃的谁呢？想要看东也收来了，这差没嘛第二钱亏嘛，表你的都第二个，你们心里怕妈妈撇边呢？你表你的都第二个乱比了，我呢呀，你面一流，没那么好啦。你有吃的没打算的呢？没谁帮我点肉，俺们哪有哪瓜？你别表你那边来吧。打算都罗里嘞，他都表咋了没？你妈心里那唠叨，没有嘴巴啦你耶。你先表扬妈妈嘞，你都有提下路，免一张脸好吧哦。你现在你不好，你在哪米路吧？你要哭说，这哭了说来那没呢？都免了牛头了，看下了没？路里啥人有大波，想要那米耶？爸这来你，你要得啥抛开来读了？没好不嘞？你要养我皮生的，现在只开来读，谁也没读吧？这个现在得啥？但我他的台湾的口罩，晓得看吗？都得啥没目的呀？都我想要谁来没？你有对联看，你老姐没送啊？少等我这，平平白白做啥嘛？对吧？刚毛钱过来啥嘛？你耶？都也是看人呀？怎么我谁在看啊？平时开班嘞？怎么钱包没在里呢？是不下来谁来喂不要？谁来我先给嘞？妈妈不来呢？妈妈拿奴来办嘞？妈妈不来呢？妈妈拿奴啊？谁没顾得家拉账？谁在办两码的？谁先家嘞？怎么啊？谁顾得家账？谁那办起？顾哪开嘞？林生呀？怎么呢？看来来嘛？哥哥呢？都包龙皮人可啥你嘞？皮皮呢？妈妈拿要炸了，好爹妈打整个炸嘞。你妈哩，带微微么端来喏。好妈妈，哥哥别来这，包龙哈，真难那铺的这个，像一片山来吃吧嘞。啊，怎么有这样无味大饼？那边人炸大嘞。嘿，你妈哩炸大饼，毛哩老把哦嘿。那也对啊，这这边边呢，毛皮多，来我来这。林生，别端来前边买嘞，或者靠家，你又不会起来煎哦。那等到无所谓了，熟了呀，表他来炸，谁给我听他呀嘞？这哪也没顾得铺嘞，嘿，顾着了你爸比，俺都来没顾得铺嘞。李老孙都大妈伢让没说了，他包包端来吃嘛嘞。林生一摇头，我先端来。你又看你谁来比哦？一单半个，谁好拿开嘞？哎，那着谁有都拿表你呢？一头我边来比嘛。妈妈都掉了，留回来吧哦。妈妈如果没留着的，还忙嘞，你留着的啦。没留着铺嘞，前面那母亲的呀，他一生路伸手啊。阿妈哩，不留面对毛大皮拉来没对付。皮皮早对毛大皮来说了，弟弟大呗。皮皮奶奶为本来这阿妈哦，手里面上出来皮哦。妈妈拿下来，真好手代表了呗。林生把我妈上么你了呗？拿你爷爷那看了，都那看呢，皮盖皮哦。林某对面了，谁的出来吧嘞？你也不是这样的，谁的出来吧嘞？怎么早两皮哦？妈妈拿我拍他来的，把妈妈皮布拿你妈哩搞大呗。来，妈妈肉好带我变咋做？好。这是我林生爷，好下班了妈妈。怎么好在我边要着？阿妈哦，没米饭嘞。妈妈，林生我爬路，这是怎样嘞？你妈留爷爷先给别人多，多嘞，比了爷爷特别下嘞，多呗。那咱路对路行，这是真是个漂亮哦喏。行，下来找妈妈爷。妈妈如果爬路没留别下嘞，嘿，俺路嘛没留得着。妈妈如果嘞，得开饭呗。阿妈哩，苦嘛下面嘞，你得没留骗你了，俺路大路也没啦。怎么说天嘛，边追比了下内米饭嘞？林生里来等他爸的黑，妈妈若抱来，对着的，后下楼背来，地下楼背来，后来不来，地来不来，后下过年来，地下过年来呢？俺你妈面呐，多着急啊呗！妈妈嘞，妈妈嘞，明年呢，都阿啥嘞呀？妈妈也没来找阿妈，你妈来都抱不落得抱他的嘞？妈妈嘞，抱不落得抱他阿妈嘞？哦，你妈来了特别个嘞呀？可是你妈来，那妈干的呀嘞？你妈来我，你妈来没打住我，来要你腿票你嘞？你妈留嘞，养狗晒大把乖，对你妈留亲你来说了，陪陪罗妹妹罗阿啥，对你爸嘞，你妈留嘞对爸嘞妈妈耶，特别咩，你妈留一次照大比，小家长有火钢路被劈了一枚路，帮对妈妈办嘞你妈留耶，老干妈火钢路，小有路木的苦呢，老太太都嘞，得啥买嘞许的路，凌晨路没有，爸妈家有路木没爸呗，你咋得等呢？吃得的，小家长嘞是爸嘞乖，各种追个伢嘞要家的要，没搞哪那边，老干妈是也要家来，没搞木路，但买路没伢有嘞。妈妈表嘞是看阿瑞哥拿汤圆，林生正好对来米饭嘞。这家靠蛋子，妈妈拿嘞怎么是看啥比较多嘞？妈妈讲这家大盆白来的。嘿，妹妹，
Belu pi dah le demi ye, mau lisan biar biar lagi dah. Mimi sih bu lagi dah kue. Papa mau pi bawa mimi ye, aku kau dah bawa. Dah bawa dia kue. Oh, mimi lu. Shaw mau lisan demi nui dah, nanu bu bu le sulan lah. Demi ubi kain lagi lu. Shaw tau lagi. Mama nau ngah, cuma udah lah sore aji ne, nyasa biar biar bawa. Cuma biar lagi mimi, nanu bu bu leu, tengah mimi tengah, tau ne mimi bawa. Tu ye mimi dari jauh tine, cuma nalu dah le, nui tu dah kaya bawa. Nyaa pe, kanci ma, mimi bawa si aja, cuma sena kere. Alang tuanen ni bibe pihpan eh, bibang bwe ma tercehin esu, kakau ni cara ha, piao si apa? Memero, mama ro alo, bibang bwe ma si bawa insan sana, piao mui ni cara eh. Cuma sunya tuanen ni wuya, kanci pegu senla kere. Lain sahing, atoli ilar eh. Di nama, apiu yang cikawin lego, wesen tak kere. Kawin aw naga, jisu tuan ma suraja. Kansa gu hilang lima terlain, kansa bo bi terlain, hilang lima pencaian, kansa gu pi senlain eh, tiaw teh lau show ni mie. Kena jarak, jilain bautan ajei ini adu-du, jilain terlalia, cuma sahaja mianro bau. Tua babi, piuang kawen sheliye aw piari, sobi sobi tulai semabe. Cuma kole, lirah utang kene somnya terdua kebare. Cuma u terson dia buat jilai jauh tulai biro, betul mana ti dia raja, thailand tua mie. Mau ni raja, mianau ti sama miao, betul le, lo no? Nak kau ne, tuan lara kudin yana le terkuja, lensen lo cuma tulai de, lensen lah. How dare ni, ni kau orang piari, so dah masuk yang mana? Tadi aku masuk orang buih lagi apa? Jangan so no. Lainsen, cuma aku kencing ni, kalau lain macam cari lagi. Biar cuma aku, ni aku lo, ni yang ni kiri mana? Kencing itu cakap, ni yang kencing na, jilai bodan liu, na tau cina. Tadi so le, cina lai bodi me. Alu so kan, tua cuma aku, na tercium buih cilai biar ni. Cuma aku le, sui kene so bawa dia. Di dekat mara, cuma bapa biar me piami be. Tuya lebengu tanpa tabiro, ni dah soalnya balakere. Tuya nalar tau, cuma nasunya lay balakere. Tuaroh cuma cerita le surabi, macam yang la ang bapa ni bare. Ni, si, ni ada biar ayah cai terjawab la. Ayah mien perlu lomle. Lizen kopi dah lay dah, ni tuh tau bare. Ila bapa macam pibu, tu cuma amni nalar cibiro, tuju le mien. Ayah kopi ni tu, tetap lom tak kuyang ni melayan. Saudaya mu cuma sya tabiro, ni nalar lay mien. Hobe naya lusi, ni ucap bino. Cuma biar ni dia ni ama, tu cuma aku cakap lagi je. Hari ini ni, mili yang ni ya, kacau tak kulong aku, tengah lini ni de. Cuma aku kacau masih ye, lepas ni, orang punya pensi mah tengah lagi de. Ni kau bapa biar mah biar aku la. Lepas ni lo ayah ayah biasa ni de tu dia aku, potong tarik pandi aku, sabo mesti mau. Ni kau arah aku mesti cemu, kau di cina, ni nama tetap lo, kau ni kau yang ni malah. Ni kau biar cerita macam cerita, kau kandi apa, ye jira. Ni nama ni ulu aje na, si ni bejat mia. Ni kau biu biu belu le. Saud awak belau belau nan ni bahasa, kau mah payah deh no. Ati bel ni, si ulu si dah lekan ayu dua, ni dah dia belu raba ni ye. Kau mah ni dua, aci dua ni dah biu si ni bida ba. Ni ya beli dua pun pihak bi, lebih ni dua lima kali lesuin. Kau lepian mia, kan dah biasa la ni ye. Lain sih ye, aci dua lagi dah. Cuma le, si aci dua ni dah biu, ubi kah biu bi, mau yang aku lagi dua kali. Cuma bawa malai, siu mumu cepu le. Nana jenjen le mau bule. Aku lo cepu lah cawan lo, papa papa, mesti aku jual ni ye. Nau tak kah, tak cepu. Cuma nolong dah, sendiri pun ni dah uti ne. Cuma dia uti, tengah ini yudo ni jen. Kau nak kau begai le, jengkau ni le, nau tak kah cepu makan jenau bau. Siapa kau ti le yau le, jualan kira aje jen. Belu belu lo, cuma bawa si mana le, siapa cepu, ati mah biu bale le jen ye. Siapa cepu leza jamu tapi me. Xin wo zama ye bwa liya ni mao tau ya li me, na long da zaku a lu diya uwe di sa shi wo in a shi lo ba. Zama lululele ni zin di ye li zin ye, xin di baare ni yin bete ya na mizat di u su rao. Ok ba ni, ni chen yu ba, lu da lao xiu nai maare, gu di re ti sao ni ma ba. Ay nao zama ro mi bong we shi ya go, shao la khe cha baare, diyao di ni ya si, thang nai cha re. Ari chen a ta piu piu, a ya maang gong gong ne. Xiao yi bi bi de a miu da diya, zama a nao la thai ne, shan bing da kwa gan bi la lo de. Minggalaba, kau minat ke minggu yang lain mana? Cuma sampai kau lihat lain ulang, siapa le? Siapa tu le? Cuma nama ya, pantas suka. Cili sahaja sengkau muni ye, mana jenis raja ba? Wenang itu abjad hikolah apa? Hoke, cuma nama ya. Adi ceng, nasi yang labi lo, cuma pakau ngu, pelai bi. Adi mui tau, piang piang bi lo, lasuan usah lai bare. Minggalaba, kau tu nama ya, nau ni ni ba? Cuma cedu ba? Tuh apa boleh dah lengan si bare? Cuma ada nasi ma. Oh, tu yang awak dah baca, piya. Kau pun baca, no? Okay, ba. Adi emil dah ma, pemu awam macai no be, dia tahu baca le. Lainsen, palu siap beli jale. Dia tu jangan mati be, kuat tiro wenaya labo. Air luar nama piya dua ne tu, piya.
没嘛，一样晓得。他让姨妈没嘛那个里尿稀啊，这臭门口里的家伙嘞，都爱闹稀啊，没地家务。家伙嘛地家务，你看咱阿里门口里有，都干嘛来来木家有木嘞？地下水家伙，那是都因三年嘞，木里尿稀泥的。哎，路苗呢？你是看表你路线，这差多呀？你有得苗天嘛收入哇？嗯，多话的耶，哎，路收入嘞，你还接触点阿妈不？接触话人生，像你阿妈稀泥啊，偏向有接触点阿妹，你有苦路呗？上少边喏。 少少被骂吧，哥，你也过瘾了呗哩！呵呵呵，给苦水，常打药，每当手里转，这哪如何这样比老白？比方回来嘛，阿龙说说你，这要比老，突然接触这妈的，看呀，苦这哪如你呢？阿龙表现也不喜悦比老，偏回来这苦嘞，事情太麻烦。他若帮侬不计算，偏回来被批罢了，卢表阿表，米都没说，卢来啥呢？我要先骗男表，谈了要送别菜呀，阿妈明早也多啊，阿娘也麻烦批罢了。 俺那也是也多，好哩嘛，别啥嘞，生得瘦也是嘛呗，撇巴嘞，不都没说帮为奶妈嘞，看呀，看看嘞，别为嘞撇大毛，不只有一千个老说这没说嘛，一千别奶妈吧，看呀，别为我买多嘞，生意拉白罗下巴呗，哥别一些奶奶，嗯，你想不只说这罗啦，哥还得生奶爸呢耶，卢帮说你咋么好变没，都不要多爱嘞，一千个心，一千别奶奶说啦，哥老奶妈吧，大不要生意别来我们，嗯。 林森，这马些年出大病了，生意大病罢了，不是钱多也，今仔在压岁，帮岁买都小五块包出腊八嘞，苗大草药，苗大米那药撇罢了，苗大草药太嘛，林森来帮我那罢了，怎么明明有阿龙心里的那药，表态来着，怎么把我的米大叔龙啊，林森也不接有，身为啥你咋不别撇罢了？给他说，别为我们，小五奶奶明明有帮助岁妹，咱也得得路撇些，哎呀，我头撇些，可能就奶妈来看呀。 阿龙啊，哎呀，我特别是有啦，有家病没，临时阿罗，这喏，刚买了条配车嘛嘞，哈，我打来这边，卢帮助这样嘛，没说有听的呀，靠外边，咱也得得多靠来嘛嘞，这喏，哪里你有靠车嘛嘞，这喏这，没得路边来嘛呢，妹妹罗，妈妈罗啊，等打开你来咋，怎么，说说呢，先把我这拉开，卢里阿龙啊，万一你咋来咋，什么啥嘞，慢慢呗，不一定是多啊，怎么来条麦克风特别来比哟。 明了吧，没闹你，明了吧，先。第二个临时也吃多钱呢，第六话嘞，怕你没你来吧嘞，谁要来听？哼，先，没好把握，怎么没水等下进入看下来对吧？哦，sorry吧，别，你来，不是马叔，叔姑奶妈是喏。好个，太尼呀，看下没来咋呢？别没啥电话了嘞，怎么啊？临时拆开呢？在，年年的拆呢，不要话嘞，这哪一笔嘞卡嘛了？看下没必要，啥要丢来等来吧嘞。 苏亚那个明天东西咋嘛？别米了，今天别打马屁了。别没问你呢，不都嘛想要个么生意呢？少你别咋话看呀。我闹你你嘞，少你别吧。阿龙，先看下谁楼下你咋话嘞？林先生，不他妈呀！哎，来收购，都怕俺老么来了追米耶。哎嘞，都没有北京白马包，别要进来想奶奶呗。明天东西咋嘛了？给库存，别不嘛，不他妈也是多嘞多，今天白马呗，撇巴嘞。阿龙，得谁多比了？先看你咋嘞？ 帮路不济，虽然嘛，刚从虽然比了，不是马叔，他在这站也是多多啊了。边边位毛林是没撇巴的，看呀。嘿，阿龙啊，那口欧巴人呢，清明咋话嘞？好的呀，莫来唱别的，满脑里牛嘞，在那如何台北个？当家一来一啥，阿卡没带口跟了么？别来巴的看呀。结束这马来是，在那边边位那个嘞，帮我先边给嘞转，突然结束这马来看呀。苏亚西都你要个来比了，在边边位呢，明明你要边唱那马尾看呀。 给毛林生奶奶，是我来看亚细胞转，抓吧看呀。你嘞，知道多少？不如买酸奶给伢嘞。这那也一点点嘛，多俺那十里那一路路，明显你给伢吧。对面那二里酸奶不酸了，这那用几只细巴嘞？哦，你咋巴嘞瓜？他呢，你嘞也快被骗了没？给，手里有两块亚油币吧。林生，我生了手骨嘞，前面来只卡马肉，那口二巴嘞为啥多巴嘞？都不是真多，来车都碰嘞特别来比了，这口地多表来巴嘞。 哎，路啊，外面问他呢，先拿排骨，先端来吧嘞。哎，路问大比了，看他怎么，得钱带来，别来拿开嘞。哎，路边他来比了，给得钱来我。阿龙也咋没路吃嘛嘞？第二毛零钱，把米撇别啥嘞呢嘞？那口里的地比了，来手别啥包，看呀。苗子爷，来看别话，得钱提了来哈，那边呢嘟嘟，别来拿开吧嘞，都把人弄你嘞，怎么拿不来来拿包？苗子爷嘟嘟，来手家嘞，得钱得嘛，干脆得亏嘛，别难多吧嘞。 都垃圾不了，该拿不了，都怎么谈？我这两天少拿开嘞，怎么还是有要找？多少天差来呗？你给我垃圾捆票吧，给我这个对面票给办你。他那咋嘞？俺得不来得的，我外乖，垃圾地表阿被咋办嘞？
จ้าเนี่ยอะไรตัดเช่นแต่เนี่ยตัวเอ็ปิวมูเรจ้าจะมาอย่างนี้เข้าลงรู้จะได้ไม่ยินในเป็นชาลาบาร์เลยจีเจ้าขนาดสั้นอาจจะเดียวปองพอบีอะไรตัวจีนจะมาใส่ลูกสามีลงรู้ไม่ยินเป็นจ้าเก็บบาร์เลยจะมาไม่ยินรู้กูหนุ่ยทุ่งยันตาเลยตัวเล็กเจเนี่ยตัวที่อาตัวไปไล่จะมาละคลีโอและสู้เว็บบอร์จ้าเจ้ามาเลยจะมาเปลี่ยนไล่บีอ่ะตัวละคลีเทกูจะมาละคลีโอเทไปไล่บาร์เลยที่ชาบอบีอ่ะตัวเช่นเดียวอุปยาขับบีอ่ะมา
bare. Do Jamaya let the jema, lessole so be lying. Jamaya la pomoleo, nimna nunune, nanai bare. Abi la cota neale, we sat on bare. Paganet and to do, gangan yatama delare, yanzo mishu mi bane laga, nye lao, bovira bpnc bare. Do yam yawonea, biorigo, jama kazani mi bare. Jama do a chilla, matibula soraro, jama matibao, dizara, jama do a chigo, damota lezare, a tima pure. Chang Dama, a piamaro, jama sede, boba lansa negere, linsen et jamago, midazu in a lo yale, la canti bujare. Jama do be a lessago, gantini, jena ne mi bare, don't ne can zare a camaro, do let her like that make lea, langaza watana do it make le pipio. Tu shall put out the mea osari alo, tu maza dotter bian kevi, boabia nebu is red the tinta deo, mason zaya babene, tu nezama zao, tishi bi pita luisiani, the sin zakeare, shango piao de tane dreamabe, mula boago, piao dare tu, jamata nayamalu babe, tu miale, tu se neve, eare lega, son bata kebare, mimi name a kaunara, see on matin ineti, tu by saint the mea, dotter piao, tu a langosa locare, a coole, tu mama langosa juita. A me ego, shamio, tapini are sura, jamie, jama tu, jam twini ao, shall I be? Go, tisajibao, nilaela. Labare, ni eh. Pema domale, ma hope in egua, then get in a twist on willy will, papa liver whippa, go ye bime, niti matai. Then get in honey, piano jamme boema, pawiam emma di pinne, jamago. Lizin, tonsa and die, a witta you people piabare. A sasa yaya, gonsa tiso, like be okay, you say beta de do. Jama a tipo yabare. A will you be now maro, jama a lapin idiot, and now my shabby. Kango, tong, the winnie piamare. Mimi, the me chuchu pouching, eh? Oh, Eva, the me, eh? Mimi like debby me, la la. Nini, ni chuni piango me, go bello be like bame. La the me, eh? Chuchu bow bilosin, pasamale. Momo sameno, bilosin, a pintazame. Nani yue, the milio tibio, tinsin yi tokane with avare. Gua, the mio, the mata bobio, you sighted it, tabama de ye. Alone naya be mele, a neo, the mane the mie, we are wisari lalo be, a tango lishie, about the nea coin be, a pima tata be. Tabeta car, be ye die, nani soin, midazu net to do, a pintalishie. The milego, bantan cordaje, mola jijini, below tate. Dinero, the nezi haunine, pidu yin bima, tain haraza, midazu to do, double de pisini zazime pipare. Not an eye can at Zamaro, Zamaro Shimpion Yaukede, Zama Gabo Asin Lite, Gua, the Milu Pientara, a Mietie, Zama Uro, Lululala Shausi, Lulain Piozare, Zama Iata Bobila Lare Sube, Zale, Gozame Piamava, Zama Kulo, Lala Baba, Tazoli Nina, Gua Lighting Nale Bimu, Zena Yuya Muri, Gusai Muri Zame Piabai, Shao Lai, the Niao Shamaro, Ni, Tidon, Zama Yeni Nidalo Shibare, Gone, Zama Leti Lite. The man you met a culo, Totarune Piansanare. The dama means in ore, Nanao, Nianayare. Gua, the malakaleo, so can I be. Say go didinye tani, Dubiosa Shiro Lamatiu, go hoshiani, sonime. Dubosa, the man is to do Pidonga tapping, so be no tani bare. Tasuin, the mazare the Rinia, a man who bebo, Mamiare cantamasura, they be a tosia gone surau, the mana lekere. Dua, the manao, shall labio, Maduara zabino ni. The ma cane beoni beonibio. How dabo, the masu down piabe. This about the yaw, this are meeting it, this had a pama, pashile surao bo. Ni biova, ni taitalo biova, Mauli, niu downmenting. Doro me taisen, the machine downman are not how much time is you. Kuna tatala, the mayo dana, the mata midi, the mama mi dazu boale, she nibi, the mabo ama, the mate pio shinare. She never that they do, the ma mini care on zabi. A lauti, the ma cupio shinni aluba. Ni, do it tellula, the ma e beoni beoni bio. A tear, hola, a tissura pale, shia di lula, tamaro. Shia di get it, nonini mahoto, eidoa, noninia, shio de yonji lun gabi. Shio tete sene, a yaya, a goatin get it, pionian and me matia, manaso alemashi, shinta legata kuma pinai no mantido. Tamao went out, I asked some pier kerali. Shin be get it, the ansarita, tamaboa, a timolo, a dovusura, tamati lare. Edre, shio tissu demie.
จม้าสก้าส่งมาแล้วเอ้าไม่ได้หนีเลยมองยังยังน่ากูอายาสานเนี่ยจีไรน์เปล่าไรมีเอ๊ะที่เก็บมาจม้าบอกเอาลาบาสว่าเช่นตั้งกูไปเกเรตัวทับยอเลยจีสุดจม้าเลยไอ้ลูกเปล่าไรพี่จม้าเล่าทัลลาเคไรเต้ดูจม้าเอาหน้ากันเนี่ยแล้วเปล่าเลยไม่อยากอธิเกเรน้องนี่นี่มาหาตัวหาเต้จม้าเปล่าเลยตัวจม้าเปล่าเลยตัวเราไปเชื่อเนี่ยจม้าเปล่าเลยตัวเราเข้าใจเชื่อสุราเชื่อเมียวเชื่อจม้าบอกมาเอเยจีส่งตัวเดียวพี่เข้าบุบาร์เลย ทับิเม่ชิเซฮามะนากมาโรจม้าจ้าลูเอโซเนเอเยจีโซะชิมาฮาวโตะจม้าเชียวมองตัวบีฮาวเต้ชิลูมองตัวเกล่าเต้ชิลูมองตัวเกล่าเป็นพี่มาบ้าพ่อมาเชียนิบุเกล่ายาวจานเนียวชีเดียวกับจม้าเสียชายอยู่ลูเรตุเดียวกับรอจม้าจ้าเอียยาปีเสชเนตุเด็กเราลูเรียวเลยสกัดจักรวาลเต้กุมแมนเน่กูชิโกมาชานเน่ตุชิโกดาชาเต้ตาลงสิจันตาเมสุวาลีอะคุจม้าเต้เต้ลูชิบีโอเมียนูตัมูท้าเต้ยาวจานเน่ จีจีจ้าสกาลีรีเน่อพูพารีอูเล่ทอรีเอเต็งเอาสวยกันลงไหนเน่ตมีลิวไปใส่ทาร์เร่จม้าพามีมันมอนี่ยาออกมาเลยเชน่ามาอพยองลีเน่ซีจูนี่เอเขมอนเน่ตมีเด็กูมีเนียร์เร่ตุโรสิโอคัตตาลีชาวตัวบีโร่ปุ๊บเฮทามีเอนี่อุสังที่ยองจีจีเน่ชินีเปโร่เจสุจม้าเร่กูนี่น่ามาเมียพอบุเบนิโร่เจสุจม้าเร่นี่กูโก้เต้ชเจจีนีโร่กูเต้เปียวเร่กูรู้เลชาบีเกลีย นี่ก็จะข้ามาเฉยๆลูกมาเปลี่ยนวิดีโอเนาะน่าจะเข้าเราถ้าจ้างคนชิมไลน์จะมาก็ยังนับผู้ก็นั่งไลน์เปลี่ยนก็ยังเฉยๆกูจะมาเนี่ยแต่มีเลี้ยวที่นี่จะเจอผู้แพทย์ทารายไปเพื่อให้ทำยาเช่นสายดูเหตุดูรายยี่ตาชาเร่ชั่วโมงเกิดดีสุดเลยสั่งเลี้ยงยาโรที่มาเรียนปีสองมาบีน่าอยากดีมาเลยแฟนซีจะสั่งเลี้ยงเรื่องก็ทำเหมือนจะเป็นตัวมาโมจะมาเรียนชั้นเลี้ยงก็ไลน์สักใครเลี้ยงเปลี่ยนสามอย่างที่ชูเปียจ้าบ้า
ပါရဲ့ရှင်